Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марша догӀийла, вежарий. Приветствуем всех, кто сегодня зашёл на голосовой чат. Видимо, я так вижу, тут много тех, которые на чеченском не понимают. У нас так по плану было запланировано на чеченском языке. Но если есть тут, которые на чеченском не понимают и хотят что-то высказать или спросить, сперва мы дадим вам слово. Потом уже после того, как немножко на русском поговорим, тогда, наверное, переключимся на чеченский язык, иншаллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Ваш Адам велла те аьлла хьабаьхкина хир бу, дукхахберш буй. Къаьхьа ма ду чу, айвалила ялли. Да, да, видимо. Вот эта новость всех заинтересовала. Ещё раз повторюсь, те, кто на чеченском не понимают, могут задать свои вопросы или высказать своё мнение. Вообще у нас по плану сегодня, ну, на чеченском языке эфир был, но я тут вижу много имён, которые, я так думаю, не понимают на чеченском языке, поэтому какую-то часть эфира посвятим вам, если есть какие-то интересующие вопросы. Мы постараемся ответить или послушать вас. Давай я задам тебе несколько вопросов, чтобы, Давай, давай. То есть обобщённые вопросы, которыми интересуются все. В общем, на данный момент что известно об этой аварии? В целом, что, кроме того, что было опубликовано, есть какие-то сведения, какие-то инсайдерские данные, фото, видео, аудиоматериалы насчёт этого? Особо больше ничего нового как бы нету. Есть какие-то видеоматериалы, которые мы не можем опубликовать, так как в Чечне за просто видео, сделанное и отправленное нам, за это преследуется, даже может грозить тюремными заключениями. Поэтому люди боятся нам присылать. Тот, кто даже присылает, присылает с условием, что мы сами посмотрим, но не будем публиковать. В общем, вот такие есть видео. Ещё больше ничего особо такого нету. Как бы люди попали в аварию, но Чечня, она такое место, мы сами, конечно, понять их не можем. Когда Кадыров болеет, они не хотят признавать, что человек болеет. Когда они попадают в какую-то аварию или ещё в какое-то неприятное для них, как бы, в какую-то ситуацию, они максимально пытаются скрыть этот факт. Ну, тут также, думаю, необходимо отметить, что аварии с летальным исходом для семьи Кадыровых обыденность. Многие из членов Кадыровых ещё в юности совершали аварии, и получалось так, что они разъезжали на таких надёжных иномарках, а те бедняги, которые живут в республике, которые ездят на «Жигулях», так сказать, на «Лада», а мы знаем надёжность «Лады», которые сталкивались вот с кортежем или с одной машиной из семьи Кадыровых, они умирали в частности. И, собственно, сейчас тоже такое и произошло. Мы знаем, что чаще всего Адам разъезжает на Mercedes Гелендваген, почти очень надёжная, очень такая, скажем, твёрдая машина. И, как обычно, обычный участник дорожного движения, который разъезжал на менее надёжной машине, может получить серьёзные травмы, вплоть до парализации или же смерти. Вот такое много раз происходило в республике, в Чечне, и они вот скрывали это Не то, что именно семье Кадыровых, в целом окружении Кадыровых такие аварии не первый раз, и думаю, что и не последний. Я тут вижу, девушки тоже руки поднимают, но мы извиняемся, у нас правило, что в нашем эфире женщины не говорят. Если у вас есть какие-то вопросы, вы можете присылать на обратную связь какие-то вопросы, если есть. Мы постараемся зачитать и ответить вам. А так тут у нас правило, что женщины в эфире не говорят. Обратную связь вы можете найти вот с канала, который я сейчас говорю, вот Зелимха Зандакъ, вы можете перейти на канал, и вот последняя публикация, там есть обратная связь, есть WhatsApp номер, Instagram Direct и ещё вариант, короче, чтобы вы отправили нам свои вопросы или пожелания. Также в описании этого канала тоже есть обратные данные, данные обратной связи. Зелим, как ты думаешь, почему именно местные СМИ скрывают об аварии именно с участием Адама Кадырова? Ну, чтоб ихние враги не радовались. Чеченский народ будет рад этому. Они не хотят, чтобы чеченский народ, поэтому максимально пытаются скрыть. Они понимают, что чеченский народ Кадыровых, Делимхановых, Даудовых и всех этих предателей, что их ненавидят и радуются любым ихним бедам, поэтому максимально как бы скрывают свои неудачи или свою любую, как бы, свою боль, да. Поэтому всё элементарно, думаю. Ассаламу алейкум. Тахана гӀазкхи маттахь хир йолуш ю хӀара? Мы сейчас из-за того, что, ну, много русскоязычных зашли сюда, ва алейкум ассалам ва рахматуллах, немножко поговорим на русском и перейдём, иншаллах, на чеченский. Ну, видимо, они... Пожалуйста. Не понял, повтори. На русском говорите, чтоб мы тоже понимали. Интересующие вопросы. Постараемся. Интересует всё. Таких интересующих конкретно вопросов нету, просто интересно. Ну, в основном то, что мы тут говорим, это то, что мы публикуем, да, просто обсуждаем это голосом, можно сказать. Вот за целую неделю то, что мы там посты писали на канале, да, мы просто озвучиваем и как вот обсуждаем, да, между собой. В основном те же как бы темы бывают, чтобы вы понимали. Ничего, ну, такого особо нового, особо ничего не бывает. Вот. Вчера, сегодня я активно мониторил именно чеченский сегмент интернета, в частности, Инстаграм. И что наблюдается, вот, интересный момент. Казалось бы, трагедия республиканского масштаба, как минимум. Но мониторив именно, ну, в большей степени Инстаграм, я понял, что жизнь, как обычно, продолжается. То есть турнир ACA, где участвовали в основном приближённые Кадырову спортсмены или же ставленные ими организаторы, в частности и президент этой организации, все они находились на своих местах, все они принимали участие. Разные блогеры, комики, которые продолжали снимать свои вайны, свои сторисы, свои шорты. Всё как будто бы ничего не было. То есть представьте себе, бывает так, что что-то становится с человеком, и его в республике раскидывают, чтобы за него помолились, за его упокой, если он умер, или же за выздоровление, если он болен или попал в аварию, подобную ситуацию. Но тут они вынуждены даже ограничиться этим. Все развлекаются, все живут своей жизнью, Всё как будто бы ничего и не стало. То есть даже вот это благо, чтобы народ делал за них дуа, чтобы народ помолился за них, вот этой благи даже Аллах лишил их. Получилось так, что они были вынуждены скрываться, и даже был момент, где один из владельцев аккаунта в Инстаграм попросил делать дуа за него, то есть помолиться за Адама. И охрана Кадырова, вернее, Адама Кадырова налетела на них, чтобы он удалил этот пост. То есть человек не мог попросить, чтобы за него делали дуа. Вот странная ситуация, субханаллах, на самом деле. Но, видимо, он выжил всё-таки, да, получается? Не понял вопрос. Адам, говорю, видимо, он всё-таки выжил. Да, он выжил. Но там, знаешь, как, то, что было опубликовано, то, что мы могли опубликовать, опубликовано, а многое, что мы получали, или же материал, или же инсайдерской информации, мы не можем публиковать из-за присутствия опасности тех источников. То есть им грозит опасность. Мы знаем, что человек вышел из своего ресторана, где он работал, вернее, заснял просто пробку, которая образовалась из-за кортежа Кадыровых, одного из Кадырова. Он просто куда-то закинул в группу семейную, может быть. Оттуда это видео разлетелось, и всё. Уже сколько лет? 4-5 лет его нету. То есть из-за того, что он заснял возмущённо пробку, где скопились автомобили из-за кортежа Кадыровых. То есть из-за элементарного видеоролика, который длилось до 15 секунд, этот человек навсегда исчез. Его нет уже. Поэтому люди опасаются, даже тот материал, который получаем, мы сами не публикуем, хотя отправители говорят, что они предусмотрели меры безопасности, что они осторожно сняли или сфотографировали, или записали. Поэтому мы сами бываем вынуждены отказаться от публикации такого эксклюзива. Тогда в чём смысл? Не понял вопрос. Кто-нибудь понял его вопрос? Что значит, в чём смысл? Не понял я. Нет, нет, не понял. Смысл чего? В чём смысл вашей работы? Смысла нету, просто работаем. Чисто для прикола вырубил Барицу. Ну, смысл деятельности, смысл работы, конечно, наблюдается потихоньку на протяжении столько времени. Наблюдается с помощью обратной связи, наблюдается, то есть тот факт, что мы получаем этот материал для того, чтобы самим удостовериться, это уже достаточно для нас, альхамдулиллах. Мы же где-то год назад ещё писали, насколько я помню, что вот эти кортежи нарушают ПДД. И Адам может пострадать. Беспокоились за него. Да, у нас была информация. Не слушаются, ребята, просто не слушаются. У нас была инсайдерская информация из ФСБ, скажем, что такое возможно случиться в ближайшее время. ТӀаьхьара цхьа пауза мега цо аьлла боху, я бехк ма биллахь. Да. Сейчас эту шутку как бы не поймут. Это была просто случайность. Мы ничего как бы не знали, нам никто ничего не говорил, просто так получилось, мы написали. Предположили, да, просто? Да, просто было предположение, и просто наше предположение год назад сегодня просто совпало. Вот так мы. Но это же предположение не с обума мы взяли, как бы не было, потому что это не один раз повторилось. Это уже систематически они убивают людей, и поэтому уже это было ожидаемо. У них же, по-моему, ещё один ребёнок тоже 11-13 лет, по-моему, ушёл, этот Турпал Али, что ли, его племянник Рамзана. Тоже бешено ездил на машине и, об столб, по-моему, поздно. Да, по-моему, разбился насмерть. Да, об столб. Да, он разбился там в селе у себя, вот это их родовое село есть. Да, вот да. Это у въезда, вот это привычно, вот это арки они делают. Вот он в арку врезался. И, ну, это лет 15 назад, да, наверное, было. Арку. Ахмат Сила врезался, да? Да. Да. Там написано там горизонтально, по-моему. Но это даже не догадки, это анализ того, что происходит. То есть, если человек ежедневно разъезжает на дороге, предназначенной 40-50 километров в час, он превышает до 120 километров в час, то, естественно, рано или поздно такое случится. Если человек не чувствует остальных участников дорожного движения, естественно, это рано или поздно такое случится. Но вы думаете, что Даудов не виноват всё-таки, да, в этой аварии? Ну, кто может утверждать такое? Мы же не знаем, виноват или нет. Время покажет. Адам, хаза баьрчча Украинехь герз кхетта лазийнехь, лечкъа а ца деш, хӀоза шайн гордость дӀа де баха йиш ма яра церан. Но, скорее всего, мы там и вовсе его не увидим с его медалями. Но он, по-моему, этот, за то, что атомную станцию охранял, он получил медаль всё-таки 2 дня назад. И вообще прикол было это. Они сперва, знаешь как, они сперва поздравляли его, публиковали вот именно, поздравляли его с получением нового медаля. 2 дня назад это было. И раз везде попытались удалить эту информацию, потому что они преподнесли так, походу, будто это кто-то, совещание. Походу, на этот раз кто-то сглазил его, походу, с этой атомной станции. Да. А медаль он получил именно на этом совещании. И прикинь, они преподносят совещание, будто бы сегодня произошло это, именно вручение этого медаля, всё это, весь этот канитель как будто бы сегодня случилось. Но ещё 2 дня назад они публиковали именно фрагмент вручения медали. Прикинь? То есть попытались исправить, но не получилось. Знаете, что мне интересно? Медали-то он получает, ладно, короче, не нам, короче, судить его. За что, зачем. А сколько денег они выписывают каждый раз, короче, из этого бюджета, там, Ахмат фонда и так далее, или путинского фонда, сколько денег они выписывают каждый раз этому вручению? С этой медалью, что ли? Делан неӀалт сеттийла шуна, нах яц шу, нах яц шу, Делан неӀалт сеттийла шуна. КхидӀа, кхидӀа, кхидӀа. Больница ву ма. Всё. Всё, нохчийн маттахь дӀадоьду вай. Вай беш хьабаьхки шуна. Переключай. Жинчу меттах девлла шуна. Ахьмад Шамил веана шуна. ХӀун дара цига, ну, хьабаьхкинера? Баьхкинера де, цигара. Ахьмад. Даун вай, даун вай яш иза. Озон ца вай иза. Хьан вай де, да? Аса ца вай. Ахьмад-Хьажи, некъ гойту. Чисто, чисто мел хьакховдо ве, чу веанера ма цунна. Иштта нормально, чекх Хьажи, Ахьмад-Хьажи вирди, Ахьмад-Хьажи вирди мел хьакховдо чу веанера ма цунна. Боьмаш ца деш, нормально хьавогӀуш ма вари. Ша ара вали. Боьмаш мел кхайкхош вара, боьмаш дийча ма цара, цундела ца вайра кхой. Цундела ба ас мел кхайкхабар нормально ма дай. Боьмаш ца дийча. Кху чохь къамел дан йиш яц вайн, уьш вехка къамел олу вайн набелхаш. То официально переходим, да, на чеченский язык или что? Да, мы перешли на чеченский язык. Если у вас есть какие-то вопросы, можете на русском задавать. Кто на русском будет задавать, мы будем, иншалла, на русском отвечать. Или если на русском общение начнётся, ну, кто не знает на чеченском, мы будем, иншалла. В общем, ты, в общем, рассказал про суть эфиров. Ты рассказал вроде бы, да? Нет, сейчас Абдулвахид, иншалла, зайдёт, он как ведущий начнёт. Я имею в виду для русскоязычных, для тех, кто не понимает чеченский язык, этот эфир, как бы мы здесь просто обсуждаем новости, которые происходят у нас. И те новости, в основном, то, что мы обсуждаем, это здесь публикуется на канале, поэтому здесь, если у кого-то какие-то вопросы есть насчёт каких-то событий и так далее, пожалуйста. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Марша догӀийла, вежарий. Дистхила мегар дуй, дистхила? ПаргӀат буй вай, дистхила йиш йолуш? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Де ду-кх, иншаллах. Тахана цу вай дуьйцуш долуш долу хӀума, тӀаккха и гӀалахь хилларг, и лазийна Рамзанан бераш, вешин бераш ду-кх цу юкъахь. Иза иштта просто так хилла хӀума дац иза. АллахӀа шен хьикмат хиларе терра, генна АллахӀана ша дика шен хааре терра. Дуккха а дуьненан даьхни делла Кадыровна. Шорта ницкъ белла, рицкъ делла, дарж делла, муьлхха меттехь а связаш ю. То есть цунна мича дац ца дийнарг ду-кх иза. Цхьана хенахь, цхьа къамелехь цо хьалха цуьнга ладугӀуш хезна ву со. Ша жима волчу хенахь мечтать дечу хенахь, мэр города хилла чӀогӀа мечта яра ша. То есть хӀинца цуьнгахь долу хьал, цуьнан мечташ, хилла йолу мечтал а йоккха мечта сбыться ца дина-кх цунна, иштта аьлча кхочуш хилла-кх цунна. Сверх хир ду-кх вай. ТӀаккха ХӀокху 26 шарахь эр ду-кх вай, хӀан тӀом болабелчахьана, бусалба нахана дуьхьал, гӀийлачу нахана дуьхьал, къоман дуьхьал болх беш хӀара къам, шайга ма-тагӀало, ваха а тагӀош, хӀокху къоман шайга далуш долу зуламаш а деш, байарш, лазарш, дӀабигарш а хилла. ХӀора чу цара дӀабигна болу гӀийла мискачу нехан чу сигаттам беана. Сигаттам беана тӀе хало еана волуш волу саг, иза охьатаьӀна гӀийла хуьлуш ву иза. Цунна орцах вала саг ца хуьлу, ницкъ алсам тӀетаьӀна хилча, дуьхьал баккха ницкъ ца хилча. Кхин цхьа а ваха а меттиг ца хуьлу цуьнан, АллахӀ хуьлу-кх цунна виснарг. Оцу АллахӀе верза иза, оцу АллахӀе доӀа доккху даггара. Я АллахӀ, со хӀокху балех а ваккхахь, хӀара суна тӀедеана долу хӀуманах кӀелхьара а ваккхахь, хӀара бала суна беана волуш волу саг, я АллахӀ, со лаьцначул а эзарза, бӀозза кхин а бале лацахь. Шен доьзалца, сан доьзал ма хьийзабара, шен доьзалца зий ахь иза, я АллахӀ, олий, дуӀа притеснителя ду-кх иза, юхакхеташ доцуш долу, шена зен дина долу, шена зулам дина долу сага дина долу доӀа юхатухуш дац, АллахӀа ша жоп луш ву боху. АллахӀ ша сиха а вац боху. ФирӀавна а, кхин болуш болу тиранаш, уьш АллахӀа хьалха бӀаьххьа хьалабовлийтина уьш. Зуламаш деш нахана, нах хьийзош, багош, бойуш дуккха а тиранаш хилла вайна. ХӀара хало дӀа ма ца йира те, хӀара бохуш дуй? Дуккха а десятилетиями оцу нахана гӀо ца хуьлуш, мата насруллахӀ, ала инна насраллахӀи къариб аьлла. Къуръан чохь Дала боху, сан галваьллина и сураш. Боккъала а и толам маца хуьлу бу те? Боккъала а и толам маца хир бу те, ала инна насраллахӀи къариб, боккъала а и толам герга бу шуна, АллахӀа боху. Адам собаре ду, охьатаьӀна саг собаре хуьлу, гӀийла хуьлу, доӀа чӀогӀа деш хуьлу. Тахана Дала ша долу хӀума дала а делла дуккха а шерашкахь. Блаженстве эр ду-кх вай. Находиться деш ву-кх иза, цуьнан доьзал, цуьнан го. Амма ша воккха а хилийтина иза, доьзалш а хилийтина, доьзалш а хилийтина цуьнан, тӀаккха АллахӀа цуьнан лазаме долччохь гӀура, цуьнан дог Ӏовжун долччохь гӀура, цуьнан доьзале сигаттамаш тӀебохуьйту. Иза АллахӀа чӀир ю иза, чӀир иштта АллахӀа оьцу, цу саге шегара ца эцийта, и вен ца ве, и вала ца валийта, и дийна а ву те и саг, цуьнан бӀаьргаш хьалха, цуьнан доьзалгара чӀир а оьцу, цуьнга са а гатдайта цо, цо нахе ма гатдайтара. Цундела, вот тахана хилларг это наглядный пример дуй, АллахӀа хьикмат долуш хилар, АллахӀа чӀир оьцуш хилар. Рамзан начало ведь, только начало. Рамзан, дуккха а хӀумаш гур ду хьуна, хьайн доьзалера халонаш гур ю хьуна, хьан нахана тӀеяхкийтина халонаш, сигаттамаш. ТӀаккха иштта сагатдан дезар ду хьо, больнице тӀаьхье дан а везар ву хьо, доӀанаш дан а дезар ду хьо, хӀара бала тӀера баккха бохуш. ВаллахӀи, наха доӀан доӀанаш, наха доӀанаш чӀогӀа ду хьуна. Цу доӀанах лар ца велар хьо, къа ца хийтта хьуна къомах. АллахӀ бекхам бойла-кх бусалба нахе а, дуьнен чохь нохчийн къоман балехь мел латтийна волу саг вуй, цуьнан декъа мел волуш волу саг. Бекхам массарна а хир болуш бу шуна, бусалба нахана зе динарг, нохчийн къоман зе динарг а. ДӀахьа ду шуна массарна а, со велира. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ХӀун деш ду шу? Ӏаш дуй шу? Могуш, мегаш ларош дуй? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла ду. ХӀун деш шу ду? Сайнга кхуллу лелаш бара. Эфир Дела даун салам, марша хир. Валлахь, кхуза цац тезет даьлла, цигахь жима хьедалар кху. Вистхила, со тезетах лаций, аьтто белахь. Кадам беш дистхуьлуш хӀума дича дика хир дара цунах лаьцна. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Брат, можно на русском, да? Вот я не чеченец, поэтому хотел кое-что уточнить. Можно, можно, ахи, задавай вопрос, то, что ты хочешь, задавай, на русском ответим, иншаллах. Хорошо, я сам кыргыз, братан, я мусульманин, альхамдулилля. Братья, вот скажите, а насчёт Хасана Халитова, он как-то пропал уже. Есть новости об этом? Вы не знаете, братья? У него всё нормально, просто он не в эфире, а так нормально у него всё. А, всё хорошо, да? Да, да, да. Просто я вот у него на личный, вот который обратной связи есть, я написал, он не ответил. Вот поэтому уже давно хотел уточнить. Ну, у него всё нормально, если он даже не отвечает, нормально всё, как, просто он сейчас общественную деятельность пока приостановил. А, всё, всё, альхамдулилля, братан. Спасибо. Спасибо, братья. Ну, не за что. Не за что. Абдулла, кхидӀа вистхила чекхвал. Эфир гӀазкхи маттахь ма яц вай? Яц хьуна гӀазкхи маттахь, хаьттачу гӀазкхи маттахь жоп лур ду вай, а так обычном эфире он, иншалла. Настроение дӀаеллера Абдулла, гӀазкхи маттахь меч. Окху Абу Халида аьллачун тӀетухур дара ас, Абу Халид Тумсос аьллачун. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. И тахана дӀадоьдуш долу хьал, Абу Халид, царна иза цунах масал хуьлуш делахьара, дукха масалш, дукха шайна тӀехь, АллахӀ Дала билгалонаш гойтуш яра царна делахь а, царна цунах масал ца хуьлу, я цара цунах масал ца оьцу, я уьш шек дӀа а бац. Иштта и къам, шайн луъург шайн дайш ю аьлла хеташ, оцу махкахь шаьш дай ду, шайн луъург шаьш дийр ду аьлла, иштта ойла йолуш бу уьш. Амма АллахӀе кхел яц, АллахӀ Дала яздина долу хӀума, иза таро йолуш волу стаге гай, онда волчуьнга гай, даржехь волчуьнга гай, цхьа дукха тӀаьхьа нах хӀиттина волчуьнга гай, цаьрга юхатохалуш долу хӀума дац иза. Я Ӏожалла юхататтар дац, лазор дац, больнице вахьар дац, цомгуш хилар дац. И далахьара, валлахӀи, биллахӀи, и далахьара, хӀокху кхеран керахь и Ӏожалла ялахьара, кхеран керахь и цамгар дарба далахьара, кхара хӀора дийнахь шайна хьалхара и къам дӀа а луш, иштта дӀахӀаллакдеш, цхьана дийнахь баьхна оха дуьнен чохь алсам баха хьовсур бара уьш. Цундела, алхьамдулиллахӀ, окхунах цхьа жимма а ойла еш волу, хьекъал долуш волу стагана масал хила дезаш хӀума дара иза. ХӀокху дуьнен чохь а АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен кхел гойтуш хилча, оцу эхартахь иза хир йолуш юй. Оцу эхартахь иза хир йолуш юй. Нахана тӀехь дозаллаш, кураллаш етташ, нахах баша а ца бешаш, некъаш дӀа а къовлий, хьажа а ойла, некъаш дӀа а къовлий, нах сахьташкахь латта а беш, нах шайн дагахь неӀалт олуш, валлахӀи, бу неӀалташ кхийкхадеш, нах цу пробкехь лаьтташ хӀокхеран кхойъ машен тӀехъялийтархьама. А доди иза, даха ма доди и цхьана дийнахь. Хьан мел чӀогӀа дика йоцуш машен ялахь а, мел чӀогӀа хьо некъ хьуна хьацӀанбина балахь а, АллахӀ Дала хьуна цхьа, хьуна дагахь доцучу хӀуманах бахьана хӀоттой, дуьхьал долуш ду иза, хьуна тӀеӀотталуш ду иза. ХӀокхарна ца хуьлу, хӀокхара маса адам дийна кхара, хӀокхеран чужа КадыровгӀеран тайпана тукхам гергарчара, хӀара дуьххьара хилла авари ма яц хӀокхеран, хӀокхара дукха нах ма байина авариш еш. Шаьш шайн луъучу агӀор лелаш йолуш ду, некъаш тхан ду, хӀара Нохчийчоь тхан ю, тхайн луъучу агӀор тӀема а дер ду, тхайн луъург дийр ду аьлла уьш лелаш бу. Амма АллахӀ Дала сацаво-кх цхьана дийнахь. Саца ма вина, патриот сацавира. Делахь масал хиллий, ца хилла, кегвелла вахийча хиллий, ца хиллира. Делахь цхьа АллахӀ Дала бина бекхам буй те суна аьлла, и ойла ца йо, и дог дӀакъовладелла хилча. Быстрый, ца быстрый, хӀорш, хӀокхара стаг ца вуьйш, хӀокхеран нах баш дукха бисна ма бац, хууш дерш ду уьш, ца хууш хӀокхара мел леладина и хӀуманаш нахана тӀехь. Цундела цхьа жимма сама а довлий, цхьа жимма ойла е. ХӀинца кхин а масал хила дезара, хӀинца и дустумчикан улле а бевлла, цуьнах хӀинца кхуьуш болу кегий нах эр ду-кх аса, хьалакхуьуш болу кегий нах, цхьа шайх бӀобулуш болу нах буй, цунна гондахьа, и долу дахар хӀинца тахана оцу дустуман гондахьа ду шайн долу дахар, шайн ша долу жималла а, шайна дезаш долу хӀуманна тӀехь дӀатарделла-кх аьлла хеташ болу нах, БӀаьрганегӀар туху заман чохь хӀун хилла, хийцало иза. Цундела ахь до нахана тӀехь ахь цхьа аз там дина тӀехула хьоькхуш болу мохь буй, кхана хьан воьлла метте аьлла, жоп тоьхур долуш ду оцу тӀера, оцу машен тӀера хьо вахьа ма воьссинехь. А вахьа вуссий? ВаллахӀи, вуссакх. Или хьо ата а лой, кеглой вахьа вусс хьо, или хьо улле а ваьлла, ахь дустум, дустум бохуш, эшарш лоькхуш, цунна гондӀа тӀараш детташ, цунна зуда хьоькхуш хьо лелла, хьайна хан тӀе волу тапча а хилча, дӀахахка хаза тоьлла машен а хилча, цунна уллехьа, цунна зуда хьокхуша, цо оцу капек хьалуша, иза хилчхьана, хьайн долу дахар нисделла, тараделла ду хьо моьттуш верг вуй Ӏехавелларг. Хьуна хьо санначун къаьсттина чӀогӀа масал хила дезаш хьал донар. Дела, иштта дӀадолуш хилла хӀара дуьне аьлла. Ну, церан керара и дӀа ма даьллехьа, хьайна до тӀеозор волуш болу нах буй, ахь тӀехула мохь хьекха болуш болу, ахь таӀзарш дина болу, ахь хьийзабина болуш болу. Цуьнан ойла е ахь. Нагахь санна цу авари юккъе хьо ца нислохьа, хьуна авари, по-любому, царна юккъе гӀертача, церан круг юккъехьа, нахчий къам хьийзадина волу стаг вуй, цунна авари хир йолуш ю шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, цунна тахана ца хилахь, кхана авари хир йолуш. Не обязательно машен дӀа а тоьхна йолу авари. Авари цунна аша хьийзабина болуш болчу стага йийр ю авари. Хьан воьлла аьлла метте хӀинца. Эй, бала, рес рох, баракаллаху фик. Ансари, тезет, хьенан тезет, хаш варкъа из, Мускиевер вежарий баркъ дӀакхелхина болу. Хиваш. Церан да дӀаваьлла тезет дара тахана кхузара. Воккха стаг. Варизга дӀакхелхина. ДӀаваьлла тӀаккха, машалла, дуккха адам дара гулделла. Тезетехь. Дала гечдойла цунна, инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Амин. Вот и санна болу нах буй, и санна болу нах буьйса нахчий къоман юккъахьа, лар тӀехь болчу нахана юккъахьа, наха цӀе а йоккхуш, наха дозалла деш. Шен чуьра пхиъ доьзалхо, пхиъ доьзал. Иза Делан новкъахь ара а валийтина, цу хӀуманна атта хӀума дац иза. Шен доьзал волуш волчу муьлхха ден-ненан хууш ду иза, и мел доккха хӀума ду, и мел хала хӀума ду. Я и шайн доьзалш ца безаш, я уьш совбевлла, я баьхна бац уьш делахь а, хӀокху цӀе а йоккхуш, къонахой болуш, и пхи кӀант Делан новкъахь дӀакхелхина, иштта тахана дӀавалар нисделла оцу Мускиева Ломаьла. АллахӀ Дала гечдойла цунна. Амин, я АллахӀ. Уьш бай ца байнера, авари хилла ца хилира уьш, АллахӀ. Ялсамане, АллахӀ шен шахӀадат елла дӀакхелхина нах бара. Вежарий, интересно, хӀун ду хаьа шуна, подрастающей молодёжи. И авари еш хенахь адамийн тӀехь, и Ахмат Сила хилла те футболка, или же Дустум 13-й хилла те? Хууш цхьа а вуй? Шен бренд яра цуьнан, шен родной бренд. Дера авари ечу хенахь Ахмат Силано гӀо ма ца до. АллахӀ орцах волу шу шен лайна, шех кхоьруш волу, шена везаш волу лайна, зуламхошна волуш вац АллахӀ орцах. АллахӀо дӀагойту, сийла хьайна бу, ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. ГӀора а ницкъ АллахӀера ду-кх. ВаллахӀи, массара тахана цигахь тезетахь уьш хестабар доцург кхин олуш хӀума дацара кхунна церан. ХӀинца дӀаваьлларг церан да а ву, Ломаьла. Цунна дӀакхелхина волу и пхи кӀант. Церан хьегна долу къа хьахдеш уьш хестабеш тахана, иштта къамел дара цигахь дуьйна. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀ Дала декъала войла Ломаьла. АллахӀ Дала шахӀидийн даржа лойла цуьнан дӀакхойла доьзална. Тахана масал эца хӀума ду иза. Масал эца доккха хӀума ду иза. Жима хӀума дац иза, тахана шен пхи доьзалхо дӀавалара, иза жима хӀума дац, иза доьналла ду иза. Оцу хӀуманна сатухуш, собаре волуш. Цу халонех чекхвалий бала а Ӏойшина, АллахӀ дуьхьа дӀавахана иза кхана догӀучу къематдийнахь. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат кӀел, йогӀучу шайн доьзалан шафаӀат кӀел нисвойла иза, иштта дӀа мел кхелхина болу вежарий. Церан, цо чохь дийца, цара хьаштар йолуш хӀума ду. Цхьа доцца до, син дӀакхелхина болу вежарий бац, Мускиевер церан бераш кегий долчу хенахь хьадаьхкина долу цхьадолу бераш, кхо-диъ шо долчу хенахь, хӀинца воккхачу хенахь, ойла еш, гӀазкхаша розыске велла-кх иза. Муха хир? Да, дӀакхелхинчеран бераш, да? Да, дӀакхелхинчеран цхьа кӀант ву, билггал суна хаьаш, масалан. То есть уьш арабовлучу хенахь, кхо-диъ шо долуш бераш хилла уьш, кхетий? ХӀинца 18 шо сов даьлла баккхий хилла уьш, вот 18 шо кхаьчча тӀаккха розыске белла. Представь, вообще цӀахь хилла а бохуш болу нах. Кхера ма кхера, уьш цундела белла. Вот. И дукха дегӀан дуй. Уьш оцу Вийна волу 27, тохара вийна хилла волу 27 кӀант оцу кертахь. Оцу Мускиевгара кертара бераш дацара цу юккъехь. А, по-моему, Барон. Церан цхьаъ а вара мел кӀезга. Иштта царна уьш дӀабаха ю аьлла, мила вара церан юртара, юьртдаг ца йогӀу суна, хӀей, мича юьртара бара уьш? Цоцойла, цхьа юьртда вара-кх церан, дагавогӀу шуна, чу кхоьссира кхин хьалхо. Шен да вийна, ваша вийна бохуш, дуьйцуш вара-кх иза. И операци, и бераш дойуш, и церан тӀаьхье, цу тӀаьхьенна гуй буй, оцу гонийн операци яра и цу хенахь уьш дӀабохуш. ХӀунда аьлча уьш шайн дӀабахана дай санна, иштта бале бовр болуш бу хӀорш аьлла, церан ойланна тӀехь бу хӀорш аьлла. АллахӀ декъал бойла уьш, и мученикаш. Вежарий, хьахо леррина цхьацца хаттар шу ма дара сан гулдаьлла. ХӀинца и вай кхул хьалха дӀаяхана эфирехь дийцира-кх вай оцу, и Климов бохуш, оцу шайтӀано дегӀан, оцу, и цунна ваша волу, оцу Аптис цаьршимма дина долу къамел дегӀан. Нохчийн йоӀ маре гӀазкхичуьнга хӀунда ца йохуьйту бохуш дерг. ХӀинца цу хьокъехь вайн ма хаьара, вай алуш дерг элира цу хьокъехь ала дезаш дерг а. ТӀаккха сан хӀинца хаттар муха кхоллуш ду? Ӏедал, ду-кх вай шаьш, Ӏедал ду шаьш, махка дай ду бохуш болу, хӀара оккупанташ бац, оккупанташ ду, пехотинцаш ду-кх вай. Цхьа хӀума ца аьлла цара цу хьокъехь. Абсолютно цхьа дош даьккхина дац цара цу хьокъехь. ХӀунда ца аьлла те? ХӀун эр дара аша дуьйхьа цунах? Шаьш кхоьру дела гӀазкхаша цу хӀуманна дуьхьал дош ала, шайн ревность йоцу дела отношение оцу вайнах зударшна. Сан понятие и ду-кх, брат. Абдулвахьид, марзхошна дуьхьал луьйш товш дац, шайн гӀиллакх бу цара лелош дерг. ГӀиллакхах боху, вайх са боху. ГӀиллакх доза дуьйцу хӀума а ду бай. Несалла хаза лелош хилча, нис дӀалело деза иза дуьхьал луьйш. Цхьа ойхьаза вуьйш, марзхо товш дац. Стаг ца лаьара оцу цхьа. Тунца хой, ненан хой ца лаьара, стаг марзхо цхьа кица дарий вай? Вуьшта аьлча, цхьа кетар мезий ду уьш, тӀаккха иза лакхахь юкъадаьккхина хӀума ду иза. ХӀинца нохчийн къоман юкъахь зуда бохуш долу хӀума экаме хӀума дуй ца хууш бац уьш хӀинца. Масала, цхьацца дозанаш хедош шен-шен период ю церан. То есть, къоман дозанаш дуй, оцу къоман дозанаш уьш хедадойтуш, шега къам. ХӀинца масала, вай хьалаьцча, и нохчичо нохчо вер, чӀир йоькъуш дов даьлча, цхьа иштта меттигаш хилла вай, иза а дуй хьуна, бехк боцуш вийначун бекхам беш, иштта цхьацца меттигаш хилла, тӀаккха бандитизм хилла, волелар хилла, тохар, Ӏоттар хилла, амма мостагӀчуьнга хьа а ваьлла, гӀазкхичуьнга хьа а ваьлла, нохчичо нохчичун дуьхьал валар хьуьлла. Мухьаммад, Даудов Мухьаммад ма-аллара, и чӀогӀа экаме хӀума ду, нохчо вер тхан къоман юкъахь. И доза ду чӀогӀа лаьтташ. И ша дуккха хан ю хадийна бара-кх цо. То есть и доза хадийра цара. Нохчочо нохчо вер доза хада а дина, цхьаьнга микрофон ю шуна летта. И хада а дина, и нохчий байар дуьххьара хьаннашка операцеш еш, гӀазкхашка хьа а бевлла, дӀабуьйлабелларш уьш ма бай. Кхетий шу? И цхьа доза хадийра цара. Масала, хьалаьцча. ТӀаккха гӀазкхийн мерхьерчара, гӀазкхиш дуй хьуна хьабаьхкина болу гӀазкхий, Охьа а ховшийна, 2006-гӀа шарахь ду моьтту суна иза, конкурс красоты еш, нохчийн зудабераш, царна хьалха хеста а хестуьйтуш, цхьа хьакхарчий санна, генералаш, полковникаш, офицераш хьа а балийна, царна хьалха къаьркъа а детташ. То есть мостагӀчунна хьалха нохчийн зудабер сеттийтар, хелхадийлийтар, эшаш лекхийтар, и доза цу хенахь хадийра цара. А тахана жим-жима хедош и дозанаш хедайна цара, тӀаккха турпалхой хийцар, ямартхочунах турпал веш, турпалхочунах ямарт веш, ямартхо веш, и дозанаш хедира цара. А тахана и зударий бохуш долу хӀума, и индивидуальность нохчийн зудчун, индивидуальность именно нохчийн зуда нохчийчун ю, масала, гӀалгӀашнай, нохчашнай юккъахьа, кхин цхьа хӀума дац иза чучча захалош дара. КхидӀа дерг цхьа тамашийна хеташ ма дай вай къоман юккъехь, тӀаккха и вай къоман юккъера наха лардеш ду и хӀума. И хӀума лардар бахьанехьа дуккха а шен плюсаш ду цигахь, инзаре дукха плюсаш ду цигахь. ТӀаккха и зуда хьехаяр, политический аренехь зуда хьехаяр, тӀеман юккъехь зударий хьехабар, тӀаккха девнехь зударий хьехабар, зударий цу хӀуманашна юкъабеттар, и хӀума чӀогӀа экаме леррина, и хӀума лардина хӀуманаш ду уьш. А тахана и доза хадо хан тӀееана церан. И доза уггара жим-жим, жим-жим хьа а деана, тахана уггар чӀогӀа меттаза долчу агӀора гӀазкхичуьнга нохчо маре хӀунда ца йохуьйту аьлла, и впритык дац, иза пӀендарш юккъе дойгӀна чу а хӀоьттий цара, меллаша а ца баьхки уьш тӀе. Иза акхарах зависит деш хӀума дац, цундела кхара хьахор дац иза. Иза запланированный акт ю иза, цхьаъ шеко яц сан лично. Шен вахьа а диллина, так, хӀинца хӀара хӀума дӀадоладелла аьлла, шен хӀума ду. Хьуьлла, хӀун ю иза, войско Иисуса аьлла, Ӏийса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, эттехьа бацара уьш, хӀорш шаберш цхьаьнатоьхчи. ХӀара войско Даджала ду хьуна. Иза а кхоьллина, оцу байракх тӀе цара тоха а ца тухуш, хӀума ца йити, нохчий, Ӏаьрбой, ца Ӏаьрбой, саудовский байракх, жаӀара, ца жаӀара, къаьхьа де ду цара цига лелош дерг шайн. И коьртачуьра винегрет яц, иза цхьа презентовать ян гӀерташ дуй, цхьана агӀор. И ша болу гӀурт кегош, хьабохуш, хьабохуш, оцу вай къам дӀаэдеш, чучча тӀехула и къам, къоман идентичность бохуш долу хӀума дӀадаккха гӀерташ хӀинца осетинчаш, кабардинчаш, тӀаккха Суьйли-махкахь долу цхьацца долу къаьмнаш, инзаре эбелла бу-кх уьш, гӀазкхашца эбелла бу, тӀебаьхкинчаьрца, хьабаьхкинчу шиӀиташца эбелла, къаьхьа де ду цигахь. И хӀума оха Нохчийчохь даржоза диссина ду иза. Единичный случай ю аьлча, ю хьуьлла шайн дӀабахана Россияхь Ӏийнарш, дӀабахана аренца Ӏийнарш, царна юкъера цхьацца проявленеш ю, амма массово как норма а хеташ шен къоман и дуй аьлча, и дацара. Дан а дац, дан а дацара. А хӀинца иштта цу тӀе далош бу уьш. Оцу тӀе догӀий и барьер цара хадайой, масала, и барьер хадор ю цара, дин барьер хадор ю цара, нохчийн меттан, Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, массо а барьер хадор ю цара, и всё къам дӀадер ду. И къам бохуш долу хӀума дӀадер ду. Оцу тӀе бохуш бу уьш генара а дуьйна, цундела юкъадаьккхина хӀума ду. Барьер. Просто так, и заметить де аш, и заметить де аш, и заметить де аш, Апти, Алауддинов Апти, оцу гӀазкхаша вуьйш гӀоттуш Ӏаш волу. Иза идеальный кандидат ву цу хӀуманна. Хетий, идеальный, шен даржехь ву иза, мотт хаарца а ву иза, иза гӀазкхашца вуьйш гӀоттуш Ӏаш хиларца а ву иза, полностью ду хьуна, Кадыров подчинениера боху, ну, Кадыров кога кӀелара хьа а ваьлла, прямой гӀазкхий ду хьуна, гӀазкхий кога кӀела вахана а ву иза. Цундела идеальный кандидат ву цара выбрать вина, и тема а ю цара дӀайолийна. Кхин а развить йийр ю аьлла а хета суна. Нохчийчуьра цхьана моллано, цхьана муфтий белхалочо, истори йийцучо, гӀиллакх-гӀуллакх дийцучо, психологи йийцучо, бохуш, оха дерриг дуьненан хьехарш дечара цхьамма дас хьахор дац шуна, хьовсалаш. Вот и ду-кх хаттар, хьажал, ахь ма-аллара, то есть цара и доза нохчийн зудчун тӀекховдар, олу-кх цунах, муьлххачу агӀор, цуьнга хьоьжуш валахь, и стаг дуьйна цунна тӀекховдар олуш ду. Иза нохчийн зудчун тӀекховдар, и доза цара 20 шо хьалха хадийна, тӀаккха хӀинца и хадар бахьана долуша, цунах шайн паргӀатче и хаттар дина-кх оцу гӀазкхичо, динай? Дера дина. Цхьа шеко, ЧӀогӀа дина-кх. Опти чуьра цхьа, иштта гӀазкхаш дӀаелла цхьа а юй те, суна и дукха интересно, церан захала маца те. Генара, шен дедас дӀаелла генара цхьа гергара хӀума бара цо шайна. Дяда Мишига дӀаелла. ТӀаккха шен и гергарло ца дохо дӀаэлхар ду-кх цо шен захала дӀалело. Аюб, муфтиято, хӀинца и вопрос ма-дарра дича, иза дин агӀор вопрос ма дуй иза. ХӀинца оцу гӀазкхичо и хаттар дича, да, цхьа шеко яц, хьо хӀун ю и хаттар дан аьлла, и хӀума дӀасацо йиш яра. Делахь а, дика ду вай, хӀо цунаха. Подход хилча, массо а агӀор подход хилча, цунна жоп дала, дин агӀор ма дуй цунна жоп луш. Муфтиято, аша тидам бина, муфтиято цхьа дош ца аьлла цу хьокъехь. ХӀунда аьлла хета хьуна? Муфтият, и военный структура санна, оцу гӀазкхаша хӀоттийна структура йолу дела ца аьлла-кх. Муфтият, иза хӀинца цхьа хӀума хаа деза адамна. Иза муфтият керста мохк оцу гӀазкхаша цхьа захватить бича, цигахь йой цара муфтият? Ца йо. ХӀунда аьлча оьшуш яц иза. Амма бусулба нах бу, бусулба меттиг ю, бусулба нах болчу меттехьа, и хӀунда ян езаш ю? Дера ю, хӀара бохкабелла болу нах буй, хӀорш а цхьа бусулба бу бохуш, маттехула дуьйцуш кхеран долу дела, и хӀокхара лелош долу хӀума дин цӀарах ду аьлла, нахана цара лелош дерг нийса ду аьлла, нахана гӀийла ийманаш, гӀийла кхетамаш болчу нахана дин цӀарах и дийцойтуша, хӀоттийна структура ю иза. Шайн алапа луша, шайн хӀора рузбангахь хӀун хьехам бан беза, Къуръан тӀера нахчийн маттахь царна цхьайолчу меттигашкахьа, цара кехаташ хьалучу хенахь, и нахчийн маттахь царна Ӏарбойн маттахь дӀаделлачу имаман минбар тӀе ваьлча, хууш ма дуй и деша, и доллушехь, и шаьш и дӀалуш доллушехь, цуьнан и гоча а царна нахчийн маттахь дешча, совнах дош ца алийта, дӀахӀоттийна болх бу. ТӀаккха муфтият, иза Делах кхоьруш, тӀаккха Делан дуьхьа бакъдерг дӀаолуш деш наха цига балхьара, цхьаъ далахь, цу чу уьш хир а бацара, цига чу уьш Ӏийра а Ӏалур бацара, цу кепара йолуш йолу харцонна корта а таӀийна, хӀума а доцуш санна. И далхьара, и муфтият дин дай балхьарий, бакъдерг дӀаала, уьш къонахой балхьара, цара дӀаала дезаш дара иза. Царна цхьаьнгара пурба дезаш дацара. ХӀунда аьлча нагахь санна уьш хӀокхарна шаьш ма баххара, хӀорш бусулба а балхьарий, хӀокхарна ма боххара, шаьш ма шайн мехкан дай хӀорш балхьара, муфтият хила езаш яра и Нахчийчоь дӀакхоьхьуш ерг. Кадыровс хӀун дан деза, Лордс хӀун дан деза, вукхара хӀун дан деза а, хӀокхара дийца дезаш дара иза. ХӀара хӀума нийса ду, хӀара хӀума нийса дац, хӀара хӀума нийса ду, хӀара хӀума нийса дац, хӀара дийр ду аша, хӀара дийр дац аша бохуша, иштта хила езаш яра иза хӀорш. ХӀокхара дуьйцуш долу шариӀат, тӀарикъат а хӀорш балхьарий. ТӀарикъат долчу хенахь иштта хилла ду иза. ХӀокхара дозаллаш деш долу тӀарикъатехь болу нах болчу хенахь а, цара шайн хӀуманна дола дина, цара шайн хӀума лардина. АшӀари Ӏакъидат тӀехь бу, суфи ахӀлунах бу бохуш кхара тахана дозалла деш хӀорш, хӀокхеран цхьа а Ӏакъидат яц, хӀокхеран цхьа а мазхӀаб дац, хӀокхеран Ӏакъидат Путин реза волуш дерг ду, хӀокхеран мазхӀаб а Путин реза волуш дерг ду. Цундела Путинца веанчу хенахь а муфтийна хастийна, массарна хезна ма ду иза. ХӀокху Ӏедал, хӀокху военный структураш бечалла кӀеззиг боцуш болх бу хьуна ахьа беш берг аьлла, шен маттехула хастийна цо иза. Вай тӀаккха хӀокху тахана дӀадоьдуш долу хьолаца хӀокху дуьнен тӀехь уггар боьхачу хӀумаша боьха хӀума йолу Путинна, бусулба нах байина шен каьрччахьа зуламаш деш волу. Цо муха хастор вара, дин дуьйцуш ву бохуш волу, дин урхаллехь, куьйгаллехь ву бохуш волу муфти, хьо дика болх беш ву хьуна аьлла. ТӀаккха ца хаьа вайна, иза дин доций, цо дуьйцуш дерг, цхьа а бусулба динах хьакхалуш хӀума доций. И ду-кх, доцца аьлча. Цундела дийцарна шорта дара иза. А? Аюб, ша хастийна дела ца гира хьуна, неӀархачу маьждиг чоьхьа волуш, Рамзан вицвелла, Рамзанел хьалха а лелхаш, Путинан улле а хӀоьттина волуш. И ду-кх, цундела муфтият, иншааллахӀ, АллахӀан гергахь цара жоп лур ду. Оцу Нохчийчохь дӀа мел доцуш долу зуламана, цу чохь шаьш нахана еш йолу гаттонна, мел долчу хӀуманна. ТӀаккха цхьаболу нах хуьлу уьш цхьа ца девлча деннахь ма ву, иза-м диканиг ву хьуна, вониг ву хьуна, хьо диканиг валахьа, цу зулам юкъара ара а вале, нахана и харцонна тӀараш а ца детташ, царна юкъара дӀавала. Хьайн са кӀелхьардаккха. Хьайн жоп дала дезар ма ду, я къемат дийнахь цхьа нах Ӏеха а беш, нахана цхьа дин дуьйцу бохуш Ӏаш, ас бохург цхьа чӀогӀа ша бехвелла вац аьлла хеташ верг боху ас. ХӀорш-м буй хууш, цӀераш йохуш берш хӀорш. Церан белхалой бу, боцуш йиш йоцуш. Цхьаммо кхара санна дика и болх бийр боцуш, шайн цу хӀуманна тӀехь кечбина, шайн хӀун ала деза а, хӀун ала ца деза а, хӀун аьлча ма гойтур дац а, бусулба стаг, хьажалахь, Ӏилма Ӏамадина волуш волу стаг, доьналла хила дезаш ма дуй цуьнгахь. Хьоьгахь нагахь санна доьналла дацахь, Ӏилма Ӏамадина бохуш, нахана гӀурт ца буьйцуш, хьайн цхьана гӀой стройкехь болх бай, хьайн цхьана тӀелхбасарчу йохке, цхьа кхин хӀума де хьайгахь догӀуш дерг. Со дин урхалла а ю, со муфти ю аьлла дуьйна, до хӀун ю иза? Буддисташ санна дуьйна, тӀе и духарш хьерчийна, цхьа товарный вид хӀоттийна, дӀахӀоттар хӀокху масала цунах. Хьо ши дош аьлла, ши дош дӀаала нийса долу, ши дош дӀаала хьоьгахь доьналла ца хилча. Ца гуш бохуш тахана дӀадоьдуш долу хӀума хьаяьккхина, хӀун ю ца хууш йолу къотӀаллина йолу гӀазкхичо, охьа а хиъна, православный гӀазкхичо. Аят дац къеггина Къуръан чу, аят ма ду вай эр дара, цхьа разногласие ю цигахь, цхьа хьуьнах динчу мазхӀабехь, цхьа магадинера иза. ХӀокху умматехь цӀаллиг ца цхьанне Ӏелим стаг, цхьанне де къовсам хилла а боцуш, къеггина охьадиллина лаьтташ долу вопрос а, аятта царний, АллахӀ Дала: «ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا», мушрик нахе шайн зударий ма бахийталаш, цара ийман диллалц керста нахе шайн зударий ма бахийталаш бохуш лаьтташ долу. И цхьа аят дӀадийша, цхьа аят дӀадеша бакъо яц церан, хетий хьо? ТӀаккха хӀокхара хӀун аяташ дуьйцу, хӀокхара хӀун дин дуьйцу, хӀокхарна эхь а хӀунда ца хета дин цӀарах хӀуманаш дийца цул тӀаьхьа? Эс Нохчийчу веана хилла волу масийтта Ӏарбочуьнга нохчийн зударий бахана бохуш, хӀинца а тӀехдетташ ма дара кхара. Уьш а муджахид вара. ХӀинца цара балуш болу Ӏарбой буй цига, инвесторш бу бохуш, хуьлу или там ца хаьа суна, разный вещь. Цаьрга дӀалуш бу цара уьш маре. Шайна выгода йолчохь дуй. Кхин хӀун ду хаьий хьуна, Ансар? ХӀинца цара и хӀиттош долу и суьрташ дац, масалан, цхьа любой делегаци йогӀучу хенахь, культура йолу санна преподнести ма дой цара и хӀума, масалан, уьш встречать беш нохчийн зудаберашхула дӀахӀиттина. Это, хӀоцунах традиционная чеченская одежда олий, и бедарш тӀе а юхий, и хийлаза царна концерт, то есть нохчий халхар халха а болуьйту. То есть оцу кепара, хӀинца и культура йоций, нохчий и культура йоций, суна схьахетарехь, хи чуьра чӀерашна хууш хӀума ду иза. И, но суна ца хууш, суна ца хууш хиллий-те, масалан, оцу кепара дерг вай къоман юкъахь, масалан, хьаоьцу вай цхьа 200 шо хьалха. Цхьаъ вогӀуш хилча, бусулба стаг, да, керста стаг вуьйцур вац, бусулба стаг вогӀуш хилчи, зударий хьалха а бовлуьйтуш, дуьхьал иштта, оцу кепара встречать, оцу кепара культура бохуш хӀума нохчашна иза нормально хила меттиг ба буй, хӀун аьлла хета? Маца дуьне и культура? Хьаша да веачи, шен чуьра зуда яй, йоӀ ай, де вешин йоӀ, де вешин йоӀ. Уьш цхьана чу хьа а гулбай, масала, веза хьаша да веана-кх кхечу махкара. Муьлха вай дайха, муьлхачо дина аьлла, муьлхачо масал дитина вайна? Мила ву и масал вайна дитинарг? Даже и культурех ду бохуш долу ловзар хӀиттадар хьаша да веача. Зударий халха а буьйлуш, ловзар хӀиттадар. Хьан дитина и? Мичахь дитина и? Цхьана меттехь церан бух бац. Тахана и цхьацца нохчийн истори охкуш болу цхьацца историкаш, цара цхьана меттехь оцу тайпа хӀума, и зударий хьалха кхиссар, и зударий цхьа билгал бахар тӀевеанчу стагана, иза цхьана а гиний вайна? Гина дац. Муьлххало а эшнарг вуй, эшнарг, тӀамехь эшна. Цо на выбор охьабохкуш хилла зударий керста пачхьалкхашкахь, вайна хаьа иза. Кхетий? Ӏарбой ду и цхьа Ӏадат ду, Ӏарбоша а леладо иза, кеман тӀе аэропорте дуьхьал бухке, дуьхьал буьге, цхьа еха меш охьа а хоьций, несовершеннолетний пацанкаш дӀа а хӀиттабой, и меш лестош, цхьа хелхарш лелош. Цаьргара эцна хир ду кхари, оцу Ӏарбошкара хьаэцна хир ду кхари, и лелош болчаьргара, шайн вежаршкара. Иза оцу тӀе хир ду. Динехь хӀума дац оцу кепара и Ӏадат. Анса, хӀун ду хаьий хьуна? Ӏарбош. А? Америке лай буй, церий бен. Америки, России лай буй, церий бен. Делах бевлла болу Ӏарбой буй, церий бен дац хьуна и Ӏадат. Я Делан элчанера, я Делан элчан динера, я Делан элчан тӀаьхьенийн цкъа а карор дац хьуна шайн зудабераш. Меш вахьа, Трамп вогӀучхьана дӀагӀиттош дуй цунна на показ. Зудабераш ду уьш специально, 15 долу зудабераш ду цара дӀагӀиттош дерш дуй. 13, 14 шо, 15 шо долуш зудабераш ду уьш. ТӀаккха иза хьуна карор дац, я Ӏарбоший дац иза. Ерш просто ер я Ӏадат, массо а ма яйна йолу нах яц уьш, цхьатера ма ю ерш массо меттехь а. Делан мостагӀий массо меттехь цхьатера ю. Ерш гӀазкхи муьжги ю, вуьш муьжги лай бу, вуьш Трампи лай бу. Кхин цхьа а башха яц. Америки. Жуьгти Америки. Ансари, историкаш аьлла хьахийра ахь дуьйхьа. Сайдал хьо дӀахаьдда те, я сецца те? Хезаш вац хьо. Аз хьан куьг айдина ца ушан. Ага, хьала туьйш. Ансари, историкаш аьлла, цара и хӀума хьаха ца дина аьлла хьахийра ахь, хьахош дац аьлла, оцу кепара хӀума. ХӀинца хьажал, историкаша, цара истори хӀунда юьйцу нахана? То есть цара истори юьйцучу хенахь, оцунна цара и йийцарна Ӏалашона, цхьа Ӏалашо ю, и къам а, оцу къоман идентичность ларъян. Уьш и къам гал ца далийта, шен бух тӀе дӀа ца далийта. А хӀара хӀума хӀинца хьо хьажа волавелча, и зударий, масалана, хьабаьхкина болу хӀу хьеший хуьлийла уьш. То есть цаьрга хьеший ма буй уьш, делегацию еана дуьйхьа, дипломатический хуьлийла я, хӀуъу бен яц цхьа актёраш юкъа дуьйхьа, я хӀин дукха хан йоцуш хилла цхьа версия, цхьа конференц, цхьа, хӀу, цунах стигал баса, цхьа корта бина дуьйхьа, цхьа хӀума юкъа дуьйхьа еана. Цхьа вежарий тӀехьаьжна, цхьа бусулба ваша ву-кх аьлла хеташ болу нах, цхьа цунна юххе дӀахӀиттина суьрташ дохуш. Оцу нахана хьалха зударий дуьйхьа ваха хийша беш. Я бен дац хӀинца цара хӀиттош долу и суьрташ, то есть и къома, суна схьахетахь, иза большая часть этого народа галйоккхуш йолу хӀума ма ду иза, уггар хьан къома юкъахь чӀогӀа лардан дезаш хьан сий ма ду иза дуьйхьа зударий. Кхетий? ТӀаккха оцу историкаш дуьйхьа, ша баккъалла бакъ волу историк иза валахьа, хийлаза дуьйхьа дӀайогӀун йолу заманаш чохьа, цхьацца искусственный деятельш олий, я деятель искусства олий цунах, шайн хӀуманна тӀехь дуьйхьа, шайн хӀума дӀаалархьама, шаьш дуьйхьа цӀерга а кхиссийтина цара, шаьш ирх а охкийтина цара, тӀаккха цхьа жима и доьналла хила дезара церан аьлла хета суна, валлаху аӀлам. Историкаш хӀунда ца олу цара бохург ду сан иза, кхетий хьо, почему? Хьо нагахь санна бакъволу историк валахь, хьо цхьа идейный историк валахь. Дика ду, хьо цӀахь ала йиш яц, хьан нах санна дӀа а гӀой ала, субханаллахӀ. Я арахь мел дукха бу вайн уьш. Арахьа ма буй дукха истори евзаш нах бу. ТӀаккха валлахӀи, и хьахош олуш хилча нахана дика дӀакхочур дара иза дуьйхьа. Мила вара иза? Меттехь цхьа Москвахь и вай истори Сибрех дохадар тема хьала а айина, и тема айяр бахьана яккхий проблемаш йина стаг чу а волуш, хӀинца, масала, ГӀалгӀай махкахь хӀинца тӀехь хилларг и Сибрех бигар кино гайта гӀоьртича, масала, и запретить деш, цхьацца нах тӀе а кхайкхаш движение ма хиллий цигахь. Иштта хир ду-кх цигахь а. Йийцича ма яц истори. Истори хӀунда юьйцуш ю аьлчи, дера юьйцуш ю тахана, Ӏилманца а садевлла хила дезаш ду вай, дуй? Кхетамца а совдевлла хила дезаш ду вай. Уггар хьалха дин Ӏилманца а совдевлла хила дезаш ду вай. ТӀаккха оцу истори йийцаро, цу истори чуьра, цу нохчийн тарих чуьра диканаш хьаэцарал совнаха, вонаш дӀататта а ма Ӏамадо вай. Хьан деанарг дика а долуш, хьан деанарг тӀелаца а дезаш, хьан деанарг вай къомера мел даьлларг сийлахь а долуш, дика а долуш, нийса а долуш ма даций иза? Кхетий? И хьан тӀелацар санна, и дӀататта а Ӏама дезаш ду вай. А хьо тахана, ахь тӀелоцуш дерг тахана лаьтташ йолу режим юй, оцу Нохчийчохь, цунна дуьхьал догӀуш хуьлийла иза, я ахь дӀатоттуш дерг цунна дуьхьал догӀуш хуьлийла иза, хьо тӀепаза войуш ву цара, хьо хӀаллаквеш ву цара, хьо чувуллуш ву цара, хьо в лучшем случае хьан жимма а аьтто балахь, махках волуш ву. Махках воккхуш ву хьо. И истори йийца а йолийча, и истори яржо а йолийча, цул тӀаьхьа и дин Ӏамо а доладелча, дин дийца а доладелча, юха делахь вай ма нохчий ма ду, вай нохчий тарих ма ю, вай истори ма ю вай. Вай оцу гӀазкхийн кога кӀелара хьадовла деза аьлла, хьо цу тӀе вуьгу цара. Оцу кхетамо, и хӀума талларо хьо цу тӀе вуьгу. И хӀума талларо цу тӀе вигна, Зелимха Яндарбиев вигна, цуьнца хилла накъостий бигна, ЖовхӀар вигна. Иштта Ӏама а еш, еша а йоьшуш, жим-жим, жим-жим, жим-жим деллахь, 80-х годашкахь дуьйна, даже вплоть до того, что Сибрехара цӀа дирзича дуьйна дӀа нах дуьйна. Мича тӀе балийна в итоге? ГӀазкхий хьа а къаьстина, вай пачхьалкх а кхоьллина, вай дин, вай Ӏадат а, вай къомаца догӀуш долу хӀума, вай динца догӀуш долу хӀуманца дахар тӀе вай дерза гӀоьллича вайна хӀун хилла? Чу тӀом беа-кх. Кхетий? Чу тӀом беа. Значит, оцу хьан истори тӀетевжина, оцу хьан дин тӀетевжина, хьо оцу хӀуманах, и хӀума деша волавелча, Ӏамо волавелча, это не просто как информация. Иза цхьа путеводитель ма ю, иза цхьа некъ хьабеллаш хӀума ма дай хьуна иза. Некъ хьабилличи, хьо бусалба а велахь, хьо къонах а велахь, хьо ревностный а велахь, хьо хьайн хӀуманна сагатдеш а велахь, хьо ког баккха безаш ву хьо. Хьайн девзаш долу хӀуманца. ТӀаккха и ког баккха волавелчи, тӀаккха хуьлуш ю хьуна и хало, тӀаккха чувало-кх цара, гӀазкхий чувало, бомбанаш етта, къоман юкъара нах эца а оьций хьуна, дуьхьал боху. Иштта и хилла, а тахана юьйцуш йолу истори, тахана даржош долу хӀума, дукхахберш истори ю бохуш болу нах оцу пределах кавказских республик вай къомах берш, вай къомах боцуш берш, пределах кавказских республик мы самые лучшие бохуш юьйцуш ю хӀинца юьйцуш йолу истори дукха хьолехь. Тхан бов хӀун нах динчул метр хилла, хӀокху исторехь хӀун нах дина, хӀун нах динчо тхан бов иштта хилла бах олий, окъар дӀа чу тоха, юха вукху дехьа болчара, хӀан, тхан бов кхин ши кибирчик лекха, ши тӀулг лекха хилла олуш, юха до суьйлийн махкахь болчу, хӀан, тхо вообще чӀогӀа хилла олуш, имам Шамил тхан хиллий, шу хиллий, оха эккхина варий, оха тӀелаьцна варий, хӀара хиш тхан дарий, хӀара керт хьан ярий, и ярий, иштта в пределах вот этих границ кавказских республик тахана лаьтташ йолу. Эццахь бен юьйцуш яц тахана истори. Юьйцуш яц тахана догӀун, даппаьлла догӀун, мостагӀа хьан чу а веана, цунна хьалха сетташ долу зудабере, хьажал хӀе, хӀун меттахь со истори кегош ву, вай дахарехь хилла-м дац кху тайпа хӀума. ХӀара-м аша керла юкъадаьккхина хӀума ду, оху чохь цхьа а догӀун, шариӀат, тӀарикъат, нохчийн закон бен хӀума хир дац аьлла аша, аьлла дуьйцуш ма дац и тахана. Иштта ду-кх хьал лаьтташ дерг. Питанан юьйцуш ю тахана истори юьйцучара, дукхах болчара ца боху ас, массара а ца боху ас, но известный вайн бевзачара, гӀалгӀай вон ву аьлла, оцо юьйцуш, нохчий вон ву аьлла, вукхо юьйцуш, суьйлийн махкарниг вон ву аьлла, вукхо юьйцуш. ХӀан, нохчий ву более достойный Кавказехь ваха аьлла юьйцуш, гӀалгӀай ву аьлла юьйцуш, дагестанец ву аьлла юьйцуш, иштта юьйцуш ю-кх. То есть разлад я, разделение я, вовше питанаш хилийта, цхьаъ ца хилийта, цхьа вежарий ца хилийта, цхьа дегӀ ца хилийта юьйцуш ю-кх тахана. МостагӀчо кхин къахьега оьшуш хьал дац тахана, массо а бехк мостагӀчун болуш ма баций. Массо а хӀуманна тӀехь ларош уьш ма баций, вай ваьш ма дай дика ларош. Анзар, керста нахана, керстанийн куьйга кӀелахь а волуш, нохчийн истори юьйцур ю боху, иза милла а валахь и бакъ дац. ХӀунда аьлча и истори, нохчийн истори иза юьйцуш валахь, иза гӀазкхашна дуьхьал истори ю иза. ХӀинццалц дӀа мел дахана йолуш йолу зама, мел хӀара бохкабелла хӀара нах хӀокхура тӀаьххьара 20 шаре бахкалц, даима оцу керста нахана дуьхьал лаьтташ хилла нохчийн хӀума, и ша дерг и дийцахь, иза оцу керста нахана дуьхьал ду иза. ХӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманаш ловзар дичара исторехь дацара алахь, иза оцу КадыровгӀарна прямо кхаьрна керта догӀуш ду иза. Цундела керстанех куьйга кӀелахь, царна доступно волчу меттехь а волуша, стаго нохчийн истори юьйцур ю боху, иза бакъ дац. Ахь дуьйцуш долу хӀуманаш-м дуьйцур ду цара. Уьш ша как раз оцу керста нахана дезаш дерг ду иза. ХӀара доза нохчийн хилла ду я догара, хӀунда динарг, и ирзо хӀокхеран хилла ду я важа ирзо вукхеран хилла ду, цу хӀунда динчохь цхьа бӀов хиллерий хьалха бохуш. Как раз иштта и къийсамаш бойтуш, вовшийн бекъамаш бойтуш, и хӀума дийцара, оцу керста нахана деза дезаш йолу истори ю иза как раз. Муфтис хӀума эр дац бах аша тӀаккха дуьхьал. ХӀинца, оццул бош. ХӀинццалц аьлла-м дац. Вах. Интересно, вежарий, хӀун ду хаьий шуна? Путин вац оцо, хӀинца хьахавеш хилла Адам Рамзане, кӀант кадам беш хилла, и муха эр ду со цуьнга? Он жил, он не умер, къаркъа мел ца велла, и не при аварии он не умер, короче, иштта Нохчийчоь защищать деш вийна аьлла, награда лур йий те цаьрца, лахьа, инвалид лахьа. Поздравить муха йийр ву те? Он в работе, да, видел, я дукха вазар. Защитник атомной станции аьлла йийр ву. ТӀаьхьа елла медаль йоккху цунна. Теперь последний защитник проспекта яц цунна? А, окху стомар елларг йоккху атомный объект. Ларин аьлла. А, и хӀун цунах? Лучше. Масни южига, вот придумать вариант. Ма атомная станция ларина аьлча, йош хӀунда ца мегаш цунна? Суна интересно, хӀун ду хаьий шуна? Это как раз и Климов бу, шайтӀа хьаделира кхой. Оцу Климовса сурт гирий шуна чукхоьссина долу? Гелик ю цхьана дӀатоьхна, а чуьра ваьхьна медаль шу. То есть, оттар еш ву кхин, суна схьахетар. И Климов ма ву, иза вацара, Ансар? Апти доттагӀий бой и Климов тӀехь. Вот, Апти Алаудинов. Цуьнан доттагӀий ша беш бу-кх цунах приход тухуш. Вот тӀаккха хӀинца Аптис дан ца деза царна, субханалла. Да, валла, но Аптис идея елла чукхоссийтина хир йолуш ю иза дика хьаьжча тхуна. Аптис. Апти вац цара цецваьккхина, тоба дан вахийтина Украинехь Ӏаш. Вац, Ӏамдийца. Аптига даийтина хабар ду кху меттехь, дӀадеша бохуш. Давай. И боху, суна хьо гӀаз йойза, йовза йойза боху. Хьо санна йолу хьуна яздина хечеш йогӀуьйтур ю. Шайн родехь Машка а, Наташка а боху. Короче, Апти санначара йогӀуьйтур ю боху шайнаг ден. Нохчичо а, бусалба стага а йогӀуьйтур яц боху. Ахьа, я хьо, так, ахьа, я хьо мийра бечу лелош йолу, яхкалуш йолу хьан паччахь а, хьан керст. ХӀунда яздинчара хьалха и сурт ам хӀотталур дац шуьга боху. Так, нохчий цаьрга яхийтарам ас дуьйцур дац. Хьайн белш тӀе погон оллита ахь муха олу, жӀаьла нохчий, иха ихна яхар хӀумма дац. ХӀумма яц хьуна, цхьанне борш хеташ яц. Къомера къамелаш ма делахь боху. ТӀаккха сайгара эр дара ас, хӀара диц дуккха йоцуш, масийтта шо хьалха. ХӀара вац Делимханов. Цо цхьа къамел дира-кх, цхьа нохчи зуда цуьнан сий тӀе цхьаъ кховдахь, короче, ша ден велла дӀавер ву, паччахь велла дӀавер ву, короче, бохуш, цхьа даккхийра къамелаш дира-кх цара. И чӀогӀа ден цхьа нохчи зудчун сий дац, и шен цхьа чӀогӀа цхьа важно долуш санна. ТӀаккха хӀинца Адамиг хаттар ду-кх, Адам. ХӀара хабар дӀатохийша хӀинца зайнехь волчо. И сий тӀе Зайнехь вон. А, вуй? А, тӀаккха иза, и Апти дац, иштта нохчи зударшна сий тӀе кхойдина аьлла хеташ вац цо, ваций? Зелим, оцу Сайхусайни лаччен до 300 тысяч дӀадалайта аьлла цуьнга хьо волавелча. А, иза а бадайча важно ду, ден, вай. Сайхусайн эшам вешар вани. Общем, тамашийна ду кхара, вай. Иза хьажим хьалха йоккхар ма дийццара. Иза и муха хуьлуш ду, хаьий шуна иза? Масала, и вай аьлла, я представь дой вай, хӀинца, масала, вай аьллехьара, и санна долу хӀума, цара хӀумма аьлла а доцуш боху шуна вай. Али бохуш, короче, и ша мел долу, короче, церан и рупорш яц, уьш меттахъйийр яра-кх. Гирий шуна цара аьлларг, нагахь санна ден вай шаьш тӀекхоччехь делахь, вай дай а, вай гораховша а шайн хиг хьадийр дара-кх цара, дай. ТӀаккха тахана и нехан хаттар ма кхолладеллий, иза, ладно, Аптис-м аьллера иза боху дац. Амма тӀаккха кхин а ма бу боху дац, цара главный академик медицинских наук Укку волуш ву, тӀаккха хӀара Делимханна ву, Дауда ву, хӀара Висмурада ву, тӀаккха кхидӀа берш бу. Уьш бист хӀунда ца хуьлу аьлча, эца бист ца хиларо гойтуш ду иза, иза лакхара хьал дуй. Лахара хьал дац иза. Иза аптигара хьал делахьара, тӀаккха цара и човхор вара, церан човхо бакъо хир яра. Амма и аптиг, и дийца, и хӀума запустить де аьлла, запускать дойтуш хӀума ду иза. Цундела уьш бист хир а бац шуна. Церан бист хила бакъо яц, я муфти а яц, я цхьанний де а яц. ХӀунда аьлча уьш бист хилахь, и вуй церан и ФСБ юй, царна дуьхьал ваьлла ву. ТӀаккха хьо дукха сиха сацор волуш ву. Иштта иза. Ну, муфти Висмурадов, Висмурадов, хаьа шуна бехк ма билла, брат. Висмурадов гӀазкхам мотт ма ца хаьа, цундела кхетта хир вац. Перевод дина хир ма ю цунна, вай дуьйцуш дерг ладоьгӀча кхетар ма ву иза. И вайга ладугӀуш вац аьлла хета хьуна? Вайга лахьа дугӀур цу. ТӀаккха кхин цхьа а лор дара суна, хӀара цхьа момент яьлча. ХӀинца хьовсалаш, хӀинца некъа тӀехь берш ахчана дуьхьа лелаш бу аьлла, цхьанний де сомнение яц. Я церан шайн а яц иза. Цхьа Ахьмад-Хьаьжин некъий, цхьа Алла дуьхьий, цхьа идея дуьхьий бохуш дерг цигахь дац. Вай хьалха а аьлла, хӀинца а боху, нагахь санна ду бохий, и бохучо зарплата дӀа а даккхий, полностью зарплата саца а дай, Алла дуьхьа къахьега деза, хӀинца Ахьмад-Хьаьжин некъий дуьхьа дуьхьа къахьега деза, цхьана шарахь зарплата хир долуш дац шуна алий, шен луъург балхара дӀа а гӀо, шен луъург балхахь а вис аьлла, аша дӀакхайкхадой, цул тӀаьхьа цу балхахь виснарг вуй, вот иза искренне дуьхьа Путинан некъа тӀехь ву шуна. Искренне. Нагахь санна цу балхахь и нах ца буьсий, тӀаккха уьш цхьаьлла и дӀабевлларш как раз определить бийр бу уьш, и цӀена некъа тӀехь берш, цӀена некъахь боцурш. ТӀаккха балхахь цхьа саг карор вац шуна. И цхьаъ ду. ТӀаккха хӀинца шу цига балха доьлхучу хенахь ахчанах доьлхуш ду-кх шу. Представь дой, шайн динах дӀа а хедий, шайн къоман дуьхьал довлий, шайн лулахо велахь, шайн гергара велахь, шайн къомах нах белахь, и нах хьийза а беш, цигахь болх беш ду шу. ТӀаккха аша ала а ма олу, гергара велахь а дан гӀо дац цунна. Ӏедал хийла дуьхьа ваша вац родной. Иза пехотинец ву. ТӀаккха цуьнан ваша дӀавигча, цуьнан дан гӀо дац-кх цуьнан. И вуьйш велахь, и Украине чу кхуссуш велахь, иза пожизненно тоьхна чу вуллуш велахь, таппел Ӏад дӀабезаш бохурш. ТӀаккха динах дӀахедаш ду шу, шайн махках а, шайн къомах а, полностью дӀахедаш ду-кх шу, чӀогӀа пайда боцуш долуш ду-кх шу, массо а агӀора а дуй. Иза аша ахчана дуьхьа деш ду, тахана контракташ подписывать еш, кхидеш. ТӀаккха вай шуна альтернатива ю дуккха гӀоле, хӀинца а цу некъа тӀе ца ваьлларг вац, цуьнга цу некъа тӀе вала гӀертарг вуй, масала, хуй иза, Украине вахана 250 тысяч даккха гӀертарг хуьлийла иза. Я цу юкъа ахчана дуьхьа баханарш шу шаберш ма буй. ТӀаккха тхуна информация яларх, ахчанах иза суна хьан хетарехь, хӀокху Сайд-Ӏалис кхара со галваьллехь нисвор ву, иза динах вохош хӀума дац, масала. Ахчанах, масала, тхойга информация ялар. ТӀаккха вай дуьхьа и дӀакхайкхина ду, шайгахь йолу информация яц, аша хьаеллачу хана и динах ца хедаш. ТӀаккха оха шу иштта дуьхьа шу дай а цхьанна чу а кхуьссур дац шуна. ТӀаккха ахча а хир ду шу, дай а чу а кхуьссур дац шу, юха динах дӀа а хедар дац шу. Ахча даккха вариант а ю шу. ТӀаккха намного гӀоле дерг ду аьлла хета суна шуна предлагать деш дерг. Шайгахь цхьа информация елахь, цхьа жимма а дуьхьа, бусалба нахана цунах пайда хир болуш информация шайгахь елахь, и зӀене дойлучу хана и пайда ю яц, оха эр ду шуна. Шуьгара информация хьаэцале цкъа примерно шайгахь йолу хӀун информация аша билгалъяьккхича хана, тӀаккха вай барт бийр бу механа. Меланах хьуна юхкар ю аьлла. ТӀаккха ай мах хьааьллачул тӀаьхьа, оха всё, дика ду, как бы оха хьоьгара оьцу аьлла, вай барт бийр бу. Информация хьаеллачул тӀаьхьа оха информация проверить йийр ю, и проверить йинчул тӀаьхьа тхо тхайн дешдеш чекхдойр ду. Чекх ца дойла меттиг баа бац, алхьамдулиллахӀ. Цундела цу хӀуманна дика ойла а ей, шаьш Украинехь дойъучул а, тӀаккха тхан информаторш хилар шуна массо а агӀор гӀоле ду. Шу могушаллан гӀоле ду иза, шу сийна гӀоле ду иза, шу цӀерачарна гӀоле ду иза, шу динан, короче, шу къонахаллан, массо а агӀо типа положительный момент ю шуна, цу юкъахула ахча а хир ду шуна. Иштта цу хӀуманна, короче, ахча карадеана вайн дац. ХӀокхара дийцан, пехотинцаша дийцан долу закат дац, и хьадаийтан вайн дац. ХӀокху хӀуманна, короче, дӀахьажаде аьлла. Цундела иштта вайца болх беш хьалхе дуьйна а бара, просто хӀара сан общий, как бы, дӀакхайкхо, сан коьрта чу ца деанера риццалц. ХӀара хӀунда ца деане те бохуш, со цхьа цецвуьйлуш Ӏаш ву со. ХӀинца хӀара общем дӀакхайкхош ду шуна, тӀаккха хӀинццалц и шуна юккъехь берш, боцурш, цу тӀехь болх бинарш, шайн нормально, как бы, Ӏаш бу шуна. ТӀаккха тхойгара, иншаллах, ямартло цхьанний дена хилла а яц, тӀаккха кхидӀа хир а яц, иншаллах. Цу тӀехь сан къамел сацо. Верма, информаци хьаьжжина хир бу-кх, и мах а буй, масала. Хир бу дера, дера бу, барт бийр бу, цхьаьнгге дона еза информация хир ю. Ну, в любом случае, информация карахь йолчун, да, на ровном месте 100 тысяч новкъа ма дац иза, масала, рублями боху шуна ас. 100 тысяч да, хьада бохуш, коча ца боху. Информация хьаьжжина хир ду-кх иза. Цхьаьнгге еза хир ю, цхьаьнгге йорах хир ю. Ну, в любом случае, на ровном месте дона. ЗӀайне а ваьлла, цхьана минотехь къамел дина, информация хьаелла. ТӀаккха шен кхидӀа сакъера воьду-кх, короче, шен сакъера лууш велахь, я шен доьзална дӀахьажадойла цо иза. В общем, ахча ду-кх цунна. ЦӀахь болчарна ю иза, и бонус, я хӀокху Европехь болчарна хила йиш йолуш ю иза? Разница яц, дера яц. Вообще разница яц, цӀахь хилар, ца хилар, и миччанхьа, и Америкехь велахь а, шен Аллахь дуьхьа хьалучо хьалур ю иза, ахчан дуьхьа луш елахь а, ахчан дуьхьа хир ю иза, дай. Цхьа разница яц шуна, и сенгахь велахь а. Цхьа хуьлий, цаьрца видео хуьлийла иза, цаьрца компромат хуьлийла иза. Ну, любой информация ю, цхьа ценный шуна ю аьлла хетарг шу шайна дика хуур ду-кх шайгахь йолу информация ю. Я, масала, цу РОВД-ш чохь лелаш дерг, я кхечанхьа лелаш дерг. Муьлхха а йолу, как бы, цхьа шайгахь йолу информация хьахаийтича, тӀаккха уже барт бийр бу, иншаллах. ХӀокху информацих тхо оццул дала реза ду аьлла дӀайир ду шуьга, иншаллах. ЦӀера хьавеана Сайд-Хьусен боху шу-кх, Апти Алаудинов декхар вахана 300 тысяч. Сайд-Хьусен, хьо хезаш валахь, хьан 300 тысяч хаза, хьо цигахь хилла а ву, хьоьга шорта информация хир ю. И 300 тысяч восстановить дан аьтто бу хьуна хьан хӀинца-м. Цхьа а лаза а ца веш, тӀехула дӀо ву бохуш, дронаш а ца хоьхкуш, наказанеш а ца еш. Цо бесплатно луш ма ю информация. Кхин а хир ма ю цуьнгахь. Кхин а хир ма ю цуьнгахь, тӀаккха. Цу объём. Цо бесплатно къенош ма ю, бара. Зелам. ХӀинца масала, информация ю тагахь. Ценная информация ю иза. Амма цкъачунна ахь публиковать де ца лаьа-кх цунна. ТӀаккха хӀун хуьлу? Иза обсуждать де ду иза. Ша цхьа индивидуальный вопрос ма ду, информация разная хир ю. Цхьайгам цо вай публиковать е баьхчи, вай йийр йоцург хир ю. Иза барт хир бу-кх цу тӀехь, масала, барт вай бой, тӀаккха Ансар, хьо, Сайд-Ӏали, шу ша верг деана, вайна хаьа, как бы, вай барт ларбой. Аша а деана, и хӀума кхин тӀечӀагӀйича дика хир дара, вай барт ларор хилар. ХӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна хьалиш хир ю-кх церан, Дела, Зелимс, аша массара а деана, дош ма делара, аша дош лар ма ца де аьлла, тахана хӀара доказательство хир ю-кх, хӀара къамел, хӀара эфирехь хир ду шуна, тӀаккха шайн цу юкъара сохранить де. ТӀаккха нагахь санна оха и барт бохабой, тӀаккха Дела шайн деш дай бац аша аьлла, вай хьакхайкхо йиш хир ю-кх церан. Барт, хӀара барт, и мостагӀчун, короче, бичи, барт ларор бу шуна дуй. А так, иза раз, да, да, хьадийца. Хаттар иштта хӀунда дара хӀинца, масала, шина категорехь хила мегаш бу и нах хӀинца, масала, ахь хьадина къамел тӀе а тевжина, Эла, ахча а ма дезара, делахь со нахала вер ву тӀаккха, со Ӏад Ӏа аьлла, ойла ца хилийта. Хьоьца бина болу барт буй нагахь санна, хӀокху информаци хьайна луург де олу ахь, масала. Шайна луург де олий. А вуьшта хӀара информаци для чисто как шун осведомление санна ю шун, анализ йийта, осведомление хилийта, хӀума довзийта, но публиковать ма е, публиковать йича суна бала хир бу цунах олий, оцу тӀехь а дойгӀан цхьа барт хир бу вай. А вуьшта цхьа дош лардарри, просто вайна ценный хӀума ду иза, чӀогӀа ценный хӀума ду иза, инсайдерский юкъера информаци хьакхачар. ХӀинццалц а кхаьчча а ю цхьацца информаци, сурт дерг, видео ерг, къамел дерг, тӀаккха хабарш дерг дийцина, йозанца дерг кхаьчча а ду иза, делахь а тӀаккха чукхосса йиш йоцуш лаьтташ хӀуманаш а ду. Иштта вай барт бинчу тӀехь дуй, хӀинца, масала, ахь цхьазза информаци йоьхки, хьуна евзаш ю иза, хьо Ӏедал балха ву, масала, цхьа информаци йоьхки ахь, ахь цхьазза йоьхкинехь, шолгӀа а юхкур юй хаа ма хаьий вайна. Цундела а хьоьца барт бохор ма баций, вуьшта хьо тешаш вацахь бахкий ас. Хьоьгара кхиъ, кхиъ, кхиъ хилийта, хьо хьалацар, хьо гучувалар, хьуна цхьаъ дар зене ма хуьлий иза, ахь цхьа пайда беш хилча. Цундела и логика ю цигахь. То есть тӀаьхьалон дуй, тӀаьхьалон дӀадуьллур долуш хӀума а ду цигахь. ТӀаккха тахана, более того, кхана Ӏуьрре маснехула хийцам хилахь, вай дахарехь хийцам хилахь, хьайна цхьа архив вахьийлур ю ахь, ас оккху хенахь, оккху нахе, оккхул информаци дӀаелира аьлла, хьайна цхьа бух вахьабиллур бу ахь. ТӀаккха хийла доьзалш дега жоп хоттуш меттигаш йогӀур ю шуна. Зударш цӀийндайшка жоп хоттуш меттиг йогӀур ю шуна. Дас-нанас, йиша-вешо шайн доьзалхочуьнга хоттуш йогӀур ю шуна. Ванах, бӀаьргаш хьабеллуш меттигаш я ма йогӀий, хьал хийцаделча, система хийцаелчий, оцу загнанный вакуум чуьра адам хьалдаьлчий, со стороны хьажа доладелчи, кхераделчи, Ӏадайчи кхечу кепара ойла йо. ТӀаккха хьоьгара бехкаш баха, хьо вара-кх и Ӏедал балхахь верг. Ванах, ахь хӀара лелош тхуна ма ца хаьара, ахь и лелош тхуна ма ца хаьара бохуш, зама а йогӀур ма яй. ХӀинццалц еана-м ю иза. Ткъа эццахь а дона цхьа. Хуьлий цхьа, хьайн гергарчу нахана хьалха полный юьхьӀаьржа ца хӀотта, хьайн чуьрчу нахана хьалха цхьа полный юьхьӀаьржа ца хӀотта, бахьана а доккхур ду ахь. То есть, шуна хууш ду и нах зуламна нах бу. Оцу Украинехь тӀом баьлча, къаьсттина билгалдаьлла шуна, цул хьалха ма деккъа эцу хӀусам чохь виссан, Ӏадаккха вахьавеана волу бусалба ваша вуьйш, оцу хьун чу хьалхеталой дона, оцарна го бай шайгахь мел долу доккху жимий герз тӀе а тухий, масех ваша вуьйш, иштта цхьа цӀено го бай, керахь мел долу герз цу чу а тухий, оцунах сийна цӀе хьала а юьллий, бай ваша хьа а оьций, вахьа а ховш, иштта хьадаьхкина дара шу хӀинццалц. Делахь хӀинца хаттарш кего деза шу, лезо деза шу, меженаш йоху шу, санна чу кхуьуш, хӀора а соьгара цхьаъ дала а даьлла, Украине чу ма кхоссахьара бохуша, хӀора а вега а веш, муьлхха командир, муьлхха приближенный Ӏаш вуй хаьа шуна шаьш, ах, шул хьалха беш а, Апти вег, ах, Аргунера и мила ву, и молла, Хитанаев вег, важа цхьа начальник мила вара цхьа, Кадыров тӀе палтис ситнаг. Иза вег, кхин вег, кхин вег, оцу Украине шаьш чу кхиссиний хаа ма хаьий шуна. Ткъа хӀора а ву шу иштта вега а веш, Ӏаш тахана иштта ду хьал. Эцу хьолехь билгал долий тахана адам хьалаьцчи, сакъоьруша Гелендваген хьоьхкуша, ватӀайна вахьавиллина хила везаш вацара и больницехь. Шен дас кхайкхина долу гӀезот дуй хьуна Путин новкъахь. Шен дас дуй хьуна цига ца воьдуш верг, таг вац, къонах вац, бусалба а вац баьхна долу гӀезотехь лаза а вина цӀа веана хила везаш вара и. Тахана цигахь хиллехь лазор вара и, цӀахь Ӏийнехь лазор вара иза. Тахана сакъоьруш хилла цунна иза. Иза шуна ган деза, шун бӀаьргаш хьаделла дезаш моменташ ю уьш. Тахана шо чекхдолуша, годовой отчет еша, Рамзан дӀа а хӀоьттина, шен мел волу кӀант, йоӀ, шен мел волу новц хӀоккхул дойгӀан замок чохь эр ду-кх вай, хоромаш чохь сурт даьккхина, шух окопаш чохь ду, шу делчий, шу без вести делчий, шу зударша Инстаграм чохь аккаунташ создавать деш сагӀа доьхуш бу, вайна хаьа-кх, боьхуш бу, Дала сагӀа дойла Пхьитим, Дала сагӀа дойла хӀара, Дала сагӀа дойла важа, хӀун аьлла дина, дена сагатдеш волу кӀантана хӀара оьцур ю ас, йоӀана и оьцур ю ас бохуш, оцу Инстаграм чохь аккаунташ йина Ӏаш бу, шу без вести байна накъостий, зударий. А хӀорш годовой отчет еш ву. Так, конец года, сан доьзал ша беш дийна а бу, могуш бу, берстан бат баллаш бу, тӀеюьхьна езниг ю, йиъна мерзниг ю, хаза цӀинделла Ӏаш ду тхо аьлла, шуна отчет еш ву и, дальше воюйте, умирайте, а я буду за вас получать деньги. Кому война, кому мать родная бохуш, Ӏаш ву, кхетий шу? Ай, ша дегга шу бӀаьргаш хьабелла безаш, шун ган дезаш, шу самдаха дезаш моменташ ю уьш. Тахана Аллаха доссийна Къуръан чуьра аят далийта шу кхеташ ца хилча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис далийта шу кхеташ ца хилча, оцу хьалха тӀамехь, шолгӀа тӀамехь дакъош лаьцна, цхьацца бахьанца цӀера бевлла баккхий нах деш долу къамелах шу кхеташ ца хилча, шайна кхеташ болу хьокха буй, шайн кисана кхеташ болу хьокха, шайн доьзал шаьш буьсуш хилар, шаьш дуьхьал тӀаме чукхуьссуш хилар, шаьш дайуьйтуш хилар, шайн дегӀмаш бахьанехь хотя бы кхета а кхетта, цхьа жима ойланаш хийцаелла, цхьа жима кхетам хьаба, цхьа жима ойла е хотя бы меттигаш ю шуна шорта дуьхьал. Цундела шу хьал хуьйцур дерг хӀун ду, вай массеран хьал хийцар. Вай массеран хьал хийца гӀерташ къахьоьгуш шорта нах бу. Алхьамдулиллах, дийно-дийно там луш бу дуьхьал. Хало хуьлий, хало хуьлу, мацалла хуьлу, кӀадло, кхерамаш хуьлу, делахь а ахчан дуьхьа лелаш бац. ХӀета ахчан дуьхьа лелаш бац шу санна. Цундела и цхьа хьал хийца къахьоьгуш болу цхьа кӀеззиг нах буй, хорачара Зелимхан санна гӀо деш хилла болу нах, и хьал хийца ша цхьаъ бен вацахь, къахьоьгуш хилла ву иза. И шайгахь деналла дацахь а, цунна накъосталла хилла дӀахӀиттина дуккха а нах бу. Шайгахь аьтто бацахь а, цунна накъосталла дӀахӀиттина шорта нах бу. Цундела цхьа бахьана лелочунна шайна зе хир дац кепара цхьа жиммал накъостий хила, цхьа жиммал бахьана де. Тахана шу мичча тобанехь делахь а, шу муха делахь а, шуна хаа ма хаьа, доьзалхочух йолу зуда ера цуьнгара хӀуъа даьллехь, и доккха зулам дуй хаьа шуна. Нохчийн зудабер дӀа а дигна, цунна еттар, и хьийзаяр, цунна ток еттар, и зулам дуй хаьа шуна. Нохчийн кӀант дӀа а вигина, цунна етташ хьийзош, цунна тӀехь таӀзар деш, цкъаллиг цкъа вайна юкъахь хилла доцуш долу хӀуманаш, и зулам дуй хаьа шуна. И зуламаш шуьгара дуьйлуш ду. Тахана 16, 17, 18 шо кхаьчна болу церан доьзалш хенца тапча а оьллина, царна кхечу кепара нахаца бист хила а ца хаьа, сходу чу а гӀерташ. Сходу чу а гӀерташ. ХӀара делла, и ма делла, дӀаваьлла, хьаваьлла беза, къамел хаа а ца хаьа царна. Нахе ларам хила беза аьлла, цхьанне кепара салам делла, хьал де а хаьттина, цхьа хӀума цуьнгара даьллехь, и дина бахьана хьаьжжа, кхидӀа оцу тӀе доьгӀна хила деза-кх сан къамел бохуш долу хӀума эттехь дац цаьргахь. Церан бала дӀабац так, хьо кара а вац, хьо Ахмад вац, хӀара а вац, всё, хьуна сразу чугӀорта а мега, хьо човхо мега, хьо хьуна етта а мега, хьуна луъург дан а мега аьлла, кхетам ма байций. Цундела эхь ма ду хӀара, ахча лур ду шуна информаци ло бохуш, ахчанах аша йохкар ма эхь ма ду иза, делахь а, кхин шайгахь ийман дацахь, кхин шайгахь денал дацахь, кхин хьал хийца желание яцахь, ахча даккха вариант ю-кх шуна, Дала мукъалахь. Сайд-Ӏали, хезаш вуй хьо? Ву, хезаш ву. ХӀинца масала, хӀинца, допустим, хӀинца цара цӀа болар пехотинцаш бац. Цара пехотинцийн Ӏедал, тӀаккха Путинан Ӏедал. Царна масала, цхьа саго, цхьа бусалба сагана мотт тохара, иза цуьнан хьукам хӀун ду? Динах вухуш вуй и саг? Мила? Мотт беттар саг вац. Муьлхха волу стаг вац, масала, цхьа нохчи ву-кх, масала, дац. Иза мотт бетташ ву-кх, бусалба нах мотт бетташ, уьш дӀа а буьгуьйту цо, иза цхьа сайт чу велира хьуна, иза цо оккхахь цхьа лайк таӀийра хьуна, масала, короче, допустим, хӀокху меттехь гира хьуна суна, хӀокху меттехь цуьнгахь тапча гира хьуна суна бохуша, мотт бетташ болу нах олу иза. Иза Ӏедал ду, иза Путинан Ӏедал. Царна мотт бетташ волу саг вац, иза динах вуху иза вай мотт биттича. Ша аслунгахь динах вухуш хӀума ду, керист саг вуй, керист саг я керистийн лай я, хезаш вуй со? Ву. Муьжгийн лай я, мостагӀа ву-кх иза, керист эскар ду-кх иза. Цхьа а башха ма яц, и нохчийн мотт буьйцуш хиларх, керист эскар ду иза. ТӀаккха иза бусалба сагана дуьхьал даккхар дуй, бусалба сагана тӀетасар эр ду-кх вай. МостагӀа, керист мостагӀа, иза бусалба сагана тӀетасар, иза динах вухуш хӀума ду. ТӀаккха иза цхьа ца вухуш меттигаш хила мега аьлча, хила мега цхьа чисто шен личный хӀуманна тӀе ло цхьа, хуьлу цуьнан царна цхьа непонятка а хила, цо ахча хьа ца луш хьийзош цхьа кхидерг цхьа иштта случайш, цхьа индивидуальный случай хила мега аьлча, хила йиш ю иштта случайш, динах ца вухуш. Амма тахана, масалан, бусалба саг, и бусалба ву аьлла, муххале а, цо и бусалба ву аьлла дӀалуш валахь, я ламазе лелаш ву аьлла дӀалуш валахь, я, масалан, цхьанхьа цхьаьнгге ладугӀуш ву, масалан, нийсойга ладугӀуш ву, я хьехамашка ладугӀуш ву, я хьайнехкига ладугӀуш ву аьлла, и дин агӀо эр ду-кх вай, дин Ӏалаш ву йолуша, дин дуьхьал цо иза дӀалуш валахь, тӀаккха иза керстанал ду, цхьа а шеко йоцуш. Иза Делан мостагӀа ву. И мотт бетташ волу саг Делан мостагӀа ву. Ткъа цундела и нах, иза дукха баржа а баьржина уьш, дукха баржа а баьржина уьш, дӀа ойла йича, царна луш болу пайда хӀун пайда бу, масалан, цара оьцуш болу пайда хӀун пайда бу. Масалан, нахана мотт тоьхна аьлла ахча лой царна, масалан, оцу нахана. Я ер ду аьлла ахча. Кепекаш лор хир ю. Да, ер ду аьлла, я ахча ло царна, масалан, 1000 туьма дала мега царна баттахь, 1500 туьма дала мега царна баттахь, масалан, цхьа регулярно мотт тухуш хилахь, масалан, даккхий ахчанаш лур ма дац царна, мотт тухуш волу саг мостагӀчунна а саг ма ца хетий, мотт тухуш верг мостагӀчунна саг ца хета. И тряпка хуьлуш ю, иза шаьш лелийна ма-яьллехь цара кхуссий дӀайохуьйтуш ю и тряпка, масалан. Массо а хенахь хилла ду иза тарихехь. Цундела мостагӀчунна а саг хеташ вац мотт тухуш волу саг. ТӀаккха я дуьне ца хуьлу цунна, я эхартах вуху и шен. Мотт тухуш волу саг вуй, бусулба сагана мотт тухуш. Бусулба мухле, бусулба дин тӀе ло бахьана долуш цо и мотт тухахь, и динах вохуш хӀума ду. Всё, ира дели тӀаккха. Хьажал, шолгӀа хаттар ду. А вайн информаци йохкар тӀаккха иза динах вухуш хӀума дуй? Вайн информаци йохкарий? Бусулбачу нахана керстанера информаци йохкар мухле дика хӀума ду. Ша основнгахь болх беш болу болх хьарам хилахь, хьанал ахча доккхур ду-кх цо шена. Ну вот, конечно, да, типа, получается. Короче, вайн и бесплатная информация, вообще боккха мела хир бу цуьнан, йохкахь кӀезиг мела хир бу цуьнан, и разница хир ю-кх? Муха? Цо вайн бесплатная информация хьала боккха мела хир бу цуьнан, цо и йохкахь мела кӀезиго хир бу цуьнан, буй? Да, ши меле хьаьжна, ши нияте хьаьжна хир ду. Всё, так, да. Хьарам балахь а, ша даже мотт ши могӀара юкъахь иза валахь а, цуьнга хьанал ахча ца даккхало аьлла ма даций? Хьанал ахча ца даккхало аьлла ма даций? Эцар йохкар лело йиш ю цо, кхидерг дан йиш ю. ТӀаккха цундела мухле цо бусулбачу нахана иза луш хилча, керстанех хьол, я церан хьолаш дуьйцуш, я церан меттигаш, церан слабый меттигаш юьйцуш, я, масалан, цаьргара цхьа информаци цо бусулбачу нахана пайда хила хьара аьлла луш хилахь мухле, цунна тӀехь дара и дам. Ша церан магӀарехь валахь дара и цунна тӀехь дам, амма цо юркахь мухле. Зелам, цхьа хаттар ду сан. ХӀинца и информаци йохкар аьлла хьахийахь, хӀинца и информаци иштта луш ма ю нах, бисмилла, Делан дуьхьа дуьйхьа ният дина. Церан ният галдоккхуш къамел-м дац техьа динарг? Церан гал хӀунда доккхуш, церан хӀума хийцаделла ма дац кхузахь. Церан хӀун хийцаделла? Ну, царна ХӀинццалц луш беш бевзаш бу вайн, царна луш дац шуна, ахча бала ца дезара. Хьадат, ахча задним числом яр, да? Дала дезаш ма дуй, бисмилла дуьйхьа дуй, набар цаьрга бала ца баьхча дуьйхьа, аьтто балахь. Аса боху, цхьа ният галдоккхур ду къамел-м дац техьара аьлла, ойла хилира сан дуьйхьа. Абдулла. Шайн мегачу чагӀ декъа. Абдулла. А, ладугӀуш ву. Ният, Делан дуьхьа лелочун ният кхин чӀагӀдала герга ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча хьажахь хьакхарна оцунах цхьа ахчанах хӀума луш, вай Делан дуьхьа деш ду хӀара аьлла, кхин даг чохь кхин шайн ният чӀагӀдала бен кхин хӀума хир ду аьлла ца хета суна. ТӀаккха соблазн велик олу цунах. Масала, хьажахь царна ахча луш, ахча оьшуш хьал долуш саг а хила мега, декхархо а хила мега, информаци луш верг. Делахь шен ният Делан дуьхьа долу дера, хӀара аса дича АллахӀ Дала кхин иттаза сов воккхур ву-кх со сайн даьхнинга аьлла, оцу тӀехь шен ният чӀагӀдича, тӀаккха кхин чӀогӀа Делан дуьхьа хир ду аьлла хета суна, цунна ял алсам хир ю аьлла. Делахь, АллахӀан хастам бу, тахана оццула луьра хьал долушехьа вай махкахь, шайн бӀаьрг чӀогӀа гӀаттийна а болушехьа мостагӀчун. Цу юкъахьа боьрша нах, зударий, информаци луш хуьлу, хабар дойтуш хуьлу, цара и мел чӀогӀа къайладаккха гӀерта вайн массарна а ха ма хаьа. ХӀинца, масалан, иза Адамин случай хьовса-кх вай. Иза царна мел чӀогӀа къайладаккха лаьара, цаьрга хаьттича, иза арадала дезаш дацара. Иза минут 30, Может быть, 40 ял хила мега цу юкъахь вайга хьакхачале ду-кх вай. Может, кӀезго ял хила мега. Аллаху аӀлам. Амма иза цхьана, шозза, кхузза, диъузза, пхиузза, ялхузза, цу юкъера бу, цу юкъера бевзачарна хьан ма догӀу иза, Делан къинхетамца. И цо хӀун гойту? Адам сема хилар гойту цо, адам хийцам безаш хилар гойту цо. Цу магӀарехь болушшехь, цу юкъахь болушшехь, оцу нахана неӀалт бохуш, оцу нахана вон деача хаза а хеташ, царна доӀа-м ца хаьа суна, царна неӀалт кхайкхадеш нах ма бай. Иза царна шайна хаа а хаьа, цхьа Делан къинхетам бу царна иза хууш. ХӀунда аьлча царна даже шайна вон тӀедеача иза алийта а ца лаьа нахе. ХӀунда аьлча царна хаа ма хаьа шайн хӀун доӀанаш дийр ду. Кхетий шу? Цундела, алхьамдулиллахӀ, тахана оццул луьра хьал долушшехь, вай махкахь санна, суна хетарехь, Россияхь цхьанна иштта луьра хьал хир а дац, нахе болуш болу сингаттам боху вай, Ӏедало латтош болу сингаттам. И болушшехь, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу, адам сема а ду, адам хийцам безаш ду, адам сагатдеш ду, тӀаккха адам ладугӀуш ду, алхьамдулиллахӀ. Тахана вайн гуш ду, цаьргахь долуш долу даьхни, цаьргахь долуш болу таронаш, ФСБ гӀо деш, массо а агӀор, Ӏедал, кхидерг долушшехь, тахана вай деш долу бахьанаш царна уьш аьттехьа ларош бац. Ткъа цундела цо гойтург хӀун ду тахана, къам сема хуьлий, къам лаам хьалха болий, валлахӀи, ца дало цаьрга цхьа хӀума. Оцу мел чӀогӀа долуш долу Ӏедалшка ма ца дало цхьа хӀума, къам лаам совбаьллачул тӀаьхьа. Делан пурбанца, адаман лаьа-кх, масалан, АллахӀ Дала боху ма бохий, шу хьал ша хуьйцуш вац шуна лаалц. И адамийн лиъначул тӀаьхьа Ӏедал кхерало шуна, чӀогӀа хила волу тӀагӀут шен демаре дӀавоьду шуна, иза води къайлаволу шуна, масалан, 50 шарахь, масалан, править дина волу, хӀун олу цунах, Башар, дӀавар шуна, ведда вахар шуна, хӀинца меттицана йовлакх доьхна лелаш ву шу Москва, масалан. ТӀаккха дукха ю-кх уьш, масал далда, дукха ю-кх уьш. Ткъа цахана царах масал эца еш дара кхара, дуй? Цундела, иншааллахӀ, вайна тахана вай сахьт тӀе ма кхаьччахьа, и адам дуй, царна лаа ма лиънехьа, церан цхьа а пусар дац шуна оцу нехан, цхьа а пусар дац, и иттехь саг, пхийттехь саг, уьш евди дӀайоьлху, шаьш и диъна, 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 и ахча даа а ду, и къам даа а ду, и евди дӀайоьлху уьш дуй шайн, масалан, Дубайхь меттиг кечйош ю, масалан. Цундела, АлхьамдулиллахӀ, тахана ахча ца делча йолуш ю, вай хьашт дац цу хӀуманна. Оцу наха церан шай хьашт ду-кх иза. Оцу нехан шай хьашт ду-кх иза, дуй. Царна гӀуллакх деш ду-кх вай доцца дийцича. Информация проверить еш, шу кхуссуш. Я хьаеанал информация ю, масалан, чу кхуссучу хенахь. Проверка йой цунна. Достоверно юй, яций. Лара е, чу кхуссакх. Мутаватир юй хьо шу боху. Мутаватир юй хьожий. Таватир кхаа саго совнах елла. Таватир лоручух динехь. Фейкаш чу кхуьссуш. Фейкаш чу кхуьссуш ду бохуш дуьйцуш ма ду шу. Да, хабар дуьйцу ца. Таватур боху хӀун ду? Ахьад бохуш долу хабар цхьаммо я шиммо деана долу хабар ду динехь. Таватура кхаамо сов деана долу хабар ду, жамаӀат олу цунах, жамаӀато деана. Иза кхаамо сов, тайп-тайпана меттера деана хилча, уьш вовшах бевзаш ца хилча, тайп-тайпана некъаш тӀехула деана хилча, уьш вовшах цара барт а бина аьтташ буттур бу аьлла, хила йиш йоцучул меттиг цунах таватур олу. Кхетий шу? Цундела цхьанахь, шинахь, кхаанахь, диънахь уже харц хила йиш йоций, билгал ма даьллехьа, билгал ма даьллехь вай олуш ду олуш дерг. АлхьамдулиллахӀ. Абдулвахид, и вай фейк кхоьссина аьлла, и муьлха информаци цара юьйцург, муьлханиг иза? Например, тӀаьххьара Хьамзат Чимаев велла боху аьлла чу кхоьссинарг. О, велла аьлла, вай мичахь аьлла иза? Вай утвердительно велла аьлла иза? А, аьлла боху. О, мичахь ду иза? Хьагайча дика ма дара, вай ма аьлла иза дац. Иштта информаци ю, дӀайса лелаш, шайн хууш хӀума делахь, хьахайта аьлла-кх вай. Велла баха аьлла юха, ца велла. А кхин, короче, кхин юй цхьа тӀаккха, фейк боху, иза-м йоций кхийти вай, кхин юй и йоцург? Хаац, цунна хатта деза. Цигахь ситуация муха ю? Цигахь вуьйцург Хьамзат ма вацара, хетар дац. Цигахь вуьйцург и адам вообще авари кхетта а вац, цхьа а некъ дӀакъевлина бац ца бара цара. Цигахь муха дара, дуьххьара дӀадолуш дукха разный информация яра хьайогӀуш. ТӀаккха вай массо а проверка еш хьал дара. Нохчийчохь дӀасакхуьйсуш йолу и скриншот а яра Хьамзат велла, авари йина велла бахара, иза тяжёлый вара, точно яздинарг дага ца долу суна цу тӀехь. И скриншот яра. Адамс авари йина точно хууш дара. ТӀаккха и Адамс авари йина информаци охьайоьцуш, хӀара скриншот ю, иштта Нохчийчохь дӀасалелаш аьлла, иштта факт ю, факт того, что этот скриншот гуляет, его выложить динарг. Хьамзат велла аьлла, утвердительной форме, даже намёком аьлла дац. ХӀунда аьлча вай кхин информаци яра Хьамзат Дубайхь ву аьлла. Может, цӀа веана оцу шайн цхьа мероприятина цӀа веана хилла те и, ACA яра хила езаш аьлла, иштта цхьа ойла яра, а так конкретно дон и ву аьлла, аьлла дац тӀаккха. Кхин цхьа хӀума ду, кхин цхьа хӀума ду, и цара авари йина аьллачу дийнахь, оцу сахьташ чохь, вайга хьабеана болу хаам ма, масийтта кепара хьабеара иза. Хьабеанчул тӀаьхьа, и чукхоьссинчул тӀаьхьа, цхьацца меттигашкахь цхьацца хӀума нах бара, цхьа бакъ дац, цхьа авари ца йина, хӀара а ца дина, важа а ца дина бохуш, къамелаш деш. Цхьа бух болуш хӀума дац и бохуш. Оцу на тот момент вайгахь бух бара цу хӀуманна, вайгахь яьккхина видео яра, вайгахь дон мелла уллерчу накъоста хьаелла информаци яра, шадерг дара. Делахь а, гелик тӀехь авари йиний, егга и кортеж геликаш хиллий хаьа вайна, масала боху ас. ТӀаккха и хилла меттиг хаьа вайна, и переулок хаьа вайна, и шадерг хаьа вайна. Цигахь дон цхьацца яьккхина видео, сурт хӀума а хаьа вайна, масала боху ас. Иштта чу уллера хьакхоьчу ма яри, Ансар, цу уллехь волчо дац хьакхоьчу яри, просто иштта ларбеш вай чу ца кхуьссу хӀумаш. Да, хӀинца хаттар, хӀинца любой, мила ву ца хаьа, масалан, авари чу раз аьлла видео, сурт хӀума йоккхур ю, раз аьлла военный нах гина цигахь гераш оьхуш, хьагу, хьабевдда, дӀабевдда телефон дӀаяха, сийна ало бохуш, и маьхьарий хезаш ду кхунна цигахь. Иза тӀаккха ахь чукхуссур ма яций, хьуна хаа ма хаьий, оцу сихонехь цара сийна цӀе латийна и таг тӀепиза вайур вай. ХӀетте тӀепиза вайур вуй хаа ма хаьий хьуна. ТӀаккха оцу юккъехь цхьацца вай дукха дезаш болу нах бу-кх, короче, воспользоваться а дина, сихбелла цхьацца гӀурт бийци цара, цхьацца кегийна цара. Делахь а 20 сахьт ца дели-кх цу юккъе, 20 сахьт ца дели, массара а дон. ХӀу ю иза вай иштта чу ца кхиссинехь а, подтвердиться ди-кх царна а, массарна а. А вуьшта в целом оцу тайпана информаци хӀинца вайна репутаци бохуш долу хӀума важный ду, вежарий. Репутаци бохуш долу хӀума чӀогӀа важный ду, ахьа хьайна цхьа хайп лаца цхьа хӀума дой, ахь цхьазза дийр ду и, шозза дийр ду и, кхоло, всё, хьан накъостий дӀабевр бу хьуна, хьуна уллера накъостий, уггар хьалха бевлла, эшпиг ур ю аьлла, масала боху ас. Ахь яздинчунна тешар вац хьуна, ахь хьехар дича тӀелоцур дац хьуна, ахь цхьа идея дӀакхачийча тӀелоцур дац хьуна, ахь беш болу болх всё, айхьа тӀебахуьйтуш бу ахь. Цундела тахана хуьлуш и хайповый теманаш хӀун аьлла динчун, йоӀ хӀара диний, муьн аьлла динчо и диний, хӀун аьлла дин цхьа аморальный цхьа хӀуманаш, цхьа суьрташ, и хӀуманаш вайга шорта ма ю, просто сийна цӀе цара гӀаттор йолуш. Также дон, масала, гӀала юккъера дон, оперш машен чу тухуш, цхьа накъост чу тухуш видео, дӀавуьгуш, хьавуьгуш видео, зударшна, зударий лаьттах бетташ цхьаъ дӀавуьгуш йолу видео. И моменташ ю вайгахь. Гайта йиш юй, чукхийса йиш юй аьлча, яц, опять же, масал далийра ас и цхьалхо. Просто гӀала юккъехь КадыровгӀеран и кортеж бахьанехь пробка хилла аьлла, и цхьа масех дон, иттех секундехь видео яьккхина, яьржина болу накъост тӀепиза вай а ма вайний цара. И дина аьлла цо. А вайна оьший и? Ца оьшу. Вайна лаьий и? Ца лаьа. Цундела Ӏад Ӏа вай. А так, цхьа билггал, цхьа хӀума фейк ю, цхьа хӀума галдаьлла ду аьлла шайна хаьий, бисмиллахь, связе довлехьа ала, хьажа, хӀара нийса дац шуна аьлла. Валлахь, тӀелоцур ма ду. Вот вайна юкъахь оцу редакторш, редакторский отдел оцу юкъахьа, информационный отдел юкъахьа, со ма вац цу юкъахь. Делахь суна хаьа, инзаре дукха информаци кегайой цара. И чукхоссале. ХӀунда аьлча вайн масалш мичахь ду, гонтахьа масалш ду вайн. Цхьацца гӀурт чу кхуьйсуш, даже мостагӀчуьнгара даьллехь а, дерриг къоман тӀе эхь довр долуш, дерриг къам сийсаздийр долуш моменташ, кхиег дуккха а ю и моменташ. Делан къинхетамца цхьа пхи-ялх шо ду оха гӀурт юкъахь дахкаш долу. И цхьа мелла опыт ю, цхьа жиммал Ӏилма хьадеана, плюс ещё оцу хӀуманна тӀехьа развитие еш цхьацца вежарий бу. Кегийрхой бу дон шайн развитие еш, Ӏамош. муха дӀакхачо еза, муха гӀолехь дӀакхочу, хьан муха эца еза, муха ян еза, кхетий? Алхьамдулиллах, с этим у нас всё в порядке, Делан къинхетамца. Ледарло, тхан ошибка ери, дери, муха ери яц и. Тхан харц доцу нислур ду, Делла нислур ду-кх. Но целенаправленно и дуй хууш, проверка а ца йина, и ахка а ца аьхкина, тхан чу къоьстина нислур дац. Цхьацца зен деш а нисдала йиш йолуш дац и, Ансар, хьан хууш. Цхьа а бусалба стагана зен ца хуьлу, мостагӀчун зен хуьлу-кх вай цхьа фейк чу яхийтча, масала, бан. И уже спецоперация. Дагахь вай иштта дина. Из и хитрость войны лоруш ю, и? И уже спецоперация. Цхьаммо боху, шу логика яра, цунах ца кхеташ боху. Цхьаъ хӀара велла, важа велла, хӀара вийна аьлла, иштта чу кхуссу боху цхьа хӀума. Акхарна хьан хета, и веллачо денвелла ша вийна аьлла-кх и боху, кхета, цхьа стаг вийча, иза цхьамма ала йиш йолуш долуш тера дац, вообще оцу логиках ша кхеташ вац боху. Цуьнан логика муха ю, нийса логика гуй дуьйцуш волу цуьнан, и велла волу стага, денна а велла, или цо ша веле со вийна шуна аьлла, иштта аьлча бен иштта. Кхечо а олуш хуьлуш долуш тера дац иза, хьенех вийна шуна олий. И боху со, ша сан чӀогӀа хӀума олу моьттуш, кхетий хьо цхьа, ша, в общем, сан чӀогӀа хӀума олу моьттуш, и вийначо суна-м ца, акхарна, и вийначо денвина ша вийна ца аьлла, акхарна, и мичара хуьлу иза, иштта, и вийна олий. Мичара хуьлу дийца лууш ву иза? А, дуьйцуш, кхин иштта дуьйцуш ву иза. Масала, и дийца йиш яц. Вай бехк боцуш, абсолютно боцуш, хьалха. Нахала ваьлла вай, масала, вай ясин вай, шелар. Иза сатмонс. Цунна нах дӀа деш, зона бабикина, еш гина, кок еш гина, дубиш еш гина, шени а къизил ка, миска. Цо хьийза информация, масалан, Аарон я да, сиф даьккхина ас, видео даьккхина ас, в случае чего, ара ду, важа ду, ас хӀара шун лахон, суна окху Нохчийчуьра ара волуш, масала, суна гӀо де, или же дӀавуьйцуш гӀо де. Я кечдеш, масала. Суна дика шу, масала, шу. Связь галъяла. Шу ша деш ваш. Хезий со? Хезо. Инц хез. То есть и Халидов Ясин санначо хьало информация. И Халидов Ясин ас хӀунда хьахийна, иза гӀарваьлла, нахала ваьлла, цара тӀепиза вайина волу дела. Иштта гӀар ца бовлуш, тӀепиза, байа ца байина, подстава а ца йинаш, бан ма бай царна юкъахь. ТӀаккха цара хьан олу, хьан аьлча тоьий ца тоьа, бух бала бе, бала бо, масала. ТӀаккха вайна хаьа и стаг оцу отделехь вуй хаьа, цунна тӀехь динарг хаьа, ца динарг хаьа. Кхетий? ТӀаккха вай дӀа олу-кх и хӀара хьал догӀун цуьнгахь олий. Аьлча зулам хир ду дац хьожий, делахь хӀара кега ца вичи, хӀара хӀума нахала ца даьккхичи, дӀахоьцур волчу хьолехь вуй те и стаг олий, ойла йо, вацахь, вацахьа, хӀун яра иза, дӀа нахала доккху, дӀахоьцур волуш велахь, хьа ца доккху. То есть, опять же, хӀинца цхьа хӀума, хьо болх, цхьа болх ахь хьалаьцчи, цу белха тӀехь мастерство хьайогӀу хьоьгара. То есть, хьан хӀинца велосипед цкъа хахказа волу стаггий, и хахка Ӏемина волу стаггий, просто ахь рулить ойланца еш санна хета хьуна, ахь велосипед хаьхкина воьдуш, хьалха тӀулг белахь, цхьа ойланца ахь поворот еш санна хета хьуна, масала, до того керйирзина иза. А и хахка ца хууш верг цецвуьйлу муха, хӀара ду, важа ду, хала ма ду иза, гал ма ца волу, шин чуьрга тӀехь вахьа ма ца кхета, и ду, важа ду. То есть, ала гӀертарг ду, цхьа хӀуманна тӀехь хьо шорта шерашкахь болх беш велчи, хьуна цу тӀехь Ӏилма хьадогӀу, университет ма яй, институт ма яй, йоккхуш ерг. Хетий хьо? Хьоьгахь хьадогӀу и Ӏилма, хьуна девза и муха гӀолехь хир ду, мичара хьаэцча гӀолехь хир ду. Ткъа и девзаш болу нахха болх беш хилчи, царна новкъарло ца еза, царна накъосталла дан еза. Иштта дона Дала ма хуьлуьйтийла и белларш нисло. Вай дӀакъайлахча неӀаре бигина дона, шайн кӀант дӀаволла олий, цара дӀаволлалц тӀе а хӀоьттина, лаьттанаш нисбелла. Хетий хьо? Олуш товш дацахь а, зудабераша, зудабераш, божабераш дӀа а бигина, царна хьалха туалете ихийтина меттигаш нисъелла. Кхетий хьо? ДӀа а бигна, гӀазкхи хьа а валийна, гӀазкхичун царне сакъоьруш ву хьо бохуш, суьрташ дохуш, хӀун ю иза, ахь хьара ца дахь, ахь важа ца дахь, хьо хӀун динарг ву аьлла, нахара воккхур ву хьо бохуш, меттигаш нисъелла, шорта эрчонаш нисъелла, шорта эрчонаш ю цигахь дона. ТӀаккха меттехь и информаци хьалуш, и къахьоьгуш нах болу дела, цуьнан результат хуьлу дела, деш ду оха Зеламхас деш къамел, кхин а хьало, кхин а чӀогӀа хьало, вай соьмаца гӀо а дийр ду шуна, аьлла, дӀакхайкхина ду-кх иза. Обязательно веллачо со вуьйш ву шуна, со велла шуна ца баьхча, бохур дац дела, веллачо-м ахь диц, церан кара а вахана, ара а ваьлла, цара хьийза а вина, со хьийзайна ала ваьхьаш ца хилча, дийна верг ваьхьаш ца хилчи, веллачо муха эр ду иза? Кхин цхьа хӀума ду хӀокхара пехотинцаша лелош. ХӀинца иза кегийрий нах буй, примерно от 15 до 20 лет, иштта цу юккъехь йолу, основной молодёжь йолчух тера ду иза. Иза хӀун ду, и нах дӀа а буьгий, иштта царна агӀо, цхьа зудабераш санна, цхьа связи буьйлий, кхин буьйлий, царна цхьа подставаш еш, уьш дӀабигча, во-первых, цаьрга цхьа нехан цӀераш йохуьйтуш ю, цхьа пхи саг, короче, хьавийца олий, пытать беш, и бераш. ТӀаккха шаьш цига чуьра уже арабовлийтарг, пытать беш йоху, и пытка сацийраг арабовлийтарга цара яха еш, как бы, видео тӀе къамел дуьйцуш ду цаьрга. Шаьш иштта цхьа сийсаз нах ду олий. ТӀаккха цхьа ойла йинера оха вежаршца оха деношкахь, хӀинца цхьа кӀира хьалха ду-кх иза, вайна дагадохур ду иза, вайна хьаяйтина и статья дагайогӀу шуна. ТӀаккха ойла йича, хьан гарехь и сен деш ду? ХӀинца цхьа сломать личность эр ду-кх иза гӀазкхийн маттахь аьлча. И видео яьккхина, жима ву иза, масала, там, шен тӀехь цхьа къизалла йича, раз олий, делахь кочара болчарна олий, и къамел дой, иза араволу цу чуьра, тӀаккха кхидӀа берш араболу, иза массо а хуьлуш хӀума ду иштта, один-два случай яц иза, иза мел кӀезга уже цхьа сотнями случаеш йолчух тера ду уьш. Ткъа делахь хӀунда лелош ду те аьлча, и видеош цара йохуш ю, амма цхьанна гучуйолу яц и видеош. Пока цхьанна хаийла яц уьш. Иза цхьа компромат санна хӀума муха хир ду? ХӀинца, масала, и нах а церан как цхьа на крючке санна шайн хетачух тера ду-кх царна уьш. Цхьаберш хир а бу. ХӀунда аьлча оха и видео нахала йоккхур ю, ахь тхуна тӀе болх ца бахь, я цхьаъ яла йиш йолуш ду кхидӀа. Я делахь ас хуу дахьа а хӀинца, со кхана Ӏуьйранна, масала, там, Зеламха санна, я Сайд-Ӏали санна, я Ансар санна, со дӀа а вахана цхьанна, ден, со цхьаъ дан гӀертахь, цаьргахь и видео ю, иза цара суна дуьхьал йоккхур ю. Ца хаьа суна и вот цхьа точно вот сен деш ду, пока кхеташ дац и хӀума. Ну, ойла иштта ю-кх. Цхьа как бы сагана дуьхьал цхьа компромат хилча, иза тахана гуш ду-кх вайна, цхьа сурт делахь дац, олу цунах цхьа резонанс ягӀерча, короче, иштта цхьа сурт хиллера кхуьнан, оказывается, и делахь дацахь, иза и гӀуй тахана, и даа ма лой, и сарч, короче, дац, и дацахь, короче, дан гӀерча, масала. Кхин ала цхьа пятый курсера дӀаваьккхинера бохуш, боя? Да, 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 иштта смешной хӀумаш дуьйцуш дац. А представь дой вай, масала, короче, сан 15 шо долчу цара со хьа а лаьцна дӀа а вигана, и видео, допустим, соьца как бы яьккхина хиллера, имеется в виду, аса и къамел деш, со иштта саг ву, со вон саг ву, со вообще сийсаз саг ву бохуш хилча, тахана уверенно ву со, дац тахана и видео, короче, цунах байракх а йина лелаш хир бара уьш, масала. ТӀаккха иза цхьа и хӀума довза дезаш ду, хӀунда аьлча и кегийрий нах буй шайн чуьра, иштта кегийрий нах болу. Уьш максимально ларво беза цу хӀуманах, во-первых, как бы, уьш ларво беза, во-вторых, и кегийрий нах буй, царна хаа деза дац, иштта просто так шайга аьлча дац, цхьа кхера а делла, ден и видеош, как бы, дац, и запись цаьрга ца яйтар. Нагахь санна аш уже йина бойллаш боху вай, масала, уже йина бойла уже белахьа, валлахи, кхидӀа, короче, шу видео яра бохуша, и шу видео дац, и хилара шу динах дохар дац шун, шу даже бехке Аллах шун гечдийр ду, иншаллах, дац, хӀунда аьлча шайн лалуш дина дац иза. Амма и оправдание яц шун царна тӀе аш болх бахь. КхидӀа царна тӀе болх беш шу, бусалба нахана зе деш шу дӀадуьллой, тӀаккха шу дуьхьал цу динах духуш ду шун шу, тӀаккха даиман хир йолу жоьжахати гӀур долуш ду шу. Цу некъа тӀехь шу дӀадовла нагахь санна. Цундела нагахь санна и видеош яххаш боху ас дац. КхидӀа эцу некъа тӀе дӀа ма волаш. И видео цара наха лаьхкар шуна миллион раз гӀоле ду шуна, царна тӀе болх бечул а. И видео ю, кхин ду, важа ду бохуш дац. Видео шайн наха лаьхка шайн луъург де, короче, дац, аш шуна тӀе болх бийр бац. Я дӀагӀо цу махкара дац, масала. Я хӀунаш кочар болуш бацахь, масала. Но кхидӀа царна тӀе болх беш, цара бохург деш, и видео бахьанехь хьо кхидӀа лела гӀерташ велахь, нагахь санна, иза чӀогӀа ден вон конец хир йолуш хӀума ду иза. Иштта цхьа тамашийна хӀума ду шуна дӀадоьдуш дерг дац, во-первых, тхан баккхийчара шайн доьзалхой ларво беза, тӀаккха хьехар дан а деза, иштта хӀума шайна даже тӀехӀотталой нагахь санна. Основном иза УВД чохь дӀадоьдуш хӀума ду иза. УВД, ЦП, тхан цигахь дӀадоьдуш хӀума ду иза. И чӀогӀа цхьа популярно даьлла, царна юкъахь именно и молодёжига и видеош яхийтар. На камеру цаьрга къамел дайтар. И запись цара стенга хьуш ю, пока кхеташ дац, скорее всего, ФСБ-га дӀалуш хир ю-кх цара, что ли? Кхана Ӏуьйранна тӀаккха цара уьш кегор бу-кх и нах, дац, хьажал, хьуна компромат ю, и дон бохуш, иштта ма гой цара сага вербовать. Тахана хӀара ден, хӀара главный пехотинец верг ден, хӀара Даудов верг, хӀара Делимханов верг ден, иштта, короче, дац, крестить беш ма буй цара уьш доцца дийча. Шу кхин баха меттиг яц шуна бохуш. Тахана и компромат царна а ю, цу система юкъа воьдуш верг ду, цунна тӀехь цӀий хила дезаш ду, иштта цхьа сийсаза хӀума хила дезаш ду, иштта цхьа система ю цара дӀахӀоттийна. И цхьа лакхара ден начальство шуьй. ХӀинца примерно ден цхьа 15 шо хьалха хилла хӀума ду иза. ХӀинца и начальство шуьй, царна уьш обязательно боккху, цхьа мелла лакхара, как бы, там, министрш берш, кхин берш, короче, ду. Обязательно царна тӀехь цӀий хила дезаш ду аьлла, шуна шайн дарж ден дӀахеца ца лахь. И бохург хӀун ду? Аша обязательно цхьаъ вен везаш ву я вейта везаш ву, шу декъа хила дезаш ду-кх цхьаъ вуьйш. Валлахь, соьга йийцина йолу истори сан йийца йиш яц иза, хӀунда аьлча хьан йийцина а хӀун ду, как бы, хӀора долу дера. И шен дарж дӀа ца хеца, представь дой вай, шен гергара цхьа кӀант воьйту-кх цо. Шен гергара. Кхин цуьнан ца хаьа, как бы, вообще цу силовой направление вац шуна, и как бы белло ву, хӀинца шен балхара дӀа ца вала, и дарж дӀа ца хеца, шен гергара ден кӀант воьйту-кх цо. Иза тахана хӀинца и дийца йиш ца хиларх, ца хууш дац шуна иза. Цуьнан эцу кӀентан гергарчарна а хаьа, и хьан вийтина хаьа, шадерг хаьа, амма тахана дан хӀума дац цу хӀуманна. Амма и дийцина Ӏаш уьш а бац, Дала мукъ лахь, и церан дара, как бы, и вай дацара аьлла, атта идалш вай дац, иншаллах. И муьлхха волу ден бусалба саг вуй, цара зедина волу. ХӀара-м тхан гергара вацара аьлла, иншаллах, витар волуш вац, Дала мукъ лахь. И тхан гергара ваца, и тхан бусалба воша вуй иза, тхан бусалба йиша йий иза. Иншаллах, шуна дитар долуш дац иза. Цундела дӀахойла шуна, дац, тахана шайн министрш дарж дӀахецар гӀоле дара шуна. Цхьа ден, нехан ден цӀиш дуй. Цунах хьакхалучул а дуй. Хаттар дара тӀаккха оцу хьокъехь, дан мегар дара. ХӀаъ, Абдулвахид, хаттар де. Абдулвахид, масалан, хӀинца компромат ю аьлла, цхьа дӀавигина цхьа жима саг. Йина цара и компромат, тӀаккха шайна тӀе болх бе аьлла. Юха цуьнан ният а, шен даг чохь хӀума деза а ца деза цунна, уьш беза а ца беза цунна, Делан дуьхьа цхьа къахьега лууш ву иза. Делахь и компромат цара наха лаьккхича, шен сий дойду, шен той дехой, юьртахой, махкана а нахала вийр ву ша аьлла. Шен сий лардо ша, кхин тӀаьхьенна а шен доьзала а шена хӀума ца алийта. Цу хьокъехь иштта цхьа икрох эр ду-кх вай, принуждение. Цу бухе вогӀу иза тӀаккха. И дича а цо оцу ниятца дича бусалба вуш ву иза, я дин чуьра ара волу иза, я смотря цо деш долу зе, цу балха, цо беш болу балха, цу зене хьаьжжина хир ду цуьнан хьукам. Икрах олуш долу хӀума дац. Иза под икрахом ахь бусалба динан дуьхьал догӀуш дерг ахь дара. Иза хьоьгахь саца дезаш хӀума ду иза. Хьоьгара цунах хуьлуш долу зе, масалан, лакха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة». Ийман диллина болчу нах, керста нах шайн гӀоьнчий, накъостий ма лийцийла боху Дала. Уьш шайн гӀоьнчий, накъостий лийцина верг, цунна АллахӀан динера цхьа а хӀума дац цунна, АллахӀан динца цхьа а гергарло долуш вац цунна, цхьа а хьасап бац цунна, дин чуьра ара волуш ву иза бохург ду иза. «إلا أن تتقوا منهم تقاة», шуна церагара цхьа билггал кхерам бацахь боху Дала. ТӀаккха Ӏеламчу наха оцу аятан тафсир дечу хенахь, имамул БагӀавис, кхиболу Ӏеламчу наха цара хӀун боху? Шуна цаьргара кхерам бацахь бохуш дерг, иза хӀун ду цигахь лууш дерг? Ай, хьуна цигахь кхерам балахь, хьан син, хьо хӀинца вуьйш ву баха цара, хьо вуьйш ву, я ахьа, масалан, Ӏаммар ибн Ясирига ма-аллара, пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, яппарш йи аьлла-кх цара цуьнга. Я хьайн Дела хӀун бала ву аьлла, я, масалан, АллахӀаца керстал де бохуш. Оцу кепара дерг хьайга де аьллахьа, хьайн даг чохь ийман хьалавуьзна а волуша, маттаца ала магош ду иза. Дала кхечу аятангахь иза билгалдина ма-хиллара. Амма и хьан икрахӀ царна хьоьгара и действие, хьоьгара кхечу стаге дехьа йиш йолуш яц и действие. Хьан оьцу, масалан, ахьа стагана мотт тоьхна, иза стаган, то есть царна болх беш, цо мотт бийца, цо мотт тоьхча, цо бусалба нахана зе до, бусалба нах дӀавига чу бен ца воллахь иза, хийлаза вуьйш меттиг хуьлу. Кхидолу даккхий къинош хьан оьцу кхой, масалан, зина де боху цуьнга. То есть кхечу нехан адаман, кхечу нехан йоӀан дехьа долуш долу хӀума дуй иза. И зина дан а бакъо яц цунна, шена икрахӀ яра аьлла, ша вейтуьйш ву-кх цо иш чохь. Кхиболу бусалба нахана а зе дан бакъо яц цунна иш чохь. ТӀаккха, Аюб, ахьа тӀетухур ду аса аьллачунна, тӀетуху дала. Ну, иштта ма-аллара ду иза икрахӀ ю аьлла, ша долу хӀума дан йиш йолуш вац стаг. АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццул къинхетаме ву иза, АллахӀа шен хьокъехь долу хӀума дац цунна гечдина, нехан хьакъ доккха хилар билгалдина, нехан хьакъехь долу хӀуманна АллахӀ Дала гечдеш дац оцу адамо, ахь къинтӀера ваьккхина, цуьнан хьакъ юха ца дерзадича. Цундела и хьакъ доккха долу дела, адамийн шен са кӀелхьардаккха кхечу стагана, бусалба стагана, хӀокху зе дан йиш йолуш вац иза, я бусалба стеган и ойла хила а ца еза, хӀинца цхьаъ дӀа а вийцина, водур ву-кх со кхарах. Бусалба стага шен ойла, шен ницкъ ма-кхоччу кепара, бусалбачу нахана сех зе ца далийта, со воьйтур ву-кх ас аьлла. Шен ма-хуьллу, и ша долу зе шена тӀе а лаьцна, бусалбачу нахана шен долуш долу зе ца далийта, иштта и шен са дӀадала хьажа везаш ву бусалба нахана цхьа зе далойтучул а. ТӀаккха вайна ма-хаъара, и хӀума цара цхьа, уьш, церан куьйга кӀел хьо Ӏаш а волуша, хӀорш цхьа Ӏехор бу ас, хӀинца цхьа иштта царна цхьа чекхвер ву со аьлча, уьш а цхьа шерашкахь, масийтта шерашкахь, оцу хӀуманна тӀе болх а беш, Ӏама а Ӏама, адамаш царна муха болх бан беза, и муха чу такхо веза, цуьнга хӀун дайта деза, цхьадолу адамийн амале хьаьжжина, цуьнга хӀун болх байта мегар ду, хӀунда аьлча хӀора адам цара цхьатера болх бойтуш бац. Адамийн амал, цуьнан лелар, цуьнан ойла, иза талла а толлий, хьажа а хьожий, цуьнца догӀуш дерг, и муьлххачу хӀуманна тӀехь юхаваккхалур ву, цу хӀуманна тӀехь лоцур ву иза. Муьлххачу хӀуманна тӀехь чекх ца долуш дерг, иза вуьйр ву. Цундела цхьа уьш Ӏехор бу ас, уьш Ӏеха а беш, цхьа хӀума дийр ду ас. Масалан, делахь, хӀара бусулба ваша догарниг цхьа галъяьлла Ӏакъидат йолуш ву иза, и так, со баш реза волуш стаг вац и бохуш долу, шайтӀано дагатуьйсуш долу хӀумаш ду, уьш арадаха деза катоьхна шен коьрта чуьра. ХӀунда аьлча стагана хаа деза, ас буьйцу цхьа хавариж ву хӀара я такфирист ву, цхьа хьенех-минех ву аьлла, дагадаа ма тарло стагана, делахь бусулба вежаршна, сайн бусулба вежаршна нийса кхетам тӀехь болчу нахана тухуш бац аса хӀара мотт, цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа иштта, цхьа боьхамаш яра хӀорш-м аьлла, и бакъо ю аьлча, бакъо яц. И самый вуй хууш, конченный цхьа хавариж хьалаьцча, масалан, цхьа уггар цхьа бидӀат чу воьжна, ша бен бусулба стаг ца хеташ волу стаг, иза валахь а, хьоьга и болх бе шена бохуш волу, и Делан мостагӀа вуй, гӀазкхи хилойла, я цу гӀазкхашна вохкавелла волуш верг хилойла иза. Цул а эзарза гӀолехь ву иза. Цул а эзарза гӀолехь ву иза, и самый дӀаваьлла волу, ша бен бусулба ца хеташ волу и хавариж. ХӀунда аьлча иза бусулба дин чохь ву, галваьлла валахь, муха а валахь, хӀорш а Делан мостагӀий бу. Цундела и шена тӀедита мегар дац, и ас болх бийр бу бохуш. ТӀаккха и хӀума, кхин бахьанаш, некъаш дуй цу хӀуманна царна тӀе болх ца баьлча, вада йиш йолуш ма ву и стаг. Вада йиш ю цуьнан, кӀелхьарвала йиш ю цуьнан, масалан, хийла вайна хууш цхьаберш эфире бевлла, эфире ца бовлуш берш бу. И стаг даже царна нахала и ваьккхича а церан куьйга кӀара велира иза. Вада видео царна нахала йоккху, видео нахала ма яьккхина, вахийна, нахана дӀадовзуьйту цо, иштта хьал дара шуна, хӀара хӀума суна тӀехь лела а дина, соьга яккхийтинера шуна иза, со оцу хӀуманах цӀена ву шуна аьлча, валлахӀи, Наха кхетар бу цунах. Наха цунна цхьанне кепара бехк булур бац, я иза цхьанне кепара юьхьӀаьржоттур вац. Амма цо ваха а вахана цхьа бусулба стеган цӀий Ӏанадайтар тӀехь, цхьа бусулба стаг хьийзавайтар тӀехь цо дакъа лоций, и меттехьа цунна тӀебеана болуш болу бала, цуьнан дог гатдалар иза дӀадер дац. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба стага шен динехь паргӀат воцура дӀавер ма вац иза, бехк боцуш волу бусулба стеган цӀий Ӏанадаллалц аьлла. И боху ду, бехк боцуш волу бусулба стеган цӀий Ӏанадеш ахь дакъа лацахьа, хьан дог гатлур ду боху ду, сингаттамехь хир ву хьо. Иштта хьал ду. Делахь, действительно, Аюпс ма багӀара, масала, и хӀума даш тӀеӀоттаделларг вуй, хьала ван деллакх цуьнгара уже. Масала, шен цӀерор хуьлий, хуьлийла, хьовсал, вежарий, да, цара хӀума иштта а нисделли, иштта а нисделли, эццехь доьнца, доьналла ца тоьара, ийман ца тоьара, я шен ла ца елара цара, еш йолу къизалла, короче, дац. Цара хӀума иштта хилла аьлча, валлахӀи, нах кхетар ма бу цунах, дац. Наоборот, цунах къахетар ду-кх, дац. Амма цунна и дин яра, короче, кхидӀа болу ден, бусалба нах зе деш дӀавахча, тӀаккха уьш бегга ву кхо, дац. Хьайн хӀума дан, кӀелхьардаьккхича, бен ца хеташ, хьайн сий лардан гӀоьртина, иштта лардеш ма ца хуьлу сий. Нах ден, кхидӀа болу бусалба нах бац, уьш кӀела а кхуьйсуш. Цундела, наоборот, хьо царна дуьхьал вала везаш ву чӀогӀа. Хьайн динарг дуй, дӀадекъа лууш вуй хьо. ТӀаккха цу хӀуманна дика масал муьлханиг ду хаьий шуна, уьш хилла ду шуна и масалш, дац. И жима хьалха, и цхьа 10-15 шо хьалха, цхьана кӀантана тӀе цхьа сийсаздо йина хилла-кх цара. Цо хӀун дина? Ара а ваьлла, непосредственно шена и хӀума динарш буй, допустим, уьш бай олавелла-кх, и бай а байна цо цхьаберш. Юха ша дӀа а хелхина иза. Иза вала, иза кӀент цӀе ден даг ца йогӀу суна, цӀе, фамилия хӀун яра. Случай ю. Кхин цхьа случай ю шуна, иштта чохь волуш, шуьца хӀума дан а ца ди. Саралиев Асланбек, да? Да, да. Вот иштта ду шуна масалш, масала, допустим. Вот цуьнан сий тӀекхийдинера шуна уьш, да, цу чохь болуш. ТӀаккха цо хӀун дира? Цо просто ден цец бехара-кх уьш, цо дохко бехара уьш, да, шена тӀекховдар дуй. Цу тӀехь дӀа а кхелхара, иншаллахӀ, ялсаманехь а ву Дала мукъ лахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин а ю случайш, масала, иштта ден ша там хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, цхьа опер хилла кхийсайолуьйтуш дуй. Вала, хьавала ма де шега къамел, короче, дац, типа, хилла хӀума а до шега, хӀун къамел ю еш шега, короче, дуй. Ас аравала дуьтур дац цунна, хӀумма а йийр яц цхьа. Ара а ваьлла, цо бохург дарий, словесно цо бохург, допустим. Ас там хӀара ден йогӀуьйтур ю баьхна гера, цуьнан шена йогӀуьйтур иза. Случай шен стагана йийца йиш яц уьш цӀераш йохуш, дац, и йогӀуьйтун ден, дац, видеош ма ю. Цундела иштта хила дезаш ду вай, дац. Царна тӀе болх беш хила безаш бац, хьайна хьааьлларг ду, и ца дуьтуш хила везаш ву. Уггар кӀезиг а дина. Уьш ду вайн масалш. А суна и динера цара, короче, суна важа динера, соьга и элира, цундела ас хӀара дира боху, иза гӀо масал ду. Иза я масал дац дуй, иза ден сийсазло ю. Хьуна и диний, хьоьга аьллий масала, ва дӀадекъа иза дац. КхидӀа ден кхечу бусалба наха зе деш ца лелаш. И хьайна зе динчарна де и зе. Иза дон хьуна. ТӀаккха сийлалла йон дац, тӀаккха дон. Хьайн дин, хьайн дон сий дон лара а дийр ду. И нах вай къам юккъахь муха ду, хӀинца и стагана мотт тухуш волу стаг ву, хӀинца иштта аьлча мотт тухуш, я и мотт тухуш дакъа лоцуш волу стаг, иза динаца гӀийла болчу нахана а цхьаьна, динаца генахь болчу нахана а цхьаьна, иззаре цхьа пайда боцуш а я, цхьа осалле хеташ хӀума хилла ду иза. Цхьа а шеко йоцуш. ХӀокхарна чу дилла гӀерташ ду иза, цхьа дика хӀума иза долуш санна. И цхьа воккха стаг вара-кх, и суннаш хилла, и суннаш кхочушдийр ду оха бо. Вот и тайпа болу нах буй, вот и санна болуш болу нах бу кхарна безаш берш, иштта и къамел дийр долуш берш, и хӀума дац аьлла хеташ долу. Вайн дагадагӀахь, масех шо хьалха, и Гакаев уьш дӀакхелхаш, оццехь ведда хӀокхарна тӀе вахара-кх Тимишев Ислам бохуш волу. И цхьа шайтӀа дуй. Иза тӀе ваханчу хенахь хӀинца, цунна хӀинца наха ойла йича, цхьа делахь чекх ца валавелла-кх иза, кхеравелла-кх иза, жима вара-кх иза аьлла, бехказло лур яра-кх цунна, яра, я езаш дара-кх, луш яра цунна, валлахӀи, яцара цунна, дӀа дац бехказло луш, и мелло, и динаца гена болу нах, даже оцу муджахӀидашна реза боцуш царна луьйш болу наха а цхьаьна неӀалт кхайкхадеш ма дара цу стагана. Боьха хӀума ю иза. Иза хилла цул тӀаьхьа цо хӀун дира? Баккхий нах, ца баккхий нах, шена хезнарг, тӀехваьлларг, бепиг буьлкха кховдийнарг, иштта и мотт беча, и нах дӀалабайта. Тахана а цхьа, масех шо даьлла-кх, Цхьана дена, валлахӀи, вац, цхьана дена стаг хеташ, я дош хеташ стаг. Иштта и гӀуллакх цунах. Шел 10 шо, 10-15 шо йоккха мечашкана тӀе а вахана, эцу алкаш хила Москва лелаш ю-кх и тахана. Йо, бомж хила лелаш ю-кх, алхьамдулиллахӀ, АллахӀ сийсаз йина иза. То же самое хуьлу, дагадогӀий шуна, и цхьа полосатый ден, и, хӀун яра, цхьа клетчатый, короче, цхьа рубашка а юьйхина, и цхьа накъост тӀе вахара-кх. Сан цӀаргӀо вара-кх и дац. Да, да, цхьа Рамзанца къамел деш, фамилия дага ца йогӀу суна. Тахана УВД чохь ву иза, течкина а ваьлла лелаш, хьовсалаш. И вежарий буй хӀинца, карабаьхкича царна тӀе а воьлуш, иштта хуьлу царна хьехарш дан а гӀерташ, иштта хьайна хуург дӀадийца, со а вара хьуна цу некъа тӀехь, за каждой тягостью облегчение бохуш, да, цхьа хӀума шуьйцу, короче, лелаш ву иза. Стечкина а ваьлла дац. Цуьнан оправдание юй, иштта лелар. И вежарий дегӀана, во-первых, дегӀана, кӀела а боцуш, короче, да, уьш байа а бойуш, сдаться ца дина а ву иза, хӀинца а дегӀана царна тӀе болх беш лелаш ву иза. Кхин хӀун ду, хьуна, Зелим, хӀинца хийла меттигаш нисъелла-кх оцу наха, иштта вербовать бой, масалан, вежаршна юккъе бусулба ваша волу стаг вохуьйтуш хилла. Цкъа оцу вежаршна юккъехь хилла цаьрца цхьа дог-ойла йолуш, цаьрца уьйр йолуш, цуьнан цхьа тешам хилла болуш болу нах а цхьаьна использовать бина меттигаш ма юй цара, цхьана агӀор кера а боьлхий, уьш вербовать бой, тӀаккха вукхарна гучудаьлла доцу дела, и гучудалаза долу дела, цхьа юкъа вохуьйтуш хӀума а хилла доцуш санна хийла даже, вай цӀахь хьуьнхахь хилла и хьолаш. ТӀаккха оцу меттехь хьажалахь хӀинца. Хьо, масалан, бусулба вежарий хьох тешаш хилла бу, хьо царна юккъара цхьана агӀор Делан мостагӀчун кера а вахана, цхьана агӀор вербовать йина юхане хьаваийтина, мунафикъалла ду-кх ахь уже дӀахьуш дерг. И меттехь оцу стагана, субханаллахӀ, оцу бусулба вежаршка иштта хьал ду шуна, вежарий. Суна хӀара хӀума тӀеӀоттаелла ду шуна, со болх бе аьлла хьаваийтина ву шуна аьлла, оцу вежаршка дӀааьлча, и вежарий кхетар ма буй цунах. Бусулба нах а цунах кхетар бу, цара цунна бехказа лолур ю. И ду, и ши дош дӀа а аьлла, шен са цӀандан, шен са кӀелхьардаккха и ца деш, хӀун до дукхахболчара, оцу ФСБ гӀуллакх, оцу ша ваийтина волчу нехан гӀуллакх тола а дой, оцу вежаршка хаам ца беш, и гучу ма долу иза. АллахӀ Дала гучу ма воккху и ямартло, маца муха а воккху. И гучуваьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бехказло ян ма яц цу стагана. Цунна лаа ма ца ло бехказло, хӀунда аьлча хьо хьаэллехьара, иштта хӀума ду шуна, со дан хӀума ца хилла, царна ас болх бийр бу аьлла, хьавеана вара шуна аьлла, масалан. И цундела, и цу хӀуманна ойла е еза стаго, хьо илла-билла цхьана бусулба вежаршна юккъе хьо вахийтина валахь, хьо дӀа ма кхаьччахь или хьо дӀа а кхачале хаам бе, иштта хьал ду шуна, со кху хӀуманна иштта кхара тӀе озавина а ву шуна. Шайна лаахь, шайна луург де, шайна лаахь, шайна юккъехь ма вуьту со, делахь а сан хьал иштта ду шуна. Цунна бехказло лур ю-кх муьлххачо а бусулба стаг. И лалуш лаьттана ма ду, и хийла дуьхьал лам чу хьалаболу вежарий бу-кх церан карабаханчул тӀаьхьа. Делахь шаьш шуна тӀе болх бийр ду аьлла, цара шаьш дӀахецийта, короче, да, иза а дой. Лам чу хьалабой, сразу прямо дӀадуьйцу хьовсал, со иштта кара а вахара шуна, хӀара а хилар, важа а хилар, церан карара вала, ас иштта къамел дина, со кӀелхьарваьлла ву аьлла. Шорта ма буй уьш, алхьамдулиллахӀ, дац, уьш вежарш тӀе а лаьцна, уьш цу некъа тӀехь дӀа а кхелхина, короче, дуй, алхьамдулиллахӀ, иштта случайш кӀезиг яц. Хьа а веана, хьоьца а шарахь Ӏаш волуш шай хьа ца дийцар дуй, а иза уже лартӀахь ма дац. Юха гучудаьлча, тӀаккха хьуна оправдание яц. ХӀунда аьлча ахь къайладаьхна просто так дац иза. Хьо къайлахуш как бы лелар дуй. Цхьа а волий, хьа дийца дац, тӀаккха хьуна оправдание хир ю хьуна, иншаллахӀ, хьуна а хир ю, суна а хир ю. Кхин зама хьагӀор дара ас, хӀокхара, хӀокху чу кхоьссина, хӀокхара иза ю шуна. Вай иза ара, иза хийла хуьлар иза, вай цхьа YouTube чу цхьа чу кхоьссича, иза комментарийшкахь хаалуш хуьлар иза, Дела Ӏаш ара. Я нохчи юъ ца кхета, я гӀазкхи юъ ца кхета, короче, дац, цхьа ролик хьаллатичий бен дац, иштта ара. Ткъа хӀинца вай и еккъа шуна дац, и канал шу YouTube чохь йолу, гӀазкхи маттахь хир ю вай, гӀазкхи маттахь йолу шаьла ролик, и гӀазкхи маттахь ю, и кел хьайиллина ю шуна. Цу тӀехь хир йолуш ю. ТӀаккха нохчи маттахь и хӀинццалц вай хилла йолу канал ю, цу тӀехь хир йолуш ю. ТӀаккха дехар ду, и цхьа жима ден подписаться а дина, цхьа жима цхьа активно, вай цу тӀехь жима къахьегча, тӀаккха кхидӀа иштта мелла а дӀайисъер яра и канал дуй, тӀаккха цхьа русскоязычный болу вежарий белахь а, муьлш белахь а, цаьрга иштта дӀайисъяхьийтар дуй, иштта хӀара русскоязычный ю шуна аьлла, цхьа жима и нахала яккхар дуй, цхьа жима и яржош гӀо дар. Цу тӀехь дехар ду-кх вежарий, цхьа жима хӀокху цхьана баччохь вай жима активно хилчахьана, тӀаккха кхидӀа уже ша дӀайоьдур иза дуй шен. Вежарий, суна тидам вай лаьара, чохь болчу чохь дукха адам гулделла. 600, 90 адам ду чохь. Шайн и кхерамазалла ларъяр бохуш дерг дарий вай кхузахь дуьйцуш долу даиман эфир дӀайолучу хенахь. Чу волуш вай канал тӀера бен чу ма валалаш, бисмиллахӀ. Чохь вай иза ю шуна, инструкци ю шуна, муха, хӀун дан деза аьлла. Цуьнга хьовса а хьовсий. ТӀаккха со, ас тӀаьххьара дина хилла хаттар юха вогӀу бац ца дезара. И Климов наказать вир ву аьлла хетий шуна всё ж таки? Законно ден пригод ма тоьхий цо Адам Кадыровых. Ну, вир вац, Аллах. Вир вац цара. Кхин троллить веш ма ву хӀара, Адам Кадыров чу кхоссина, кхин дальше троллить веш ма ву хӀара. Со ца теша тахана дац уьш бохучунах. Суна хӀун дийр ду аьлла хетий цара? Короче, хьа а лаьцна, хьа а валийна. И площадь яц олу, сердце Чечни хьалха йолу. Цигахь ден цуьнан гӀаж еттар аьлла хета суна-м. КъинтӀера довла бохуш дац. Фантастика лучше, но всё равно, короче, дац. И момент шаьцара. Вне этой тематики ахь исследовать йичи, цхьацца хӀуманаш билгалдолу. И боху хӀун ду? ХӀинца тахана и русская община бохуш хӀуманаш дуй, хӀума дуй, и хӀума поддержать деш дукха депутаташ бу, дукха силовикаш бу, дукха дона, то есть шаьш йина дӀахецна проект юй гуш ю-кх иза. ТӀаккха других темах цхьацца моментан тӀекхиъна со тӀе. То есть цхьацца момент кегош, и русский община, и цхьа рупор ю, Вариж Битов вара те, иза цхьа вон вара иза, короче, цхьа бывший ММАшник волуш, и ву къамел деш. То есть шайн чӀагӀалла дуьйцуш ву-кх иза. Цо боху, короче, шайна реза боцуш, шайна дуьхьал къамелаш деш, и хӀуманаш ма леладе, бах цо. Тхуна тӀехьа лаьтташ серьёзный структураш ю шуна. ХӀара мила вара, вара Бастрыкин вара иза? А, Бастрыкин. Вот, лично ос Бастрыкин поддержка йолуш ду шаьш, бах цо. Лично Бастрыкин конкретно Кадыровни, мел дерг чукхуьйсуш, яздеш, мел дерг дуьйцуш, пхи-м дара иза. БӀе дара иза. Оцу тухучу хенахь, 500 дара, 53 даг ца досу. Оцу тухучу хенахь, цара меза долу хӀума, представь, хӀокхера ваша ву олий, хьа вогӀий, мел ветло, я кхера хьаьжча Ӏаш ву иза, хьуьллахьа оцу орган создать йина, орган ма ю создать йина, проект. Прикинь, цара царна, муха бара цо, лицензи йолуш, цара царна на законных основаниях договораш долуш, выездашка а лелаш, по нелегалам операцеш еш, лелаш бу-кх уьш, и русская община юй. Официально церан шайн кехат хӀума а долуш, шайн разрешение йолуш, лелаш бу-кх уьш. ТӀаккха ахь меттехь дона цхьа кадыровцаш бохуш долу хӀуманий, царний юккъехь долу хӀума кегочара хьожим дехьа а волий, со стороны церан шайна юккъехь долу хӀума мича муха ду те аьлла хьаьжча хӀинца, русский община цхьа просто ша кхолла а елла, цхьа юьйле лелаш, хече а елаш ю аьлла сурт ду кху агӀор гуш. ХӀо меттехь конкретно дона, шен цхьана государственный органан закрепить йина, шен конкретно дона кураторш болуш, спецслужбашкара, шен заданеш йолуш, шен направление йолуш, шен цхьа структура а йолуш, медийный часть йолуш, силовой часть йолуш, шайн, хӀун ю иза, наши сёстры бохуш, гӀазкхий зударшна тӀехуьттуш шаьш бохуш, цыганаш яхлеташ движение ю-кх цигахь, оказывается. ТӀаккха и движение хилчи, совокупности всё это, Апти ларор волуш хӀуманаш дац уьш. Кхетий, Аптис хьа а балийна, нормально женитесь бохур ду, хӀинца а бохур ду, кхин тӀе адамах нормально приход йоьхча, юмор ма яй иза, хӀума а ма даций бохур ду цо, кхетий. Цхьа хӀума дийр долуш дац цара, цхьа хӀума эр долуш дац цара. Последний член русской общины превыше для них, чем сам Рамзан Кадыров. И цара дӀайолийна этап яц, цара молчать дар, массара молчать дар гуш ма дуй иза, муха дийча. Цара иштта хӀума тӀехула долийча ма дац цара. ТӀаккха шайн хӀума меттиг, шайн цигахь дош ала йиш хилча нагахь санна цара аьлла хир дара аьлла хета суна. Иза уже цхьа, муха олу цунах ала, цхьа какой-то этап хила мега иза, одобрение этого дела. ТӀаккха следующий дерг муха хила йиш ю, следующий дерг цхьаммо цхьаъ йохуьйту-кх гӀазкхичуьнга. ТӀаккха иза наглядно хила мега, официально хила мега. ТӀаккха демонстративно хила мега. Иза, тӀаккха, масалан, тахана яра вай поглотить дой, яра кхунна къурд бина Ӏад Ӏай вай, масалан. Шаьш маьрша болуш болу нохчашка ду кхера къамел. На, маьрша боцуш берш ма вайн чот бац. Маьрша боцуш берш гӀазкхашка маре баханарш вайн чот бац. ТӀаккха маьрша болу нохчашка ду-кх иза, и къамел. Маьрша волуш волу нохчичо и тӀехула далийта йиш йолуш дац шуна. Шен вистхила йиш елахь, вистхила, дош аьлла, дош язъян йиш елахь, язйина. ТӀехула ца далийта, хӀунда аьлча оьрсийн мотт бен, или гӀазкхийн мотт бен буьйцуш воцчул, оптис нохчийн мотт буьйцуш, новкъа ма деъний цунна иза. Нохчийн мотт бийца ма, нохчийн мотт ма Ӏамийний вай цунна, масалан, иза хьеха дина. ТӀаккха новкъа а дийна, нохчийн мотт бийца а волавелла, хеташ ша даьдмийша, полный даьдмийша вац ша. ТӀаккха яра хӀума дуй, масалан, хӀинца иштта хилла, и тӀехула далийта ца деза иза. Дийца деза иза, хьехо деза иза, массо а меттехь царна новкъарло еза, шайн яллачу агӀор новкъарло еза, цунах резонанс ян еза, язочо язйина, олучо олу, муьлххачу агӀор царна новкъарло ян хьажа веза. ХӀунда аьлча, тахана, масалан, иштта цхьа тӀехула доли иза, масалан, церан хӀу хьехина, цара Ӏовдал ма баций, цара пульс проверять ма йой тоже. ТӀаккха яра мегаш ду, яра кхузахь тӀехула де, тӀехдолу даьккхий. Кхана цхьаъ маре йохуьйтур официально нохчий, масалан, гӀазкхичун. ТӀаккха и дӀакхаллахь, тӀаккха оцо легализоваться дина. Цундела церан и мекарлонаш ю, чекхйолуьйту йиш яц уьш. Царна дезарг ду иза. Царна хьо гор гӀоттича Ӏаба ма ца Ӏеби уьш. Хьо гор гӀоттинчул тӀаьхьа хьоьгара зуда хьаяккха еза, хьоьгара йиша хьаяккха еза, хьоьгара нана хьаяккха еза. Иза шайна дӀайига еза. Кхетий хьо? Тахана уьш гор гӀиттина бу, масалан, Ӏедал гор гӀоттина цара. ТӀаккха коьртахь берш цаьрга маре бахана. Царна башхалла а яц, цаьрга дӀаяхийтича, хьаяийтича, царна бен башхалла яц, уьш царах бу уьш. Цара маре зуда, нохчи зуда, гӀазкхичуьнга маре яхийталла а хужа хӀума дина цара. Цара шаьш маре бахана цига, боьрш боллушехь шаьш маре бахана уьш. Цундела царна цхьа а чот яц шуна, нохчи маре яхча, цо хӀуъ дича, масалан, боху вай. Цундела вай ду сагатта дезаш дерш, нохчи бу сагатта дезаш берш цу хӀуманна. Цара арабаьккхина болу некъ бу и чекх ца балийта. Нохчи сем буй хаийта, къоман лаам буй хаийта. Къоман лаам хилча вай ма-аллара цаьрга, цаьрга хӀума ца дало цаьрга. Царна хӀинца хан яц, масалан, шайн болх беш бу уьш, амма хӀинца хан яц, эр ду цара. Цундела тахана иштта долу хӀума чекхдалийта ца деза, иштта долу хӀума мегар доций, я нохчийн къомах цкъа а, я цара магитна а мегар доций хаийта дезаш ду. Иштта долу хӀуманна тӀехула, ахьа боху, масалан, царна новкъа, иштта долу хӀуманна тӀехула шен са дӀадалал хӀума ду иза. Иштта долу хӀуманна тӀехула шен са дӀадалал хӀума ду иза. Царна луъург хӀун ду, Сайд-Ӏали? Масал хьовсаш, хьол татарший, башкирший бойзу вайн? Бойзу. ТӀаккха церан хьал дойзу вайн? Дойзу. Царна дукха бу-кх, допустим, татаркаший, башкиркаший буй, гӀазкхичаьрга марехь дукха бу-кх просто. Цецахь барера дукхах болчеран яц-кх цецахь. Ну, мегаш ю-кх, короче, иштта хи баш разница ма яц, бохуш ду-кх церан хьал. ТӀаккха церан хьал ду, ламаз дан хаьий хьуна аьлча, ну, моя бабушка, я помню, молилась, короче, она бохуш, церан хьо бусалба вуй я бусалба юй аьлча, хийла церан жоп иштта хуьлуш ду-кх. Шаьш цара ламаз дан хаарх вообще обсуждаться деш дац. Ша бусалба ю олий, я ву олий, шен бабушка ма яра ламаз деш, олу цо. Шен да вара ца олу, я нана яра а ца олу цо ламаз деш. Шен бабушка ма яра ламаз деш олий, шен дага ма догӀу со жима йолчарна олий, масала, я со жима волчарна олий. ТӀаккха вай цу хьоле дӀакхачо лууш бу уьш. Вот иштта вай хилийта ца волла, кхаа Ӏуьйранна ма олу, да, нохчичуьнга гӀиттичи, гӀазкхичуьнга гӀиттичи, типа башкирам, ладно, бусалба бу, но бусалба хила йиш йолуш ву. Хьуьлла бурятига гӀиттичи, короче, да, типа цхьатерра вайна хетийта дуй, царна муха хета иза? ТӀаккха как раз таки и цхьа вай Ӏад Ӏа дезар, вай дой, короче, дац бохуш долу хӀума дуй, вот Ӏаддинчарна хилларг и ду шуна. Татараш Ӏаддира шуна, башкираш Ӏаддира шуна, тӀаккха шорта бу-кх и Ӏаддийнарш, дуй? Ӏаддича я уже, хьо мила ву ца кхета, как бы, кхета, диннам дуьйцуш дац вай. Цхьа гина хьуна, цхьа шайга цхьа смесь, короче, я там на 25% со хӀара ву, там на 15% со там нохчи ву, там на 20% со еврей ву, там на 35% со татарин ву бохуш, жоьпаш ло-кх бераш. Иштта и ело не то, что там, ша бусалба ву ца, ша мила ву ца хаьа цунна уже, как бы, кхета вай. Уже цхьа а привязанность яц цунна, я динан привязанность яц цунна, я къоман привязанность яц цунна, я цхьа а менталитет, Ӏадат дац цунна, уже всё, как бы, полностью растворить вина и саг вуй. ТӀаккха царна лууш дерг и ду. Иза гӀазкхишин гӀиллакхаш ма ду иза. Иза гӀазкхичун бен дац, допустим, нохчичуьнга гӀиттичи, суьйличуьнга гӀиттичи, гӀазкхичуьнга гӀиттичи, хьаьнга гӀиттичи, там, татаринга гӀиттичи, масала. Цу хьоле вай, как бы, хьадахкийта лууш бу уьш. Цу тӀехь къахьоьгуш бу уьш. ТӀаккха царна гӀо деш муьлш бу? Академикаш бу-кх медицинских наук. Аш, сан жима, иза-м кхеташ ду вай, царна бала боций нохчийн зударшца царна. ХӀокхахь дерг кхин ситуаци ма юй церан бала берг. ХӀокхахь дустумчика де тухуш приход де. Кхетий? Дустумчиках тухур ю царна, дустумчик хуьй церан, дех яц цара приход дац, дустумчик хуьй царна приход туху ца туху. Церан дех приход чаьрца Ӏаш бац уьш. Хьол дагадогӀу шуна, хӀун яа денга? Дыркин бохуш, типа, да, цхьа дальнобойщик дагадогӀу шуна, типа, стихотворенеш еш волу. Вот цуьнан ма ца дина хӀумма, да, типа, тан дон, эцунах тоьххал, приход хуьй тоьхчий, ца тоьхчий. ГӀазкхи дальнобойщик вац, Дыркин бех волу, типа, Кадыркин, типа, Дыркин бохуш, цхьа хаза дон, эшар лекхара цо примерно. И санна дукха бусалбанаш дага а ца бохуш, коьрта чу баьхкина лелаш вац цо. Цуьнан ца дина долу хӀума дон, депутатан хӀун дийр ду кхара? Ну, тӀаккха цхьа жимма, короче, яхье дойла цхьа дийр дац те аьлла, хьан валойш дац цхьа, хотя бы цхьа баллаш ма еза шуна, шу цхьа къонахий ду, Кадыровна хӀума аьлларг дац, оха задний йоккхуьйту бохуш ма дуй шу. Оцу хьан валойца площади дӀагӀоттой, гӀаж хьакха цунна дуй. Ӏилла юй хьуьлла дон, мила вара, Ачхой Мартанера кӀант санна Ӏилла юй, ве, ве. Иштта хӀара ду оха аьлла, дац? И боьрша лаьцна чугахь? Цигахь вуьшта ситуаци мо ю, Абдулвахид, хӀинца. С точки зрения российского офицера, российского военнослужащего, который считает, что он служит честно, достойно, там, готов умереть, что он патриот. Оцу нахана награда бохуш долу хӀума чӀогӀа доккха хӀума ду царна. Кхетий? Иза со времён Советского Союза хьадогӀуш ду, и награда бохуш долу хӀума. ТӀаккха цу хенахь ма хӀинца санна атта луш а ца хилла и наградаш. ХӀинца а ца, хӀинца тӀаьхьа а ца хилла, даже Нохчийчохь тӀом болуш яцара и атта луш и наградаш гӀазкхашна. А нохчаша, хӀинца Нохчийчохь тӀом болуша, и дуьхьало чӀогӀа мел ло, и наградийн мах вахьабалар. То есть, и бохург хӀун ду? Шайн офицераш, шайн командираш воодушевить дан, просто так ду хьуна, уьш церан дух поднять, царна и наградаш луш. А и ца оха Кадыров Адам а хьалаьцча, цунна елла йолу дукхах йолу наградаш юй, уьш конкретно, самолично, или же находясь вот именно на горячей точке, в качестве командира или же в качестве рядового волуша, цхьа къа а хьегна, после этого решения йина елла езаш йолу наградаш ему дают просто из-за того, что он родился в семье предателей Кадырова. Кхетий? Просто так хьалуш ю цунна медалш, например. Со ала гӀертарг ду, с точки зрения вот этой системы, этих людей, адаман и медалш мел ло, хӀокхарна, окхара къа а хьегна, окхара Ӏуьллу тӀемаш беш, мацалла ловш, ранить беш, тӀаккха шайн накъостий тӀам юкъера хьа а бохуш, чу а етташ, танканаш чохь бага а богуш, кхара яьхна йолу медалш обесценивать еш ю. И окхара алссам медалш мел ло, хӀокхаьргахь ненависть алссам йолуш ю, кхетий? То есть обесценивать йина цара и адаман ла а луш и медалш. Не возвеличили Адама, а и дальше... Унизили. Да. Тех это во. И дальше медаль значение, цу наград значение обесценить йина цара. То есть они сейчас что думают? ХӀара медаль хӀинца любойчун кхочуш йиш ю, тӀаккха конкретно подвиг йича бен луш йоцуш йолу медаль хӀинца уже просто так дӀалуш ю, значит, хӀокхуьнан цхьа а мах бац бах цара. ТӀаккха тем самым и офицерский состав, хӀинца хийла депутат ма вай, оцу военное дело связанный, хӀинца, например, данный личность вай хьалаоцуш, иза шен ма хуьллу оцу Украине йолу движенин дакъа лоцуш стаг ма вай иза, на самом деле просто балабол вац, например, бац. Оцу Адаманал чӀогӀа цунна йогӀуш ю и медалш, например. Кхетий? И на этой, и чӀогӀа церан, да, цхьа чӀогӀа церан ягош момент ю иза, цхьа Делан къинхетамца, и хӀума ца дан хьекъал ца кхаьчча цара, оцу Адаман и медалш луш, хӀокхеран медалш, шайн леш болу нехан медалш обесценивать беш, оцарна юккъехь дац, и Адам хьал пайда бачча а доккхуш, приход товар доккхуш, сийсаз деш, дӀадаьккхина цара. И до конца своих дней и медалш юьйцур йолуш ю цара. ТӀехъеттар ю, юьйцур ю, цхьана хазачу дийнахь хьа а йохур ю официально, кхетий? По поручению президента Российской Федерации дӀалуш ю-кх цунна цхьайолу медалш. Получается, Путин унижает своих офицеров, да? Царна юкъахь дукхахъеша федеральный уровнера распоряжение йолуш луш йолу медалш ю. Кхетий? То есть непосредственный руководитель, командир направляет письмо, представляя этого человека к медалям. Кхетий? И там принимается решение. Окхо хӀара а дина, хӀара а дина, хӀара а дина, иза а дина, цундела кхунна медаль яха, прошу вас нам принять нас первый класс олий дӀаяьлча. ТӀаккха и хьайогӀуш ю и решение. Иштта по-нормальному иштта хила езаш ю-кх иза. Дукхахъеш ю, а вуьшта там орден Кадырова, орден Байсангура Димаевского, уьш шаьш выдуманный, железкаш ю. Да, да, уьш железкаш ю, просто выдуманный шаьш. А важа цуьнгара медалш хьаяхам, цхьа эшелон поезд балина дац, короче, дуй, цхьа погрузчикаш ялина, короче, хӀума дан дезар ма ду, да? Цунна тӀаьхьара йолу медаль яра чӀогӀа ягдийна. ХӀун яра защита атомных электростанций яра, я хӀун яра дийна цхьа? Хьажа, Абдулла, цхьа хӀума масал дала до вай хӀинца. Со церан системехь вац, масалан, со хьалоцу вай. ХӀинца кху чохь масийтта стаг ву. Абу Халид, Тумсо, вистхуьлуш берш хьалаьцна. ХӀинца ас хӀуъа дийцахь, ас хӀуъа дахь, ас хӀуъа алахь, ас мел динарг тӀе а тадеш Ӏакх шу. ХӀаъ, олий. Соьгара цхьа ледарло йолий, и ледарло тӀехьа нийса хорчо а хортайн, суна хьехар ца деш, Ӏад вуьту аш. То есть, сайн хьекъална, сайн Ӏовдалална Ӏад вуьту аш со. Дин хууш верг суна хьехар дан ваьхьаш вац. Генерал суна хьехар дан ваьхьаш вац. Председатель парламента, правительства суна хьехар дан ваьхьаш вац. Чингис вац, Ахмадов вац, муфти вац. Цхьа да суна хьехар дан ваьхьаш вац. Хьан верза, и хьан хьалкхуьуш волу кӀант ву, оццул медалш 18 шо кхачале луш ца хуьлу. Вайх нах кхардош ву хьо, вай хӀума пайда бац доккхуш ву хьо, вай хӀума атта хетуьйтуш ву хьо, вай хӀума товш дац хьуна иза. Пал бу хьуна иза. И ма дехьа, иштта ма дехьа, хотя бы цхьа кино йоккхуш, цхьа серьёзно цхьа прецедент создать йина дийр ду вай ала ваьхьаш стаг вац цуьнга. Кхетий, оцу цхьана стагана коьрте дохий, всё, цунна разрешение хьаелла, хӀокхара деградировать дича, оцу гӀазкхий ФСБшна хаза ма хетий, хӀунда аьлча лело атта бохуш. Кхетий? И всё, оцу тӀехь лаьтташ ду-кх. А представь, сайна мел дагадеанарг соьга леладойтуш хилча. Кхетий, со головера ма ву, со Ӏовдал хир ма ву. Индейец хир ву-кх хьо. Индейец, гӀолехь хир вара со, да. Индейцам, да. Доккху сий долуш ма дац. А вуьшта, а хьалаьцчинца кхеран хьал дац, из ду иза. ТӀаккха шен хьекъале догӀуш ца хилча, ма дош дац цара аьлла. Ахь ойла йой, гӀала юккъехь, в центре Грозного, где должны быть правительственные здания, правительственные учреждения, административные учреждения, культурные учреждения, духовно-нравственные здания, учреждения, здания хила езачахьа, хӀокхо шенай, шен доьзанай, шен накъостий частное домовладение дӀахӀоттийна-кх цо, ойла йой ахь, в центре города. Цхьа частный жилой дом, кроме исторических наследий, хила йиш йоцуш меттигашкахь, масала, боху ас. Шена дон гектарами латта хьа а лаьцна, пхи-ялх стаг инан доккху Дамаск чу Ӏа Ӏаш, ваххажна уьш. Кхетий хьо? Ткъа оцунна ойла ца йо кху Цхьаммо дац, оцунна ойла а ца йо, оцунна дун дела, нормально ма дац. А ойла е, хьайн кертахь, хьайн чохь хӀусамда ву, хьайн деван тӀехь Ӏа кхо, ахь егга чоьнах деван йина, доьзална бала меттиг яц, бах-бахка меттиг яц, ваха хьовша урок я там шен садаӀа меттиг яц, хьо хьой ву кхо, партал вала Ӏуьллуш. Иза ду-кх цо, целый республикехь партал вала вахьавижина ву-кх иза. Иза ву, иза дика дуй аьлчи вайна, валлахӀи, дика ма дуй, вон долчул а. Тахана уьш иштта хилар, уьш наглый хилар, уьш иштта эхь доцуш хилар, уьш иштта дуй хьуна, шадерг шайн чухьокхуш обжораш хилар, дика ваха ма ду иза. Хийла зуламе паччахь хилла кху дуьнен тӀехь, инзаре аскет волуш, дуьненах дӀакъаьстина а волуш, шех нах Ӏеха а луш. ХӀета хийла зуламе паччахь хилла. А хӀара я хьекъал дац, я шен и нафс юха озалуш вац, хӀара дерриг дуьне шена чу хьакха херчаш. Цхьанне хӀума ма кхачахьара, соьх тӀехдаьлла. Иштта и дуьне чу хьакха хаьхкина воьдуш. ВаьттӀа ма вайта, тахана ваьттӀаг ду хьуна. Цундела, алхьамдулиллах, церан хьал иштта долуш, церан дон, любой дон, мила ву, Шамановс приход тур ю хьуна, депутато приход тур ю хьуна, последний дон, хьуьлла, ву иза, я, последний дон, могӀарехь лаьтташ волу, мила ву, националисто церан приход тур ю хьуна, цара царна цхьа хӀума дийр дац хьуна, пӀелг дӀа а Ӏуттур бац хьуна. Хьуьлла армлочун коча а бахана, и дӀатакхош бахкаш видео дагайогӀу шуна, и арман ву аьлла атта хеттера царна. Ну, иза вай хьахийра, иза ма чисто кӀелхьарваьккхина ву цара. Ву, ву. А тахана гӀазкхичо, цхьа гӀазкхийна тӀекховда уьш? Тахана шен кӀантана сий тӀекхийдина болу, хьуьлла хӀокхеран зударий, кӀентарий, бераш дуьйцуш сий тӀекхийдина болу, Россия Ӏаш болу гӀазкхий лаца, хьуьлла дӀавахана волу, мила вара ва, Хьасан вен гӀерташ миллионаш ца дойуш. Бесплатно тӀекхочур ма бу уьш. Валлахи, дийр дац цара, цхьа хӀума дац гӀазкхичун. Дан баьхьар ма бац уьш. Последний бича юй, иза оцу Россия сийлахь ву хьуна Рамзанел. Вот тарюха, Дар бажам, бис тела ца баьш. Адам Кадыров награжден золотой медалью за заслуги в повышении безопасности атомных станций АО «Акционерное общество Херюкари», концерн «Росэнергоатом». Сабарне, со хӀинца интересно хаттар дац, дукха Адамиг дац. Адамиг хаттар дайтиш. Пока жоп дала вай йиш йолуш вац хьуна, бехк ма билла. Не, иза связи ма ваьлла, хабар дӀатоьхна дац. Атомная станция хӀун ю аьлча, хаттар деш цо жоп ма олур ду, и ду-кх суна интересно. Атомная станция ала, ала, цига ца ле. Цунна сан бикерна ю маттар дона, хатта дона. Да, да, цхьа ваттал деза, да, цхьа хӀума лаьтта. Ала, могуш вац, дийла ма дийла, товш. Конференция ца гира шуна цара. Дел деза тхо, брат. ДоӀа де, доӀа де цу. И цун мощный конференция яцара чу кхуьйсун дадайта. И цу тӀехь цхьа дош ала ма ца аьлтира цара, оккхул йоккха конференция чу кхуьйсун. Хьен? Адамик. Адамик. А, ца аьлла, тара музыка яр цигахь лоькхуш, я чисто музыка лекхина, музыка лекхина, цхьа мидал дӀаелира цу тӀехь, къамел якобы деш вара иза, но мо деш ву ца гойтира цара. Цхьа дош ца аьлла цара. А, сан хаттар ду, Айша. И ДТП яц хилла йолу дегӀан, и движение, и муха хилла хууш ма дуй конкретно, билггал. А, иза къайла ду пока бац. Дела, на красный чекхъяьккхина, нехан машинах тоьхна, нехан стаг то ли вийна, и то ли, ну, чӀогӀа вон хьал долуш ву иза. На красный дегӀ яьккхина хилар 100%. Кхечу машинах тоьхна бац вай? Цхьа машинах тоьхна бан, укхо пешеходах тоьхна бан, но больше машинах тоьхначух тера ду цигахь. Окху цхьамма яздина, есть версия, что ДТП подстроил Даудов аьлла. ТӀаккха волуш. Даудов ма чӀогӀа коча даха ша цунна. Суна хӀинца цкъа деношкахь Рамзан норгӀа типа, Ӏаьржа буш ца ловша, кхидӀа шайга ловша, чӀогӀа могуш ву ша бохуш, да? ТӀаккха массаьрга цхьа кхайкхам бу сан. И цуьнан и йолу могушалла яц, цо юьйцучул и могушалла, и сов яккхийта аьлла дац, и могушалла Дала латтойла царна, массара доӀа дахьара аш дац, и цуьнан сов яккха аьлла. И цо юьйцучул могушалла яц, вайна хьагуш йолу цуьнан могушалла яц, и сов яккха аьлла доӀа дайша массара. ХӀинца санна могуш латтийла хьан аьллай. Некъ, и кхин а могуш хилийта дац, цо юьйцучул могушалла яц, типа, иштта цхьана меттехь латтар дика а ма дац, и могушалла кхин а талуш гӀоле ма ю иза дац, цуьнан и йолу могушалла яц, цуьнан хӀинца и йолу, и кхин а сов ялийта аьлла доӀа дайша массара. Кху чохь хӀинца 2000 саг ву шайга вовшах тоьхча. ТӀаккха кхидӀа болчарна дӀахезна по умолчанию деш тхуна иза. Не, тахаджуд дан гӀоч дича дика хир дара иза дац, иштта просто так сема волчу хенахь а ца деш. Леррана сама а ваьлла тахаджуд дан. Тахаджуд дина дан. ТӀаккха дича вообще хаза хир дара иза. Да, оцу Бен-Юрт кхаччалц за рулём дӀавахана аьлла, адамийн медаль кхиарий те Рамзан цига дӀавахана аьллаш? За то, что он сумел поехать, боя. Молодец, твой отец, медаль боя. На полу спал, и то не упал. Дела, хӀинца хаттар хуьлу-кх, Зелимха. Лазийна волу стагах кхарда хӀунда кхаьрдаш ду шу? Там туда-сюда, уьш санна хила ма ца вези аьлла. ХӀун эр дара аша? Делахь, ша кийрахь дог долчу иштта хаттар лур дуй те, Ансар? И дог дац чо хаьттача, хӀун эр дара аша? Лазийна ву аьлла чукхосса еза, могуш вац аьлла тӀаккха. Нахе дийца а ца дийца уьш хӀуманаш. Нах ма могуш ма бац ву ша. Могуш ву бохуш ца хезира хьуна цо ша. Могуш ву аьлча ма ца вуьту аш. Леррина репортаж ю, мел репортаж яккхийта. Иза-м Ӏаьржа бурт хилча, Ӏаьржа бурт ца йиъчарна могуш вара, тӀаккха цо дика новости ма яра цигахь. ТӀаккха дика новости ца юьйцуш, ша бена кхаччалц, ша за рулём хиъна хьала а вахана иза. ТӀаккха мел балахь ницкъ бу аьлла, сийла а гайтина. Точка лозуш яц ма бац, тӀаккха кхин хӀума лозуш йолчух тера ду-кх цунна, дуй тӀаккха? Ю, цхьа хьашт доцург долуш тера ду. Дийца йиш йолуш дац, дац? Цхьа шаьш лелаш, цхьа машена шаьш юкъа, цу тӀехь ма ца вахана те иза? Цхьа шаьш дӀайоьллу-кх уьш, точка. Тесла я? А, Тесла я, да. И цу тӀехь ма ца вахана те иза? ДӀаяхийта бена аьлли? Да, да, бена, да. Дика яра. Да, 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 да. И совещани ю аьлла цара чукхоьссина и Адамс, хӀинца совещани ю аьлла чукхоьссина яра-кх хӀинца. Чохь къамел, цига хӀун дийр ду къамел, хазайта, ца хазайта, цига кхин тӀе белар хир ду цунах къамел хазайтахь. Чохь болу, иза-м хӀун дийр дара Адаме? Аюб. Бургер яар долуш, кхин хӀума гина а воцуш, а? И къамел хӀун дара те аьлла дагадеа суна. Короче, Замит Чалаев машен юх цхьа, хӀун яра цуьнан цига яздинарг? Орк. Орк аьлла яздина машен ю, цхьа машен. Мерседес йира иза. Цу хьалха лаьтташ, цу машен хьалха лаьтташ Адам, Замит вовшех къамел деш. ТӀаккха цу тӀе кхоьссина цхьа эшар яра те, цхьа нашид яра те, цхьа и ю. И нашид, эшар цу тӀаьхьа йолчу хенахь, цхьа чӀогӀа цхьа, хуьлу цхьа стратегический моменташ обсуждать вай юьстах ваьлча санна, сурт ду-кх цигахь цхьа замедлить дина боккъалла а дац. Юха точно и видео Замита шен статусе нашид цхьа хӀума а йоцуш, кенан тӀе ялийна и снимать дина, ша ма яра гина суна. И машен Адама ма, машен дика дӀалелаш ю я, машен обсуждать еш бу ши, короче. Эде машен хӀара номерш чӀогӀа ма ю. ХӀара ма ду, важа ма ду бохуш, машен тӀе а хьоьжуш, машен юьйцуш ву ши, короче. Замит машен юьйцуш ву ши. А нашид хӀоттийча хенахь. Шай хьал де хоттуча, арахь дерг ду, серьёзно совещание ма ю тӀаккха, цу чохь серьёзно къамел хилар ду. Делахь, боржа нах буй чохь, арахь цхьаъ хуьлу хьуна. Э, со вала гӀерташ ву, оцу чохь хьоьжуш Ӏаш ву со, оцу нехан цара вахайнар ву цига, коьртаниг. Царна хӀун дан деза дуьйцуш ма ву иза, хьаким ма ву иза церан. Оцу чохь иштта баккъала а цхьа серьёзно виддина цуьнга дӀа а хьоьжуш, и нах а оцу чохь гулъелла йолу, и Путин пихотинцаш, уьш цхьа хӀума леладина нах ма буй уьш, зуламаш дина нах бу уьш. ТӀемаш бина цара, цхьаболчара тӀемаш бина цара, мел бинехь а боху сан. Украинехь дакъа лаьцнарш бу. ТӀаккха вай цӀахь тӀемалошна дуьхьал цхьацца хӀуманаш лелийнарш бу. ТӀаккха нах хьийзабинарш бу, нах дӀабигнарш, цхьа шайн зулам тӀехь а цхьа хӀума дина нах бу-кх уьш, цхьа болх бина ала мегар долуш. ХӀара ма вац тхуна, Ахьмад-Хьаьжин дина дӀа уллехь хилла нах бара-кх, Аюб. Вот и бохуш, цундела цхьа хӀара бургер яар доцуш, шен дарехь кхин гина хӀума а доцуш волу, и вахана шайна эхь ца, и муха хӀума дара хӀинца тахана, лоьраш ваха ховш бина, Нохчийчуьра, масала, лоьраш хьа а гулбина, со царна хӀун дан деза, медицина юьйцуш хилча, муха дара даш, цхьа вела хӀума хир дара иза, масала, хӀунда аьлча суна ца хаьа, дагар хилча хӀун молла мала еза, корта лозуш цхьацца молха мала хӀун еза ма хаьа суна, но кхетий хьо цхьа, и нах белош, юха-юха, юха-юха, и нах белош, и нах кхардош шайх. Цундела хӀара ша йолу Telegram, хӀара ша йолу YouTube, хӀара ша долу хӀума, хӀокхара, суна схьахетарехь, и цӀе яьккхича, и муьлхха чӀагӀо йоккхучу бен долчух тера дац, хьан главный Кадыров аьллачарна просмотраш хилийта йохуш ю боху цӀераш ду, названеш язъеш Кадыров. ХӀокхарна и цӀе просто муьлхха чӀагӀо далахь а, и боьха цӀена а дуьйцуш балахь, кхерах кхаьрдаш балахь, хӀуъа дуьйцуш балахь, и цӀе йоккхуш хилчарна, цхьана и цӀе алсам, и кара а, Кадыров, Дустум бохуш, и хӀумаш дуьйцуш хилчарна, цуьнан цхьа там хуьлучух тера ду-кх хьан хетарехь. Иза просто так дац шуна, вежарий, иза вайн цхьа церан карахь ду, мотт бу иза, и Кадыровара шаьш йохуш ю видеош. На, церан карахь дац иза. Иза, хӀинца вай юьхь ю иза, допустим, иза нохчи аьлча, нохчи там муьлш бу, там Кадыров ву церан президент. ТӀаккха уьш бу, уьш массанхьа звонить деш, Инстаграм чохь царех хьала уьзан ма ю иза дац. ТӀаккха иза цхьа вай юьхь ю, иза цхьа сийсаз я нохчи къам сийсаз дан, цаьрга бойтуш болх бу иза целенаправленно. Иза муха бойтуш бу? Цхьа Ӏовдал саг вац, цхьа дарже хӀоттичхьана, всё, как бы, иза кийча клоун ма вуй, цуьнан хӀума объяснять дан а ца деза. Всё, ну, дика ву чун, типа, дац нормально дон а аьлчхьана. ХӀинца тахана, хӀинца, аша тидам баьллаш, масала, 30 шо хьалха, хӀинца Москва хилла болу нохчи буй, масала, Москва цхьа цӀе йоккхуш хилла болу нохчи, цуьнан ойла яьлла аша дика уьш муьлш хилла. 30 шо хьалха хилларш муьлш бу, тахана берш а муьлш бу уьш. Цу хенахь, цу Москва, по России, допустим, нохчи ша цӀе йоккхучу берш, чисто шайн цӀарах дӀалелла нах бу уьш. Шайн доьналц, шайн хьекъалц, короче, дац дӀа а лелаш, нохчи ша цӀе яккхийта нах бу цу хенахь хилларш. А тахана леринарг и быдло юй, иштта оцу гӀазкхаша ма-аллара, дан а дуй иштта дац. Уьш шо кхара дӀа а буьгий Москва, кхечанхьа, цигахь цхьа хӀун представитель Кадырова бу бохуш, и нах дӀа а хӀиттабой, царна гонтӀа хӀара быдло дӀа а хӀоттайой, дӀахоьцу. Ткъа дӀахаьчча, цу гӀазкхашна хӀун хӀара шайга хӀара президент ю бохуш, короче, тентак ю, короче, дац лартӀахь ши дош тӀе связать дан хууш вац, типа, я хӀун яхьа медицинских наук бохуш, типа, хье юккъе цхьа точка а биллина, короче, къамел деш хӀара ву, тӀаккха цигахь еш цхьа быдло ю лартӀахь ши дош вовшах таса а ца хууш аьлча, ткъа гӀазкхашна гергахь муха хуьлу, вай цхьа вообще цхьа необразованный, короче, да, цхьа, муха, ну, цхьа тентак шоьла, короче, да, картина ма кхоллой царна, основной, как бы, массанна. Иза просто так деш дац иза. Иза цхьа заведомо хӀинца вай дуьйцург дуй, вай цӀе йожа, короче, вай цхьа пайда боцу нах ду, вай лела ца хууш нах ду, аьлла, иштта йоьхна и картина кхолладала. Суна сайна гина, как бы, картина ду иза, да, цхьаммо дийца а ца воьдуш. ХӀинца Москва, цигахь и цхьа европейский бохуш, цхьа торговый центр ю-кх. Цигахь в основном, как бы, цхьа нохчий, цхьа вовшах кхечу меттиг ю иза. Арахь ду иза, арахь лаьтташ ду тхо. Шийла ю арахь. ТӀаккха цхьа минус 15 мел кӀезиг а хир ю. Цхьа Range Rover ю. Представь дой вай, минус 15 йолуш, короче, куьзганаш дац, и ду, охьадахийтина дац. ТӀеелла, короче, Макка Межиева эшар ю-кх. ХӀинца давай, хӀинца и нохчи ву, как бы, да, гуш ву, тӀехьаьжна, цуьнан и маж шайга, короче, пехотинец ву, короче, чохь векхийта шо, хӀоли вуй, церан мехиш, хӀуна яхьа шу, чу яхьти, цхьа бусалба лелаш берш бац, царех цхьаъ ву-кх. ХӀинца цуьнга хьаьжча, и просто муха, и испанский стыд олий цунах, короче, да. Суна эхь хета, короче, да, цу юккъахь латта хета, и нохчи ву, иза нохчи ву, со нохчи ву, аьлла, типа, нахана хиъча, масала, суна эхь хета цигахь, короче, да, цуьнга а хьоьжуш. ХӀунда аьлча и нохчи ма вуй, как бы, да. ТӀаккха иза вообще тентак ю, короче, масала. Иза вообще хьекъал дац цуьнга, и Range Rover, типа, суна цуьнга елла я на прокат эцна вай, короче. И санна и нах дӀа а хоьций, гӀазкхашна, кхечарна а моьтту, короче, да, сан хӀокхаьца хӀуъа чаккха а де ду, хӀорш образованный бац, хӀорш, типа, гуронаш йорш, короче, олий, картина кхолладалийта, как бы, лелаш нах бу уьш. Цу сага хӀун дийр ду тахана саго, дац? Вообще, сен лоьлича ву и саг, масала? Сен гуллина бу уьш цига, да? Тахана царна оьшург хӀун ду? Иштта и быдло хьа а гулъе, царна герга иза гӀуллакх, любой, и Ӏовдал наха хӀуъа ма дой цаьршинга дӀааьлларг. Цара уже цхьа хьекъало хьийзош ма бац уьш. ТӀаккха ве аьлча, ве а вуьйр ву цара, етта аьлча, етта а йоьттур ю цара, масала, уьш толпой гиенаш санна тӀе а кхетта. Иштта просто так лоьлуш бац уьш. Тахана аьлча, и адамийн медалаш, масала, как бы, хуьлий. Иза запланированный ФСБ проект цхьаьна луш ю цуьнан медалаш. Тахана вроде бы адамах боьлуш бу уьш, типа Рамзанах боьлуш бу уьш, но в общем вай къомах боьлуш ма бу уьш. Дукхо бен, типа, и хӀума цхьа разбирать ца далуш берш бу оцу буьйцуш берш. Цхьа непосредственно цхьа нохчий бойуш болу гӀазкхий ма царна хаьа уьш разбирать ма, масала. А в общем, гӀазкхишна хӀума моьтту, это всё цхьа быдло, короче, да, типа, хуьлий, необразованное, короче, лела ца гӀуш, короче, цхьа тентакаш ю. ТӀаккха кхана Ӏуьйранна цхьа раз аьлла, цхьа онахий бовла а бевлла, вай Россияна дуьхьал я дуьйладелча, и быдло ма яри, как бы, аьлла, уьш-м бай, уьш-м дӀабаьхчий, типа, хӀумма дацара аьлла хета ду царна. Как раз церан пропагандана болх беш бу уьш тахана дуьйна уже. Иштта просто так дац аьлла гӀерта цо, хӀума дуй, цхьа просто Кадыровна лаьа аьлла дац, и Кадыровна лаьа аьлла луш а яц цуьнан кӀантана и медалаш, масала. Иза и ФСБ-с, типа, яла еза, цуьнан дӀаяла еза бохуш, йолуьйтуш ю уьш, да, цу хьул Кабардин-Балкари вуьгуш, Карачаево-Черкесия вуьгуш, хьенехче вуьгуш, типа, йолуьйтуш ю и медалаш, просто так луш яц уьш. ХӀунда аьлча цхьа белит, как бы, хуьлий. Велиса. Оцеран картечаш яц дӀасалелаш йолу. Уьш чехка лелий хаьа вайна, примерно скорость мел хуьлу церан дӀасалелча, интересно. По-разному хуьлу хӀинца, по городу, где-то до 150 хохкар ю цара по городу, город юккъа, допустим, там 100, 150 йоккха скорость ма ю иза, дац, тем более, там машинаш нах болччал дай. А по трассам уьш цхьа 250 там, да, тӀетаӀа вай, бел архи, там, юхха хьо. Обочин тӀе а ваьлла, хьо сецча, машен просто цхьа гинийша хьуна, цхьа юхха хьо фур тӀе а яьлча, ласт мо йо машен, иштта лаьцна хьо машен, уьш тӀехлелхаш. По трассе уьш бохучун, масала, цхьа шуьйра, типа, некъ буй, цигахь хьама, уьш цхьа 250 там, тӀе болу бохуш хуьлуш дай. Как раз таки, эццахь яра царна цхьа зил дуьхьал кхоссийша, да? Цхьа помеха хӀума халахь, ваккха гӀуртар бохуш бу царна, получается, буй, хӀинца лерриг санна. Дела, цхьа зил яра хьуна царна дуьхьал кхоссийша, иза нормально тема ю-кх дац. Цхьа Урал яц, и дуьхьал кхоссийша, нормально, короче, хӀума дан а ца дезаш, дӀадоьзар дара, хета суна цаьрца дерг. ХӀинца и оццул чехка хахкар дуьхьал. Просто жестокое нарушение ПДД ю-кх иза. Ну, и да. Интересно, просто так, тӀех долу царна, долу? А, штраф дӀалора цара бац, ца деза. За превышение скорости. Ну. Бовла, субханалла, доккха хӀума ду хьуна. Да, да, тема ду. ХӀара цхьа сообщение дӀайоьшуш яра, сох цхьа ваша саьтан дуй. Хаттаб Абу Хьамза ву ша боху, хӀара обязательно цӀе яккхаш волу хьайойту хо дац. Цхьа мацца а ден, цхьа эфире вала гӀертачух тера вар дац. Так, сколько у нас крепких статных мужчин вокруг Кадырова, боху. Кто-то раньше трудился на стороне нашего народа, боху. Дьявол, что буьйцур бу хо так. Часто видел, как они унижаются, боху. Иногда сами, а иногда грязным матом Кадырова. В общем, шаьш охьатеӀаш хуьлу боху, Кадыровс охьатеӀа боху. Терпят это все, боху. Даже если меня это не коснулось, мне бывает за них стыдно. Сотни и тысячи здоровых мужчин не могут порешать вопрос одним петухом, боху. Вуьйцу Кадыров ву хо. Страх настолько затмил глаза, настолько их унизил, что ни один человек до сих пор не может порешать этот вопрос на месте. Цуьнан уллехь лелаш бу бохуш дац, цуьнан чӀогӀа герга бу бохуш Кадыровна дац, и дӀа хӀунда ца йоккху цара, котам боху цо доцца дийцича. Так, в общем, вай ден дац, иштта къиза нах хӀума дацара вай дац, но кхо яздан дац, эш ца доху вай дай. Жоп ло. Так, так. Проявите себя, боху, хӀинца ца ваьлла ца да. Проявите себя, наберитесь мужества, боху. Если подвернётся удобный момент, мы-то не будем вас ждать, боху. Просто он попадает в поле зрения настолько редко, что спланировать невозможно. Шен и гичи уже ша иштта спланировать, да кийча ца хуьлу боху, шен нежданчикан го шена боху цо иза, да? Постоянно уллехь лелачаьрга бу хӀара кхайкхам. У каждого из вас, кто находится рядом, есть шанс убрать с себя клеймо пособников и коллег Буданова, боху. И встать в ряд с Байсангуром, Зелимханом Харачоевским, Хасухой Магомадовым, Юсуп-Хаджи Тимирхановым боху. Не все же вы настолько конченые, что планируете всю жизнь терпеть мат, унижение от этого ничтожества. Я знаю, в частных беседах вы же все хотите этого, боху. ХӀара, видимо, цаьрца иштта мелла уллехь лелаш волчарех тера вара, короче, хьалха ярхош тайта. Ну, имеется в виду, Кадыров гучун гуш беш бац, цаьрца типа нисочух тера ду хӀара. Многие ненавидите его, боху. Одним движением указательного пальца вопрос решить можете, боху. Короче, иштта. Хьегар деш ву хӀара, уллехь лелаш беш бац. Шайн цӀе юй, и цӀанне аьтто бу боху хӀокхо церан дац. Эццан пӀелг царна, короче, цӀанне шайн цӀе боху дац, тӀаккха тахана шу цхьа гӀонхий долуш дӀагӀур ду шу дуьнен чуьра боху дац. Дика хӀума ду кхо бохург дац, на самом деле, рассалла. ХӀунда ца до цара? ХӀунда ца до аьлла хета хьуна? Оццул дукха нахана юкъахь цхьаъ ваьлла, хӀунда ца воху аьлла хета хьуна? Баха лаьа, баха лаьа, бала ца лаьа, и дукха хӀума дац. Вала ца лаьа, дай. Ну, вала йиш йолуш ма ву иза дац. Хийла ден болу ма болли и санна ша. Представь, ма чӀогӀа ду хьан истори тӀе цо шен яри. Дела яркъ. ХӀинца примерно хӀинца, иштта Мазлакъ Ушаев хуьлий, цхьа гӀараваьлла предатель вац вай. Иза цхьаммо дӀаваьккхара аьлча, вайн къонах хуьлуш ма ву иза там. Примерно, хӀокхо ма-аллара, харцо Зелимха санна, иштта истори там хӀара, вац цара, Юсуп Темирханов санна, действительно, истори висар волуш стаг ву иза иштта. Цхьа боьха хӀума яра Кадыров дац бохуш. Иза дӀаяьккхара-кх цо, как бы, действительно, истори висар волуш стаг ву иза. Дин къам доьхкина хилла волу стаг аьлла ву. ХӀинца примерно хьажалаш, дика масал ду шуна, кстати, хӀинца Абдулкерим вуй Эдилов масала. ХӀинца вийна-кх цара, Барс вийна цара, короче, там, иштта кхин а бу-кх уьш цара, да, там, хӀара мила ву иза, Тимирбаев вийна цара, цара шаьш байина нах бу-кх уьш ша. ХӀинца на самом деле кхечу агӀор бала йиш йолуш ма бара уьш. Имеется в виду, хӀокхуьнан и хӀума а деш, уьш беллехьара, тахана, дуьхьал, хьажа аьлла, тем более цо цхьа запись шен тоба билгал даьккхина, короче, дац, бисмилла, Алла дуьхьа, короче, дац цара. Боьха хӀума, короче, ас тахана дӀайоккхур йолуш ю аьлла, масала, цхьа видеозапись йитина, цо и динехьара, тахана, Делахь, тоба а дина, короче, хӀокху некъа тӀехь дац, боккха дина, пайда а бахьаш, и дӀаваьлла аьлла, тахана, дуьхьал, бусалба нахаца доӀанаш а дийр дара, тарихе хьан къонах ву аьлла дӀавазийна хир вара иза, дуй? На самом деле, аьтто бу шуна шу. Тахана, хӀара Абдулкерим Эдилов ца лаьрви и хӀума дан, Барса а тӀехь ца лаьрви иза дан, ну, ца дикка цара и ларо а ца ларо, и дан гӀиртанчух тера дац уьш. Я мила вара, кхин бершна юкъара белларш цхьаммо ца дина-кх иза суна. Уллехь ма дарий шу, действительно, возможность йолу нах как бы дала ма деллий шу. Цундела, действительно, кхечарна дика масал ду хӀара. Делахь дича дика-м хир дара аьлла дан, раз аьлла, и цхьа конец дика хила йиш йолуш ю-кх шу муьлххачунна. Аллаха шуна юкъара хьакъ дайтан хоржур ду-кх цу хӀуманна, иншаллах. Так что работайте, братья, бах ца дезар. Дела, сабарш ма йо, такбир дайта валахь. Так, хаттарш ду сан кхин гулделла, ала мегар ду-кх. Оцу хӀокху вай канал чу кхоьссина яра МЧС хьокъехь дерг дацара. МЧС, цара шайн зарплаташ схьаетта, цхьа ах зарплата йона. Ах зарплата йона дацара царна дӀакхочуш дерг. Кхин кӀезиг дара моьтту суна. И цаьргара озийна хьадоккхуш ду. И получается, на данный момент, йолу обстановкица олу цунах экономический дон. И царна дуьсуш дерг мел цигахь там 33, 35 тысяч даккхий. И чӀогӀа кӀезиг ахча дац иза. Ду, 350 долларов ду. То есть МЧС-никан оццул къахьоьгу. МЧС-никан хӀинцал суна хезнарг, лакхара зарплаташ хуьлуш ву иза аьлла хьахош ма вара де. Вара де, да, цунна иштта хилла. Зарплаташ ду язъеш. Кхетий, 70-80 тысяч язъеш ду, Ӏедало хьалуш ду, йолу Москвара хьадоуьйтуш хир ду, царна выписывать деш. Амма Нохчийчохь кхин хьалуш дерг 30 хӀунех динга бен дац, кхетий. А, хӀинца Чакаев чинарна хилий те царна? Цул хьалха иштта хилла те церан? Цул хьалха иштта дуккха сецош хиллачух тера дац, хӀинца, масала, хьалха там 10 сацдечух, хӀинца 30, 40 сацдечух тера ду. ХӀунда аьлча Украинехь дӀабоьдуш тӀом бу тӀаккха, и цигахь болу церан вежарий бац, уьш, Уьш, короче, кхаьббеш ма буй, кхетий. ТӀаккха шайн вежаршна гӀо де бохуш сецош ду боху иза дуй Украинера. Ага. ТӀаккха фондан, короче, дац иза боху, тӀаккха цул интересно дерг хӀун ду? Рамзанан цхьа къамел ду-кх. Шена боьрша ца хета боху Рамзанца, и зарплата сацош верг боьрша ца хета шена боху, и зарплата шен сацадойтуш верг вац, иза а боьрша ца хета шена боху дац. А получается, Рамзанан ша боьрша ца хета, хӀара мила вара, Цакаев Алихан боьрша ца хета, и мел, короче, в общем, Ахмат Путти вообще цхьа боьрша вац, короче, доцца дийцича, дац Рамзанан къамелан тӀе а товжу вай, тӀаккха и къобал до вай, и къобал дина тӀе а леци-кх вай тахана дуьйна дуй. Хьусайнера 300 тысяч хьадаьккхинарг вац боху боьрша. Вац, короче. Рамзанас боху дац, ас просто цо аьлларг дац, цунна инкарло еш вац со, именно хӀокху вопросехь. Шаьш ма бан гучубевлла, бевлла? Да, алхьамдулиллах, да, шаьш хьадуьйцу цара хӀумаш дай. Элементарный вопрос тӀехь бу. И цхьаъ гучудаьлла биссина велара иша. Да, элементарный хӀума тӀехь гучубевлла. И система юкъе яккхалла дина хилла техь цо и къамел, боьрша бац бохуш. И система даим хилла ма ю цуьнан. И система йолуш къамел дина техь цо. Дина иза, и берш йолу система йолу дуккха ма ю боху. И котамаш юьйцуш дагадогӀу суна, дуккха хенахь дуьйна да, ещё цхьа 10 шо хьалха суна айтара, и Хосюртара котамаш яра цара дӀалуш зарплатин меттана. Зарплата чу сецош. Цара любой хӀума лур ю, котамаш тӀехь, шайн дӀа ца йоьлху нагахь санна, царна яхкалита йиш ма яц уьш, короче, да. Зарплата саца а дой, короче, дӀалокху, короче, кхетий, котамаш. Не, серьёзно, ба, сан цхьана юкъана цара, и цхьа новый завод хьайиллина, новый ферма хьайиллина царна. Цундела боху, да, цундела. Юха цара хӀун дира хаьий? Юха цара хӀун дира хаьий, иштта кхин ситуация выйти ца даделла. Представь, да, янц, и за пределами завозить деш йолу котамаш яц, масала, Нальчикерий, Дагестанерий, полностью, как бы, да, и чу йохьуш, типа, чу ма ца яхкийтара цара. Совцийта цара уьш, уже вынужденно баркъ нах, короче, хьуна котам еш ву, всё, Хосюртара котам бен яц хьуна яа, кхетий. И дира цара. И вуьшта конкурентоспособный ма яц, церан хӀума хьекъал дац, и хӀума цхьа нормально, типа, нахана доступный хӀума дан. ТӀаккха им приходится монополия еза церан, котам дӀаяхийта, дай. ТӀаккха вообще приход хӀун яра? Цхьа туькан чу ваьлча, Хосюртара котам юй шуьгахь аьлча, цхьа звучит цхьа странно, короче, кхетий. ТӀаккха хӀинца бакъ дац, цунна и шайн и птицефабрика яц, и цхьа перенесин бахара цара, именно и Хосюртара котам юй шуьгахь ден ца бахийта дац. Видимо, и суна мичахь ца хаьа цара. Яхана, хьанкочевна тӀехь цара котам. Бакъдерг бакъ хила деза, дика ма хила Хосюртара котам. Зелам. Вот, да. Ферм дехьа а яьккхина, юрт цӀе а хийцина, цӀанбелла баха. Да, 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 максимально. Герган дехьа яьккхина ца хилла цара. И цхьа случай дагайогӀу суна Шела базарахь, котамаш эца дахана тхо а долуша, дийнахь гучудолу йиш йоцуш дара. Хочешь не хочешь, маца ца волу, ладогӀна, короче. Хосюртара котам ца аьлча, тӀаккха хууш дацара. Тхан машена чохь соьца цхьа ши кӀант тӀе вахийтина, и шадерг гуш ду тхуна хезаш. Ши кӀант элира, деций, Хосюртара котамаш еза срочно, короче, сиха цхьа ящик хьая аьлла. Хосюртара важа шин кога тӀехь йолу котамаш ла цигахь лаьтташ, гражданки шен яьхкина дац. Вай дов делира, аша эр дара Хосюртара котамаш аьлла. Вай Хосюртара котамаш яц, аша бахьа шим кхин ма аьлла. ТӀехула гездеш цхьа зударий тӀебетталуш. Ведий шина агӀор волу цигара. Иштта хӀинца хьадаьхкина цхьа гӀараболас беш ма ду цига дохуьйтуш деш эца. Цхьа сацийна я вообще, короче, генде долуш дара. Де цхьа дера къинхетамца, короче, зударий паника яккхар бахьана долуш. Представь, не? Иштта случай я цу тӀе дӀаяьккхийтира боху цара, дац аса, хаьа суна. И Хосюртара котамаш ма ала аьлла, дац? Аренца волу цхьамма шайн цхьа бизнес хӀума хьайолуш вац, цо птицефабрика хьаелла еза иштта, ас название. Нормальный бизнес хьайолуш. Кийча бренд ю бая? Да. Филиал хьаелла баха. И зарплата эцар дац, оццул, и суна схьахетарехь, кхечахьа и движение яц шуна, оццул ах зарплата сацош, дий хьона. Такая, ну, цхьана дагайогӀу шуна цхьа хилла долу. Цхьана цхьа случай дагайогӀу шуна, эца Хасуьйта чу воьдучохь посташ хуьлу бахара церан, дац? Ага. Эца Хасуьйта мел дина долу цӀенош, процент 50 ала мегар долуш ву, 100% уверен хӀума дуй, и цӀенош дан хууш болу нах дӀа а буьгий цара, дан а дойтий, ахча хьа а ца луша, юха чу баха. Ма безий церан посте гӀо бевлла, вукхара, ну, машен хӀума иштта даьлча, чу ма витаьча, юха хьаьнга Ӏайде бевлла бу уьш, Ӏайде шаьш ду бохуш, лелаш бу. И Хасуьйта дина долу 50% цӀенош нахе бесплатно дайтина ду-кх цара. Иштта нах кинуть беш дац. И случай 100% дагайогӀу сан. Кстати. Хасуьйта 50% нах режим поддерживать деш хир бу аьлла хеташ ву. Дела, со цӀа вочун 2003 годехь дуй, со седьмом бай цӀера вер вац, цаьрга шин тепа чӀагӀо яйтина бо Хасуьйта мел вочун. Къуръан тӀехь дуй байтина бахара, церан Кадыров да волчу, шен влияние хир ду аьлла. Юха конституцица куьйгаш тӀе дайтина боху, короче, дуьхьал девр дац аьлла, дац. И Хасуьйта мел верг шозза дуй бийна волуш дара цӀа болчара. Дела, ваша, нисса 20% хилахь доккха гӀуллакх долуш хета суна-м. ХӀунда аьлча уьш шайн юьртана уггар чӀогӀа бале бевлла ма бу уьш. Дехьа-сехьа-м уьш иштта чӀогӀа бале а ца бевлла хьуна шайн юьртахь санна. Нахана хӀинца мел, как бы грустно это ни звучало, шен кисан кхеташ болу хӀокху чӀогӀа ма гой вайн нахана шен кисан кхеташ дерг. Цара дуккха а латтанаш чудерзийна оцу юьртахь, нехан латтанаш. Кхетий хьо? Оцу нехан латтанаш, и латта да ша цхьаъ хила ма ца Ӏай. Цуьнан ваша ву, цуьнан шича ву, деваша ву, тайпа-тукхум ду кхидӀа, иштта кхидӀа. ХӀинца доьллина дац цара. Муфти волчу хенахь дина да? А? Вистхуьлу, хадда дела, сецца ма вара со. И Ахьмад Кадыров муфти волчу хенахь дуьйна дӀа, Ичкери йолчу хенахь дуьйна дӀа бу уьш и латтанаш чудерзош, и тӀехь къахьоьгуш бахкаш оцу Хасуьйртахь дуй. Цундела цу хенахь дуьйна харц гӀортана хьакхабелла, девне эр ду-кх вай, грубо говоря, бу уьш. А тахана, естественно, дуккха а хӀума хийцаделла, дуккха а нахана хӀу ахчанаш чутоьхна, амма оцу интернет чуьра цхьа цуманашка хьаьжча хӀинца, Хасуьйртахь цхьа обычный нехан санна, обычный цӀено долуш цхьаъ ву, хи ву а вас моьттура суна-м. Иштта моьттуш Ӏийна ву-кх со, ша верг ду. Оказывается, цигахь инзаре дукха миска нах бу, таро йоцуш болу нах бу, обычно массанхьа дерг санна ду. А цигахь кхо шена уллехь берш, шен гергара берш, царна ша дерг ду, а кхечарна хӀумма а дац цигахь. Цундела хила дукха долуш. Процент беш, табийна болуш хир бу, хазахетар болуш хир бу. Йо, район не за, значит, целый, допустим, кельцин, что. А так, ну, что, обычный, как бы, на, Ну, кху бекхамхочо аьлла, хожа лош гуй, цо нахана алуш паст, да, лош. Да, да. Что? Как бы имеется в виду, именно хозюртхошкара, как бы, юрт хьаяьккхина Кадыровара бохуш, да, типа, иштта вовшах цхьа мо, это цхьа, чӀогӀа цхьа привычный къамел ду боху, цхьа юкъа, кхечара, ну, вовшах ойхьаза болчара, типа, да, что намного, окху Ансарс ма-аллара, хӀинца, допустим, дехьа-сехьа ярташкахь берш буй, имеется в виду, царна гена мел бу, короче, да, допустим, цаьргара цхьа зе кӀезиго кхочуш ду. Цу юьртарчарний, цу уллера ярташ юй, допустим, Бачи-Юрт хуьлийла иза, ден, Аллар-Ойла хуьлийла, кхин хуьлийла иза. Царна намного, ден, чӀогӀа бале болу бу уьш, хӀунда аьлча царна даиман гуш ма буй уьш, и авариш еш, кхин еш, и нах байар, царна чӀогӀа кхочуш ду иза, дуй. ТӀаккха Бачи-Юьртарчара сих-сиха ола боху, дац, типа, дуй, хӀора ситуация хийцалахь, короче. Шаьш цхьанне де кхочур болуш бац уьш олий дуй, шаьш дӀабохур болуш бу уьш олий дуй. Цундела цхьа жима де хьуна гӀо дан деза эца берашна дуй. ТӀаккха и ахчанаш аьлча, и ахчанаш хӀинца, как будто хӀинца Рамзанца цхьаволчун мотт там бу иза, Делан хӀинца Рамзанца, короче, доху и ахчанаш. Цуьнан дас как бы ца дохаре аьлла дац. ХӀинца цуьнан да дӀаволучу хенахь, именно цу тӀера дӀаволавелла ву. И даржанаш дуй, хӀинца министр даржанаш как бы духкуш ца хуьлу. А оццул ахча охьадуьллу, ца дуьллу, ца дуьллу, бала дӀаваьккхина бохуш дӀаволавелла ву цуьнан да. Иза Ахмат вац, короче, цо дӀадолийна хӀума дуй. Ну, цо боху хӀун ду, опять-таки, цо бохучу хенахь вай, как бы, хьо с указки, как бы, Москвы. С указки Москвы беций, хӀума дан а дац вообще, шайгара хӀума дан бакъо яц. Амма цигара дуьйна хьадохуш дуй, Рамзанца долийна дац и ахчанаш дахар дуй. Просто хӀинца кхин а цхьа более налаженный ду иза дац. Хьалхачуьнга хьаьжча кхин а дика наладить дина цара, но цигара дуьйна хьадохуш ду иза. И трактор тӀе хьалаваьлча дуьйна дӀа хьадохаделла ду кхин. Дела, хӀоттийна веллара и трактор де ца волуш дац. Украина. Аслане, хӀун чохь доцург, тхо кегий дан, тхайца воккха волчуьнга алийтинера вай. Аслане, ца ши-кхо бутт бохуш, цхьаьна а жима оьгӀаз девлла дац. Иштта ала даьхьар дац, кегий долуш. Тхоьца болу баккхийчарна чӀогӀа долуш, иштта. И хӀунда валийтинера хьайн трактор тӀе хьала? Ма бале веллай нахос тӀечу ма, Аслан, нахос тӀе бале вер вуй вер, ша лично топ тӀе чу вайту варони пац. Ахмат кхин ца Ӏе вайца тӀе дуй. Ахмат тӀе. И цӀе Ахьмад яц йоккхуш, короче. Ахмат олий, я вай иштта йоккхуш, шаьш а как бы хуьлий дац. И сун цӀе нийса яккха а тӀе дешок яц цаьрга дуй. Хотя бы цхьа цо, цхьа нохчичара санна хотя бы йоккхуш яц и цӀе дуй. Ахмат. Ва уьш и Ахмат, короче, дац. Ахьмад, Ахьмад хилам хьакъ дацара цунна дуй. Нийса дарий там. Ахмат, да. ХӀун ду фронтир, украинский фронтир, хӀума дуй кела? Раз кхидам. Пехотинцы дӀахьокхуш бу бах дуй, тӀе андан дуй. И Аюб карийрий те? Аюб ца карийна. Делахь, вежарий, и аса и дусто мац, аса аварийн лазуш чулла иштта, аса Украинан джихадехь, цхьа лазийна иштта хӀума хилла, гӀоле хир дарах хир сон сан дон. Ава, иза. Дела, мидарш тӀе Ӏенар цунна тӀаккха. Ва пайден хир дар, люли алам хир дар, гой шун, сан кӀант лазийна шуна аьлла дон. Ава, цо. И хӀума хилла, цо цунах паспорт дина, 100% дина. Ша мила нохчий дина цига. ДӀахьажор вара хьуна. Абдулла, цхьа мидаль елла хӀун дара техьа цо? ХӀун аьлла ши хӀара? Дустомчик. Нийсо аьлла, да? Паххал. Заслуженный артист нийсо аьлла. Один из обсуждаемых, аьлла, нийсо бу, а? Авакъ, бӀаьвиту веза налас, не, субхьан, дукъуьйчу вай. Ӏацавита, Ӏайса цхьаъ яздина, зелан ван дийцар, нацани дон, цхьа мо яздина, модари дон, лазийначунна дела эхь ца хетачунна, аьлла, дела дон, ма. Пайден таг вацар, яздиниг ваца ма дон. Лазийниг вийца мегаш ма дац дон, цунна дайн дон. Веллачунах тӀе ду иза. Лазийначун проблема яц. О мёртвом говорят хорошее, ой. Ама ажа диканаг дийца деза вай. Иза бусалба Цига лазийна хир вац, шех цхьа мидаль елийта, цхьа на йина йо авари, ша хилла я, цхьа шоу йина хир ю. Цигахь хуьлуьйту ца хаьа шуна. ХӀу медаль хир ю? Мерседес чӀогӀа йохийна, ягийна аьлла хир ю, мила хир ю те дон? Уничтожитель Мерседесов аьлла ца волу? Бюргерный войч дон, Ларса вина аьлла ю дон. Да, не справился с управлением, да. Мерседес нормально реклама йийр ма яра цо дон. Ша ма дийцина. Хьалдо эс Грузера хилла президент вацара, Эдуард Шеварднадзе вара иза. Вара, вара. Цуьнан цхьа ийна цхьа покушение йина, и Мерседес чохь дийна виснера кхузахь цхьа бронированный Мерседес. Я оцу Мерседес компанино цунах келнаг вообще курнаг елла бохуш цхьа хабар дара-кх дуьйцуш. Ну, иза, да, бакъ ду бах иза. Гранатомет дийна виснера, нийса, капот чу гранатомет тоьхнера цунна. Летучий Дустум аьлла, дан, я леза боху цхьаммо, короче, дац. Делахь, цунна цхьаъ хилахь, и цӀа йолу молодёжь къахетахь суна. Цхьа дӀалахьийна ша беш, шечарна цхьаъ хилла, бег чулохку бу. Амар дац хьуна, иншаллах, дуй. ХӀокхунна медаль луш бу, за боевые ранения аьлла, дуй. Или герой посмертно. Халуьйту вай, волуьйту. Посмертно луш ю вай, ма. Посмертно. Сан дагадогӀу, цхьа Украине лазийна ала там болуш ду шуна, бакъ. Я не сомневаюсь. Дела, гӀо дагадайта вай царна, да. Ну, GoPro я, цу тӀера видео ца гича вай тешаран дац всё равно. Шайн луъург дам ди. Ну, РИА-н ешар ма яц, РИА дешар вац. Дела, шайн ла РИА де, шайн ца ла ма де, но вай тешаран дац. Алхьамдулиллах, эр ду-кх вай. Хийла, нана вай, белгӀий ма ца дон. Ас Украине бераш дӀа а хьежуш, тахана луьлш ша вукху ваьлча тахана шен кӀантехь. Хуьлийтийла Дала иштта, далахь дацахь дон, Дала хир ду-кх иштта. Иншаллах. Аюб Хуриков бохуш официально числится пропавшим без вести. Иштта хьал ду. Неофициально иза вийна боху. Хуриков церан турпалхо ву дон? Ну, изам церан турпалхо хила хьакъ долуш ву, бакъдерг аьлча, дон. Отличие от некоторых, дон. Дебил ялахь, как бы, шайн действеш царна гойтуш ву-кх, шай йолу ойла юй иза. Но цул муха эр ду хьуна, оьрсийн маттахь аьлча, печально дерг ала бац иза. ХӀинца ойла е, цунна да хилла-кх цул хьалха цигахь вийна. Субханаллах. Алхьамдулиллах. Дукха баришан. Цуьнан да боху, цу церан семейка хилла юкъе. Валлахи, оцу накъосто хьатесна. Сурт, и цуьнан йиша ю бохура иза, оцу Хуриков йиша, оцу Межидов Хьусайнан сурт фоне хӀоттийна цхьа къиза иштта суна ца хаьа иза, цуьнан мила ю. Иштта цхьа номерш, цхьа хӀун номерш ю, цхьа номерш йохка аьлла яздина, цул тӀаьхьа цхьа. Цо яздинарг хӀума дац, цо цецваьлла, валлахи, оцу зудчо, зуда елахь, елахь дон, йоӀ елахь, ца хаьа суна. Цуьнан йиша ю-кх иза. Цо яздина долу хӀума ца гон, цхьамма цхьаъ аьлла цуьнга, и да я девушка, хӀара хӀинца дора, хӀокхуьнан ваша вайна, Межидов Хьусайнца чу а хьажийна цхьанхьа. ХӀокхеран ваша вийна, велла, валлахь, велла ву-кх иза доцца аьлча, кхин карор ца хилча, кхарна иштта байнарш карош ца хилча уьш. И иштта доллушехьа, и статусе а хӀоттийна, иза фоне а хӀоттийна, ша мел болу дӀабохкург цуьнан цӀарах а боккхуш. И да я девушка, и да я ярая фанатка Хусейна, бо, если я девушка, я не могу этого себе позволить, бо, вопрос, то не могу ездить с теми номерами, которыми хочу. Могу и езжу, безмерно люблю и уважаю этого человека за его характер, за человечность. Это тот человек, который добился своего имени своими поступками. Это говорит о многом, бо, о его положительных качествах можно говорить бесконечно, за него говорят его поступки. Шайн Ӏийраш, кийраш шайгахь сацабайш, я сама знаю, что и как мне делать. Каждого, кто скажет мне, хьо зудабер ма ду, ахь хӀун дуьйцу, ахь хӀун до цу номершаха, хьо цуьнан командехь яц, белло яц цуьнан командехь. Юха со бо душой и сердцем, эшахь белло хир ю, шу бала а бац, бо зударий хуьлу къонахий. Надо будет воевать с ними, буду. Ещё раз мне кто-то. Короче, Хьакъ дерг ду хӀокху нахана. ВаллахӀи ду, хӀара а елхьара бахьа ма яра циге иштта яйна, Хуриков йиша а ю боху цигахь кара ца еш бохуш ду, Межидов дагавоьхна йолуш цуьнан тӀера, цуьнан сийна тӀера дӀаяхана цигахь кара ца еш ю бохуш елхьара бакъахьа ма яра хӀара. Просто ойла е, эхь ца хетар дац, оццул боьха хӀума хилар доккха хӀума ду, зуда елахь, стаг елахь а, хӀокхуьнан ваша дон чу а хьажийна, бер цӀоз цхьана яйтина, и яйтина йолуш хӀара шен цунах контент йина, цунах болх бина Инстаграм чохь, цхьа руль лаьцна машен гӀоьхкуш, короче, иштта Ӏаш ю-кх. ХӀара, хьо бакъдерг дийцалахь, хӀара, ас хьенан ойла, ас эр, иза дӀа а йохуш, бойуш болчу, иза зударий я, церан цхьаболу йижарий бу бохуш барш, суна хӀокхарна хаза хета аьлла хета и царна и событи тӀеӀоттий. ХӀунда аьлча хӀокхарна новый контент яккха цхьа ажиотаж яц оцу Инстаграм чохь, цхьа дӀаязъеш, хьаязъеш, как раз хӀокхарна дезаш долу хӀума дац, блогерский кхин жизнь. И нормально дӀайода-кх кхин, чуьра майра велчи, кӀант велчи, да велчи, оцу чохь ду кхеран каш цу чу дуьллуш ду, дӀаваьлла, кош тӀе боьлхуш, бохуш, тӀаккха цу каш тӀехь ша йоьлхуш, цӀийнден гатдеш долу са, шайн семейный яхна йолу спальни чохь видеош чукхуьйсуш ду, циге страдать деш, юха хьа а йогӀий, хӀара Путин пехотинец ю цу юккъахь, цуьнан дог айдеш, йо, сан йиша ду, къонах вара хьуна, хӀуьнах динарг хилла хьуна, чекхъяьлла, йо ма йолахь бохуш. Санта-Барбара юкъа дац. Айюб, и къамел долуш шайна ала гӀерташ вац со дон, и контент ю аьлла дац дон, хьо ма-дарра хьаэла-кх и дон. ХӀунда аьлча суна гина суна ролик маччахь хӀоттуш со гӀалахь дон. Шен ваша вац, Хуриков, хрюшкам ю и дон, бадиг дийш дон. И веллачул тӀаьхьа машен хьош гуттар дика лелаш йон, я Инстаграм чу хьаьжча дац дон. Хайп ю-кх, чисто хайп дон. Вала а велла, машен цуьнан санна, типа, хазахеташ хир ма ю иза. Межидовна хезаш дала, Межидовна бакъдерг дийцича ларош хир ма вац, хьуна шен статус хӀиттош Ӏаш ву. И цхьаболу нахала лаьа доккху Межидовс алахь цхьана чу яхана, шен вешин тӀаьхье дӀачекхъяла мегаш ю хьуна, цхьана дӀахьажий, цо халчахь хилча. Валлахи, керста ФСБ закон юкъа даха зударий бахар бесинца аьлла, хӀара самберш евро дӀахьажийча новкъа дац вайна, байчно. Хрюшкарш вайна оьшуш бац, бакъдерг дийцича. Уьш дӀабахча дика ма ду вайн, нормально. Нормально. Цхьа яхь, цхьа хӀума хила ца деза адамийн, цхьа дела, цхьа хӀумма ца хилча, дин ма кхетам ма хилийтахь, цхьа чисто шен вашах, вешин дуьхьа мукъане дела, цхьа ваша чу а хьажийна, хӀокхе шен статус хӀиттош, хӀокхе цергаш кӀайна лелаш вара. ХӀара стаг ю те, хӀара стаг йоцу хӀума юкъа аьлла хила дезаш дара-кх цуьнан лаххара. Вай леш ю-кх и зуда просто, къонах, и саннарг хир вац, хӀара а хир дац, цо заметить ца еш елахь, эхь ду-кх и просто, дац дон. Иза суна хӀун дан гӀерташ хета? Иза внедрить ца а дина, короче, цига в ряды, короче, да? И шен деха, вешах дӀадекъа гӀерташ аьлла хета, цу юккъахь эккха а иккха. Йо. Машен кечъеш шу бора иза эккхайта, тротил дилуш шу. Иштта дика ойла цуьнан гӀуллакхера адамах дац, обязательно цхьа ковырять деш, ковырять деш хиларш, нийсо чохь берш. ХӀара нах бац, тахана ас Ӏабдулвахьидин гайтина иза со, тахана хӀинца Украинехь, вроде Украинехь бу бохуш бу хӀорш, Агуев Рустам а, Межидов Хьусайн а, хӀорш цхьа чӀогӀа цхьа кахь, цхьа къаьхьа де деш бу аьлла. ХӀинца ас тахана Ӏабдулвахьидин гайти иза. ВаллахӀи, бакъ ма ду, ас мазиттоза аьлла иза эфирехь, хӀинца вроде военный действишкахь ву-кх вуй Агуев. Тахана шозза нисвелла со Кадыров, со Телеграм чохь сайца деш волуша, цхьа пост чу кхуссий Кадыров, канал чу цхьа чу кхоьссинчу хенахьа, оцу чу а гӀийна Ӏаш ву-кх иза. Комментариш чохь пекъар ду, первый смайлик йилла кадолуш дац, оцу ши-кхоъ йиллинчул тӀаьхьа яхка ларо хӀора смайликаш. И первый хила гӀерташ дац, оцу чохь иштта первый смайлик йилла гӀерташ, хьуна пекъар хӀума язъя а ца гӀерта цу чу, цхьа сийла гойтуш смайликаш ю кхуьнан йохкуш цу чу. ВаллахӀи, тахана шозза оцу чу кхоьссинчун шозза а оцу первый смайлик йилла гӀерташ, шолгӀа, кхоалгӀа, вуьш, короче. ТӀаккха ойла йой хьуна, ша болу болх хӀокхуьнан тӀам тӀе ван Украинехьа, хӀокхуьнан интернет ю, то есть оцу Телеграм чу а гӀийна Ӏаш ву-кх хӀара, интернет чу а гӀийна Ӏаш ву-кх хӀара ду. Айюб, церан цхьа лекхарчун день рождения хилла церан олу хьайна. И поздравить дина. Церан посташ хьажа хьо нисса дона, бус 23:59:00 цхьа хӀуна динарг чу кхоьссина, бус дац. Муфтис лелош хилча, цара муса лело, муфтис 2-3 минут хьалхавала гӀерташ, кхин а хьалхе кхуссу-кх царал. Итт сокх цхьа деношкахьа, И цхьа кӀант ву зӀене ваьлла. ТӀаккха шен юьртахь долу хӀума дуьйцуш ву иза. Цхьаъ бен воцу кӀант вац, иза Украине а вахана, цигахь велла-кх. Ницкъ ватана вац, ша дӀа а вахана, да, шен контракт подписать дина. Велла цхьа кӀант, цхьаъ бен воцуш волу кӀант. Вай и тезет дӀадаьлла, ца даьлла дон дац, и ахча, и велча, и хьаоьцуш йолу ахча дац, вай и ахча хьаэцна, и да ву боху чӀогӀа, и цӀенош, керчаш кечъеш волуш ву боху чӀогӀа дац, цунах самукъадаьлла. Ша верг цецваьлла ву боху цу юьртахь а, цо леладеш долу хӀумашах. Цуьнан да вуй, цо цхьаъ бен воцу кӀант ву боху иза. ТӀаккха цхьа тамашийна хета хьуна дац, валлахӀи, нехан коьрта чохь хӀун ду те, как бы, вала дуй. ТӀаккха кхин цхьа случай яра, иза кхин хьалхо ю. Жима кӀант ву иштта цхьа 20 шо долуш. Ша дӀавига гӀоьртича, иза цӀера вода-кх. ЦӀера вада а ведда, иштта зӀене ваьлла иза. ЗӀене ваьлла, шен бала белхош ву иза дац. ВаллахӀи, просто цхьа, можно сказать, чуть ли воьлхуш ву и дац, до того цхьа шен, цунах шен хорам хилла. Шен дас-нанас телефонаш еча, шайна бала а ца беш, цӀа а волий, церна тӀе а гӀой, Украине дӀаво бохуш дац. Просто цецволу кхо, субханаллахӀ. И да-нана церан коьрта чохь хӀун ду те? ЧӀогӀа тамашийна хӀума ду и, субханаллахӀ. Иштта хӀума хезча чӀогӀа цецволу дац. Суна саьтарехь, цхьа жима ден, цхьа кийрахь, цхьа адамалла йолуш болу гӀазкхий бац, цхьа керста нах бац. Уьш ца хуьлу-кх иштта шайн кӀант кӀелхьарваккха, цхьа бахьанаш леладо-кх цара. ХӀорш бусалба бу шаьш, нохчи ву бохуш, валла да-нана иштта муха хуьлу, вообще кхеташ вац со. Хьо эцна ден ден, шу мичара дойла ден, дац нохчашна юккъе бохуш, цхьа къамел деш вара кхара. Министр мила вара иза, культуры вара иза. Действительно, хӀара нах хӀорш стенгахь кхиъна бу те, хӀорш вообще и цхьа нохчалла бохуш, хӀумма ден, хьакха а ца делла те нахах олий хета-кх. Делахь, дийца хууш-м вацара со хӀуманаш. И уьш действительно нахчий буй те аьлла, шекваьлла ву со, дуккха а нах бу хӀинца данный момент, и цхьацца нахчий къоман дуьхьал къахьоьгуш болу. Нохчий къоман дуьхьал къахьоьгуш болу ду, оцу система юккъе а вахана, окху КадыровгӀеран, окху Путин пехотинцийн новкъа тӀе а ваьлла, мичча агӀор иза валахь а, кехат яздеш иза валахь а, шен де а, буса а, царна тӀе а хӀуьттуш, нахчий къоман дуьхьал, Нохчийчохь дӀадодуш йолу харцонна, мел долчу хӀуманна и дац олуш, и цу тӀе болх беш болу нах бац, и нах делахь, цхьа лар тӀехь дуй те хӀокху нехан аьлла, валлахӀи, ойла ма кхоллаелла сан. ХӀунда кхоллаелла цхьаболу нах а, нахчий цӀарах къамелаш деш Ӏаш болу нах а, уьш боций хиъначул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа чӀагӀъелла сан иза. Бан ма буй кхарна, вай-м хӀума а ца боху, цхьа вай къаьмнаш къестош дац нахчий, яра буй нахчий саннаш баа баций, амма хьо, масалан, хьо тӀе а лаьцна, хьо нахчий ву аьлла, хьоьга нахчий яхийтина, нахчий гӀиллакх-гӀуллакх долуш ву-кх, кхидерг ду хьо, нахчий ву аьлла, масалан, хьо Ӏад витина хилча, хьо Ӏаш хилча, хьайн Ӏад Ӏе, цхьа цхьана агӀора, арадаккха а ца гӀерташ, цхьа дуьхьал къамелаш дан а ца гӀерташ. Кхайга хӀумма бохуш цхьа а ма вац. Юха нахчий цӀарах цхьа даккхий къамелаш дуьйцуш, цхьа нахчалла а юьйцуш, хьо дӀахьаьжча дуна, хӀара ца хуьлу нахчий дуна. И ХуриковгӀар бац хьуна уьш. ХуриковгӀар, МуриковгӀар дуккха а бу уьш, Анзар. Уьш юьртахь хаа ма хаьа, уьш хӀора юьртахь хаьа, ХуриковгӀар муьлш бу. Церан фамилия. Славянский къаьмнийн фамилия ю иза. Сталин аьлла фамилия переименовать яйса. ХӀун кхайкхам бийр бара аша Украине? Шайн гергара нах дӀабигна болу, буха бисина болу гергара нах буй церан, цаьрга? Дела, буха бисина, дӀабахана хӀинца ца хаьа суна хӀинца, хьал муха ду тахана а ду иза, цхьаъ чу кхуссу-кх цхьамма, цхьаъ дӀавигна олий. Цхьа хьенех дӀавигина ву аьлча, масалан, церан цхьаъ волу-кх, Дела, церан дас шайна цхьа хьовзам хир бу бохура, и дӀаяккха бохура, масалан, я цхьа хьуьнах динарг хир ду бохура, и дӀаваккха бохура цу чуьра. Со, валлахӀи, биллахӀи, кхеташ ма вац. Хьан чуьра кӀант дӀа а вигина, цхьана хӀуманна кечвеш ду хьан кӀант волуша, кхин мел боккха хӀумане Украине дӀа а вигина, цуьнан дакъа лоьхуш, хьоле валаре, и бу те уггар боккха болу цунна гергахьа и хьовзам. И шен чуьра кӀант шена хьалхара дуна, катоьхна дӀа а ваьхьна, И нахала даьккхина, хӀу хьаьнга ву аьлла, ша иза олуш дац, олуш нах балахь, масала, нахала доккхуш балахь, цхьа пайда цунна хир бац те бохуш балахь, хотя бы Ӏад айна а дац, ша хӀума олуш вацахь, шена, со кхеташ вац и, иштта оцу кепара адамийн ойла, муха ойла те. Шу Ӏад ийча, тхайн проблема ю иза дона. Шу гӀуллакх долуш хӀума дац иза. Моьттар ма ду хьуна, кхайра дӀа мел вигчунаха, кхайра хӀора цӀараха, цхьа вахьа. Это иза пачхьалкхан гӀо дан дезаш ма ду. ХӀа? Цундела хӀун ду гӀа хьуна? Цундела тахана вайгахь долуш долу хьал ду-кх. Да, нана, йиша, ваша, гергара верг, жиманиг, воккханиг, тап аьлла Ӏад Ӏаш система дӀахӀоттайна, оха тхайна луъург дийр ду, оха тхайна луъург дӀа а вуьгур ву, тхайна луъург хьа а ваийтур ву, тхайна луъург Украине чу а хьажор ву, тхайна лууш верг вен вийна цуьнан дакъаш шуна хьа а делла, дӀадолла аьллий, деллий вайна, хаа ма гӀе? Валлахи, делла-кх, тахана а къайла а даьккхина, и дийца хӀуттуш боцуш нах ма бу Ӏаш, хьа а веана, дӀа а вигина стаг чохь пытать вина, вен вийна, хӀара дакъа ду шуна, тап аьлла, дӀавуллур ву аша аьлла, тахана а тап аьлла, и хӀума хьахада а ца хӀуттуш, Ӏаш нах ма бу, аренца беш бу ас, чо цӀа Ӏаш хилча, понятно. То есть и хӀунда ду, оцарна лууш долу хӀума тӀедаьлла бохург ду иза. Цара марздина, цара Ӏамадина ду адам, шуна тӀе а оха хӀуъа дийр ду, до татарш, монголаш болчу хенахь. Цара санна, тхоьца хьадогӀу шуна олий, стаг вен меттахвала ца ваьхьаш хила долуш долу хьал дуй. И ду-кх иза, почти иза хьал ду-кх. Туьйра чуьра кӀант дӀавуьгу, чуьра йоӀ дӀаюьгу, да, хӀан, короче, цхьана цхьамца алахьа, шу гӀуллакх дац, ма хьеха цхьаьнгга хӀума, тхуна хьовзам баккха гӀерташ ду шу. А кхин мича хьовзаме, кхин хӀун хьовзам баккхара, зато сахьа, хьан чуьра кӀант дӀа а ваьхьна, пытать веш хила цхьана подвал чохь. Цундела царна дезарг тӀедаьлла, цара цхьа а чот ца йо, цара жима воккха а ца къесто, цхьа а хӀума а ца до. ХӀара шайтӀа Адам бохуш, Делан мостагӀа ю, до беркатехь хин йолуш йолу имам. Вот и санна йолуш йолу хӀуманаш шайн луъург хьалеладо, жима воккха а ца къестош. ХӀо метте Абубакиров Сайдрахьман дӀавигинчу хенахь, хӀорш минбарш тӀе хьала а уьйлуш, нахана гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцуш, хьехамаш а беш, воккхачуьнца лерам хила беза, воккхачуьнна сий дан деза, воккханиг ца леринарг хьуьнах динарг дац боху бохуш, нахана и хӀуманаш юьйцуш, хӀара шайтӀа Адам ю, хаа ма гӀе царна шаьш оцу чохь баккхийчу наха дийцинарг, оцу Сайдрахьманиг дийцинарг ма гӀе оцу шайтӀа Адамина ша. Хьо хьан кӀант долу шайтӀа ду бохуш, цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, мер Ӏуьрг ду, хӀокхуьнан кӀент-кӀент, бер-бер хеннар йолуш йолу хӀумано. Цундела иштта эвхьаза лакхара хӀуманаш. Хилла вала бой, Аюб. А? Всю жизнь диканехь, вонехь волуш хилларг бой? Диканехь, вонехь лар со, хӀорш дӀа а бухкуш, хӀокхеран гӀуллакх кхочушдеш, хӀорш цхьа а ца хӀуттучу хенахь, до коронавирус йолуш дакъана улле баха ца баьхча, декъий лийчош, шен гӀуллакх деш, нехан шен юьртахь пайденна волуш Ӏаш волу, и махкара ваьккхина, охьахевшина хӀорш, къанвелла стаг. И къонахалла ю кхерга. Шаьш борш далахь, шаьш борш далахь, цхьа гӀазкхичун просто цхьа хӀума делла, хӀинца догуш шайн улле охьа а хуьйшуш йолу, хьалелош йолу гӀазкхаш дона, шайн приходаш етташ йолу дона, вала охьа а виллина, больницехь приходаш етташ волу адамех дина аьлла жоп делла шаьш нах далахь. Аша и ду-кх и, вайна тӀехь вай хӀуъа дичи вай Ӏад Ӏаш долу дела, хӀорш вайна тӀехь шайн луъург дан майра евлла, хӀара хӀуманаш гӀазкхашна пӀелг кхочуш яц хӀорш. ПӀелг хӀоттар дуьйцу, дош ала баьхкаш бац хӀорш дона. ХӀунда бац? Дера бу цара жоп тоьар долу дела. А вай а вайна хӀуъа дичи вай Ӏад Ӏа дезаш ду кхара. Цо муха ца дуьйцу? Цо муха ца дуьйцу оцу кепара дерг, воккха стагига а бен башхо йоцуш дуьйхьна? Ша маьждигехь имам ву бохуш лелачарна беркатехь. Бераш, вай воккхачохь Аюб, хьо, вай лелла ду-кх оцу маьждиге, даже зӀе кхойра, суннат дуьйций, даӀват дой бохуш дуьйхьна, хӀара боьха шайтӀа ша ма-дарра долу. Нах бераш дуьйхьна, Ӏеха бина дуьйхьна, йо, цул тӀаьхьа уьза дац бина дуьйхьна, дуй, ваххабисташ аьлла. ХӀун хӀетта халаваьлларг борш ваций бохуш, къамелаш еш дуьйхьна, маж дӀахеца езаш хилар, мехк дӀаларга дезаш хилар бохуш, и хӀуманаш йийцина, бераш Ӏеха бина, хӀара-м бакъволу дуьйхьна, красавчик ма ву аьлла, хеташ дара-кх бакъволу а дуьйхьна, дуй, хӀара-м суннат дуьйцуш, вообще. Йо, тоьхна дуьйхьна, массарна мотт тоьхна дуьйхьна. Цхьа жима ойла мегар ма дара хӀокху хӀуманашна, со кхуьлуш йолу хӀара событийна, селхана хилла йолу авари, кхин нах самукъадаьлла, буьйсанна буьйсуш боцуш ойла яхь дуьйна, ва самукъадаьлла цу хӀуманах баккхий бебеш, Делан дара, дан хӀун ду теша ду, хӀокху кепара са шен къам дуьхьал даьлла, цу кепара шен къоман везаш воцу стаг хилар, хӀун ду те оццул дона лар тӀехь доцуш ас леладинарг аьлла, цхьа жимма коьрта чу хӀума далахьара ойла йийр ма яра кхара. ХӀара дан ма дац цхьа а хӀума дуй. Ай, со-м цецваьллера обратная связь тӀе, оццул дукха СМС-каш, сообщенеш хьакхехьа йолаелла, бус юккъа. Юххе охьа а ховший дац, Ансар, хӀара кхеран, хӀара гӀезаш ю догӀу, Чингиз, Мингиз охьа а ховший, эладитанаш юьйцуш, оцу чу ду, как будто моьттур ду, нохчийн къам хӀокхарна поддержка еш ду. Цхьа хӀуна дина, глас народа яц кхидерг. ХӀинца хьовсийша интернет чу а довлий, любой цхьа нохчаш лелош ю, нохчий болу метте чу а довлий, кхана-м шу деллачу мел чӀогӀа кхаьънаш догӀур ду аьлла хета шуна. Оцу кепара нохчийн къоман, аша цхьа хӀума тидам биний, аша хӀинца хӀокхарна дуьхьал, хӀокху системан дуьхьал ахь дош олуш, мичча меттахь стаг ма ваьллехьа, царна хьо мичахь ву ца хаьа, сразу олуш дерг ду, любой кадыровцо, хьо оцу Европе охьа а хиъна, хьо газа. ХӀокху цӀахь йоцучул хьо газа. То есть, и уже ли автоматически хӀокху Нохчийчохь я шайна кера вогӀучохь шаьш, шайна реза воцуш долу дош ала йиш дац, ала ваьхьар волу стаг вац, значит, хьо олуш валахьа, хьо цхьана шайн куьйга кӀелара ваьлла ву боху аьлла, иштта кхетам болуш бу уьш. ХӀокхарна моьтту хир ду, цӀахь волу стаг ша верг вала а велла, уже кхера а велла, хӀокхарна цергаш хьекхош, иштта цергаш яа а йина ду, иштта и цергаш яа а елла Ӏаш буьйцу шун катур йолуш ду. ЦӀахь хилчи, арахь хилчи бен дац иза, аша дина долуш долу зулам. Вана, аша шица вийциниг и, шуна Дала башха аьзнаш ца делла бохуш, Тумсо къамел диниг вуй аша шуьца? Тумсонца, суна до Халитов Хьасанца телефон тоьхна цхьа оьзда мел долу цхьа иза, миссис Мира ма яй, дон, башха аз долуш дон, иза хаьаш ма дай, хӀу ю дон. Борш аз ду, дӀабигина баккхийчу нахана тӀе мохь хьекхай, баккхий нах шен бай, борш аз ду, хуур ду-кх, цуьнан муха борш аз хуьлу. Дера бац, шуна башха аьзнаш ца делла дон, ша чӀогӀа башха аз долуш, ша конкурсе гӀур яра аьлла, дара цо дон. Делахь вари, а дуьнен тӀехь ша мел болу конфеташ Ӏагуллин цаьрга харжийта везаш дон. Башха аз ду аьлла. Цара ойла ца йо бохуш стаг дац, Аюб, хӀинца, масала, оцу къагӀучу, я дукхой, шайн нахана шаьш хӀунда ца беза цара, ойла хӀунда ца йо алар. Церан и ойла я, и коьрта чу догӀуш дац царна, хӀунда аьлча, ФирӀавнас ма-аллара, оцу кеппара ойла хуьлуш ма ю тӀагӀут, муьлххачу тӀагӀуте. «Ма урикум илла ма ара, ва ма ахдикум илла сабилар рашад», алар. ФирӀавнаса, тӀаккха ас шуна сайн нийса хеташ дерг бен гойтуш вац ша шуьга, тӀаккха ша цхьаъ ву шун нийса некъа тӀе дӀадуьгуш верг, олу-кх ФирӀавнас, оццул боьха тӀагӀут хила йолуш ша, ша шу лаккхара Дела ву бохуш, оццала боьхалли тӀе ваьлла хилла-кх иза. ХӀетте а цуьнан ойла иштта хилла-кх. Иза ойла йолуш ма бу, муьлхха тӀагӀут и ойла йолуш волуш ю. Цундела, валлахӀи, царна цецдолу хӀума дац царна. Нах шайна реза ца хилар, иза гуш хилчи а. Кхин цхьа хӀума билгал ма даьлла кӀирнах. Оказывается, и муфтият белхалой бац, цхьацца маьждигашкахь болу имамаш. Оцарна юккъехь вовшийн мотт тухуш цхьа движение елла-кх. То есть, шайна юккъехь цхьа жиммал дац, цхьа гӀарчӀ аьлла дош олуш верг вац, иза тӀевахийта гӀерташ движение елла-кх цигахь. ХӀинца, масала, хӀара мила вара хӀара ва? Ой, даим йицло-кх суна цуьнан фамилия. Муфтиятера цара Украине вахийтинарг вуьйций? А, ца вуьйцура, Гуьмсера имам вара-кх. Хихой ви? Хихой. Асвад, Асвад. Арихан. А, любой гӀаьччан ас цӀе яккхур ю. Асвад ца вуьйцу ас, Асвад ца вуьйцу ас. Хихой. Ӏумар ца вуьйцу? Хихой, Ӏаларойлар ву. Ӏумар, Ӏаларойлар. Ӏумар вара-кх, шен ас публикаци йинера-кх цо видео. Шен меттанаш бетташ нах бу бохуш, къамел деш вара-кх иза. Хьаькаме лере а оьхуш, шен меттанаш детташ, мотт ван божийла мотт мел тухучун бохуш, къамел деш вара-кх. Вай, вовшах санна цара мотт тухуш, амма иштта чӀогӀа вовшах, вообще мотт ван ма ца туху цара, хьо дуьйцу, а? Масала, цхьана цхьа министр вуй, цуьнан шегахь цхьа компромат караягӀахь, цо води-води, короче, да, типа, дӀатухуш ду иза, и министр дӀа а ваккхий, со хӀотта вециг олий дуй. ТӀаккха хӀора дӀа а воккхий, Ӏумар ваьлла боху мотт кхеташ вац со. Цо хӀун дина? Просто цхьа привыкнуть дина, Ӏемдолу хӀума дац, хьайн тоха а тобеш ма буй, баттахь хотя бы, шиннан тобеш. И тоха меттиг ца карбиш, тӀаккха хотя бы цуьнан тохий вай олий, чу туху, кхетий вай. сунанаш тӀехь кхочушдан ма деза, кхетий? Я согласен с тем, что его речь, его проповеди отличаются от обычных имамов. Нах ладугӀу цунна цхьа ша тайпа отличаться деш бу цуьнан цхьа дуккха меттигашкахь цхьа аз дӀадогӀур чӀоле дӀа олу цо къамел дан. Крайше дика бу цуьнан, цундела иштта. Массеран а бац иштта крайшнаш. Поддержка молодёжи там гонта хьийш иштта ву иза. И ду аьлла ша вуьйш ла ца луш дац цуьнан, и авторитет ю аьлла ла ца луш, сан цунна тӀе цхьа цӀе кхолла гӀерташ хир бу-кх уьш, важа молланаш буй. Цуьнан авторитет-м цхьа 6 секунд ван яра, просто крайше бу цуьнан нормально. ХӀокхунна-м, дац. ХӀокхунна-м ладно, мотт беш ву догахь, олу оцу гӀалара имам вацара Ӏусман Эльмурзаев. Цунна хӀокхеран пехотинцо доьгӀна, иза нехан сан пхьар мотт буьйцуш доьгӀна. Боьха къамел ма ди доьгӀна. Иза иштта дуьсур долуш ду дехцана. И мила вара иза, хӀинца на данный момент цхьа егерь ву моьттуш ву со иза хьалха. Эдилгириев. Эдилгириев Хьамза. Берзлой ца еш ву ба? А? Берзлош цхьа мостагӀа дерг вуьйцу? А, вукхо борз нажас яц, борз цундела вай дайша иштта лоруш хилла ю иза аьлла хьахийна цо. Ас бу а йина комментарий яра цо цунна, вала дена цхьаьна деш варий те хьамна чух со, инзаре боьха къамел дара цо, ас бу а язйина. Ну, боьхамаш дуьйцуш, язуш. И гина суна чӀогӀа боьхамаш яза, цо дохаг дара цо аьлларг дамно. Мила вара язъян, хьанна язъян? Ахмат некъа тӀера, Ахмат некъа тӀера, а вуьрстан тӀера. Цхьа мажа йолуш, цхьа газах тера йолуш, цхьа хӀума юхадолуш. И цхьа Шакир позывной хилларг вуй, Эдилгириев, хаьий шуна? Хьалха. Иза Курчалоевский РОВД начальник хилларг ву-кх иза, короче, да, и Хосюртара ву иза, Эдилгириев Хьамзат ву иза. ХӀинца и хьол и хӀу иза, и охотничий, вон я, меня дин караег, и цигахь ву-кх и начальник. Начальник, короче, хилла ю ала, цун позывной хьан дагайогӀу шуна, цхьана структура волуш хьалха, позывной яра цун. Валлахь, суна ца хаьа цун позывной хӀу яра. Ца хилла хир ю хьуна. Хьагал хилла хир ю цун борз еш ца хилла. Короче, да. В общем, хӀара имам центральной мечети ву, хӀара мила вара, Усман, цхьа хӀун яден гам ву, Старорынкера маьждигера имам ву. Да, Старорынкера, как бы, и маьждиг ду, хьалха, цигахь имам ву иза. ТӀаккха и ву къамел деш, иштта, борз там, ну, как бы, борз хестош ву иза. ТӀаккха суна-м цкъа начале и сообщенеш гинчу хенахь, делахь цхьаммо цхьа левый аккаунт цуьнчунах тера яийна, короче, хир ду, оццул пхьар мотт, короче, дац, иштта нахана ган а гуш, типа, язйира хир ма яц, типа, шен цхьа наедине волчуьнца вай къамел дарх. Вала кего даьхча, официально цуьнан и аккаунт ю-кх иза. Баккъал, как бы, цуьнан юкъе фейк яц-кх иза, короче. Ой, цо дуьйцург-м, суна ца, сапожник, короче, олий, гӀазкхиш, короче, да, сапожник, как сапожник там. Матерится. Матюкается, матерится, олий иза. Ой, къаьда ду-кх цо цуьнан дуьйцуш дерг, дац. Имам ву важа официально, типа, муфтияте яра. Иза вообще муфтиятах веш вац, да, накъост. А, хӀара имам вала, важа Амир Хьамзат ву. А, и ю шуна цуьнан позывной, кстати, Амир. И цхьа Мускиев шен нанина бога мац. Валлахь, а, и вац, и вац. Оцу, окху чохь, канал чохь ю хьуна цунах лаьцна чукхоьссина информаци ю хьуна. Вежарий, Хосюртара ву, цундела мегаш ду цуьнан. Делахь, миччара валахь, уже имам ма вуй, как-никак, даже лерам бан безаш, цара цунна лерам ца баллал, ледар Осман, ца аьлла, петур ду аьлла, ца хета цунна, велха а велхаш тӀеветлур ву аьлла хета цунна. Велха а велхаш даӀват дийр дуй? Жамбет, велха а велхаш даӀват дийр. Нийсо даӀват лелаш ву, гӀерташ лелаш ву, Жамбет ас дитар дац. Абдулвахид. А? Оцу разжаловать Хьусенах хӀун хилла те, Сайд Хьусенас ма чӀогӀа гӀо хьал ду цунна боху цунна иштта. Дог оьцуш цунна дистхилча хӀун дара те вай, халчу хьолехь ву иза. Герз дӀадаьккхина, балхара дӀаваьккхина, ахча ца делла боху, машен ца елла боху. Лерге хи ву? ХӀара саддукейши, фарисейши бохуш. Араваьлла, Маьхди. О, юха керара яьлла кхунна. Дела, Сайд Хьусенас, цуьнан хьал дийца а ма дийцира, ас а ма дуьйцу, чӀогӀа вон хьал долуш тера ду-кх цуьнгахь. Зерем хӀусам чу ван, Хьусен, Хьусен. Не падай духом, Хьусен, мы здесь. Дай знать. Моргни два раза правым глазом, бой. Со разблокировать вела, Хьусен, он волвелча. И портал дел чекхвала къайлам ца ваьлла те иза? Портал чул дилани. Хац, вот ин дён, гутта дӀатарлуш ма, валаш ма вари, зерем хидён. ХӀусам чу гӀур ву ша, къаьда де ду ша бохушна. Дика хӀусам ю чохь. Тренажер ю бохушна. Вана, вежаре, хӀинца йиша къастийна, комментарий яз дела ма бዮ, чу хьажа, ца хьажа ма. Ваша, и къамел деш вег цхьа таках тера вац бегӀар дан ца. Къандел хӀул ца дош дукъ олуш дон. Ца, ночной болх беш хуьлу цхьаболу нах дон, иштта ахча хьа ца делла лелаш, цхьа истеричка санна къамел деш шу кхидон. Энс, хьажал, наглядный пример ю Хьусен, и Саид Хьусен, уьш. Зуда латта же рубати. Цара маршо ю шуна, муьлхха цӀа а волу, тӀе а волу, къинтӀера а дойр ду, аьлла, шу цӀа дахахь, шу дохко довлахь бохуш, тахана а кхайкхош Ӏаш бу уьш. Тахана дохко а бойла цӀа баьхкинчеран, оцу дина долу сий а гуш ду-кх вайна. Цхьаъ аш, тапча а елла, дӀахӀетта, гӀазкхаша тапча етташ, доӀанаш деш, хьераваьлла, ша хӀун леладо а ца хууш. Слишком переборщил, Хьусайн. ДоӀа психушке жу валла, туьгӀан разжаловать, герз хьадаьккха. ХӀинца кхин хӀумма а деш воцуш, я цӀахь эцна чомаш кхуьйсуш Ӏаш ву. ШолгӀа цӀа вахана Саид Хьусен. Репортер хилла воллуш ша снимать еш вахийта ша аьлча, в качестве наказания дӀа а вахана, бархӀ бутт баккхийтина. Тоьхна ахча хьа а даьккхина, оцу юккъе чу а кхоьссина, цигара кӀелхьарваьлла, кӀелхьарваларх ца Ӏаддуьйту иза, йойуш ю вайн. Хамбиев виц ма вела, хӀумма а эцна лелаш ву бациг Украина границе ву. ТӀаккха, тахана аша шайна тӀевеанчунна, цхьа цӀа ван дог дохуш верг цӀа ван ца вуьту аша. Иштта сий ду аша тӀаккха, шу рупарш ю уьш тӀаккха, шаьш дийла а дуьллу шу. Тахана а цо оцу Сайд Хьусенас хьадуьйцуш, цу Хьусенех цу цӀахь еттачул, цу Ӏедал белхало шаьш приходуш ю, и цхьана а ца дуьйцу аса, пайда боцуш, сан осал хӀуманах чекхваьккхиний, кхидиний бохуш, сан шайна юкъахь декъаза хӀуманаш дуьйцуш. То есть, шайца ваьлларг аша, приход тухий, сийсаз а вой, кехаташ хьа а дахана, Ӏаш ву боху Хьусайна пекъар. Хьусен, вай иштта аьттонаш бу лево, дехьа-сехьа кехат даккха, сехьа ваккха а, иштта вистхила мегар ду кхузахь, вежарий, иштта. Уже ша де волчу де ваьлла, ма чон со бухалит. Иза уже кхе де валахь уже. Тинга Ӏаят век шу. Сон цуьнан цхьа план ю аьлла хета. Ша портал чу де валахь ваца иза. Не важно, кто мы, важен, какой у нас план, бара цо дац. Иштта бара, Ансар? Дера бах, дера бах. Оха дуьненахь дӀадоьдуш долу хӀума чӀогӀа интересный хӀума ду хьуна. ХӀинца и Гренланди тӀехула Америкай, Европай дӀа чуччуьйтуш, уже дипломатически чуччуьйтуш ю уьш пока. ТӀаккха Украинехь долу хьал дӀа ослабиться деш, гӀазкхий цигахь йолу интерес кхеран дӀайолуш. Короче, цхьа перестановка ма ю шуна кху дуьненахь дӀайоьдуш. Ансар, хьо политика ийза гӀеш вуй? Дела, и нах буьйцучул гӀоле ма де сан жимма. Хьусенний, Хамби. Кстати, Хамбиев. Пайда хир бар, бая, пайда хир бар. Цхьа цо ван тӀехь кхуьур дара. Хамбиев хьахайча, кстати, Хамбиев тахана чукхоьссина цхьа видео яра, гантелиш тӀера ши блин дац, и ши хьа а лаьцна, отжиманеш еш. Короче, на фоне аварии Адама и отжиманеш еш. Хьажал, со-м чӀогӀа ву хьуна бохуш, цхьа трюк йира цо тахана. ВаллахӀи, и хӀун дара-м ца хаьа суна. ХӀумма яри цунна уллехь. Лордан ша могуш гайта гӀерта хӀума тхан. Я в строю, короче, да, тяну. Украина хӀума вара, эс граница, апти Аладдина хӀума, эс леш ву девел. ДӀавоч, хьавоч, хуьлу кхуьйо. Иштта шен хенехь дика хӀума хан бийр. Шен веза дика ба. Да, да. На Олимпийские игры школы веза. Ола, тахана ма гулбеллош. Золотой хӀума яьккхина хьо, бая. Эстафета хӀун ю тӀаккха, олимпийский волчу? По какой эстафете? Делла, хан бе барец ма вари цан хьайна. ДагадогӀу суна 2007 год, думаю, чу со иза, и сан Динамо йолччохь, сан спортзал яра, цу чохь цхьа стрелкаш кегош, со цхьа случайно нисвелла вара цу чу, цу чу веана вара-кх иза. Так. Вежарий, вот, дӀаерзо мегар ду, ахьа цунна 4 сахьт совхан ма эли ван сан йитаре. Дела мегар ду-кх. Эфирш тӀаьхьа яххуш сан ечу усу тан. Сан 15 минот яххеллар хьалхачула. Ну, нах бу шорт, дийца хӀума а дара, тӀаккха ладугӀуш шорт нах бара. Амма вист хилуш сан веладин, вист а хилитан, хьанна а дан. ТӀаккха вист хилуш, вист а хилитан, дӀаерзаш дика хир ду. Вежарий, цхьа вуй кхечу цхьа? Дийца дешар дара, къелар хьагӀича дика хир дара, къел цхьа ши ойла лахь. Куьйгаш айдина, цхьа гой шуна. Куьйгаш болх беш ду, куьйгаш ой гура дац, цунда аьлча. Вист хилуш шайга канал тӀе и спикер, и квест шуна, ссылка иза, цига тӀе а таӀийхьа чу довла дац, вист хилуш. Шиъ го суна куьйгаш айдина. Уьш уже хьаделаш дац, Ансар. Уьш уже зависнуть дина, по-моему. Суна ца го. Суна а ца го. А 600, 700 тӀехьийкхинчул тӀаьхьа уже куьйгаш хьал ца эло. Вадалийтина дитеза. 500 тӀехьийкхаш. Со вац кху чохь, со вац кху чохь администратор. Маситтоза ара а ваьлла со, ссылка чу гӀолнан чу ваьлла-кх со. Куьг автоматом микрофон леттий-кх. Да, да. Специально чукхоьссина ма ю вай, цунна чу гуш доцу. Ну, вуй, вежарий, цхьа вуй, вист хилуш там. Вац хьуна, дӀадийша вай. Шу дистхила кхин 4 сахьт тӀехь вай бац ца дезар. Ближайший 4 сахьт чу ду шуна, цо да ца дуьйш. И ваӀда тхуна цу хьайна шахьар. 4 сахьт ду кхечу. Шу сан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, цхьа хаттар дара сан. ХӀинца молодёжь, кегийрхой, хӀинца цхьа 20 шо долу, иштта 20 шо долуш, иштта кӀентий, например, иштта, масала, дӀавигна, ХӀун ву, хезаш ма вац? Хезаш вуй со, хезаш вуй? ХӀинца хезаш ву. ХӀинца хезаш ву. Цхьа иштта хаттар дара сан, масала, хӀинца кӀант, например, 20 шо долуш подросток иштта, дӀавигна, хӀинца цуьнан яьчча ю, хӀинца цуьнан контракт подписать йина лууш. ТӀаккха нагахь санна цо иштта подписать йина и контракт цуьнан яьчча ял, и цига тӀамиг дӀавигча, цуьнан хьукам ял хатта лууш вара-кх со. Цуьнан жоп деш вара-кх со, Сайгара жоп хӀун? Сайгара жоп хӀун? Баракаллаху фик. ДӀавигна, цунна Ӏазап динехь дӀавигна, йиттинехь, цунна бехказло хир ю, цуьнга нуьцкъара, масалан, куьг тӀедайтина, Украине вигнехь, цунна бехказло хир ю. ТӀаккха вигначул тӀаьхьа шен бехказло яра аьлла ца Ӏаш, шега далуш долу бахьанаш леладан деза цо, цу юкъара вада, кхечун чов яа, я шега далуш дерг даа, цу юкъахь царна ма хуьлу зе даа. Шега лелаш долу бахьанаш леладан деза цо. Амма и цунна бехказло хир ю, оцу стагана дӀавигина йиттинчул тӀаьхьа, цунна бехказло хир ю, Далла гергахь. АллахӀ реза хуьлда шуна, АллахӀ Дала лардойла шу. Амин, ва ийяк. Дика ду, даккха, дӀаерзайо вай таханлера эфир. ИншаАллахӀ, АллахӀ реза хуьлда. АллахӀ реза хуьлда шуна, Муса. Дакъа лаьцна. ИншаАллахӀ. Сийлахь АллахӀ Дала шен дуьхьа доккха вовшах кхетар, вай дӀасакъастар, АллахӀ Дала беркате дойла. Вай лелош дерг шен дуьхьа а дойла. Амин. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.